Häerzlech wëllkomm haut mat e bësse Verspéidung, mee mat engem neie Gascht bei mer, an zwar den Cerberus. An ech huelen en mol direkt ran. Ech mengen ech schwätzen och mat engem Kolleg, ob dee matkënnt. Denken ass awer net derbäi. Op jiddefalls ech begréissen den Cerberus. Ass dat sou richteg ausgeschwat? Cerberus, jo. Cerberus. Jo, also du hues Majora's Mask nach ni gespillt, oder wéi ass dat lo? Ma ech hunn et eng Kéier op der Nintendo 64 ugespillt, awer ech sinn nach net esou wäit komm am Spill. Ah ok. Bon, dat ass net sou schlëmm, also dat ass net tragesch. Wéi gesot, wa Froe sinn oder kanns roueg vun allem froen oder wat och ëmmer der an de Kapp kënnt soen, kee Stress. Gutt, dat maan ech dann. Also den éischten Tempel deen hunn ech hannert mer, a méi wäit sinn ech net komm. Ah ok, dat heescht haut kënnt e bësse méi blind souzesoen. Jo, Mir jo hunn dat haut stëmmt. e stramme Programm, mir wëllen haut komplett Äiswelt fäerdeg man an och nach en Deel vun der Romani Ranch, well ouni déi komme mer net an d'Grand Bay. An jo, do sinn natierlech x Sidequests, nei Masken an nei Items dobäi, déi mer musse sammelen. An fir dass d'Zuschauer, wann der schonn do sidd, mol direkt e Bild kritt, voilà, do si mer in-game. Den Cyan hunn ech haut net bei mer, ech weess net ob en haut kënnt. Ech mengen en hat mol gesot en huet keng Zäit. An och de Ben kann haut net, deen ass kuerzfristeg Ofgesprongen. An jo, mir sinn trotzdem zu zwee. Ech denken dat packe mer. An wéi gesot, net laang quatschen, mir fänken elo mol einfach un. Sou, also mir sinn an der Äiswelt. Dat éischt wat mer mol musse man ass eng Mask besuergen. An zwar déi vun engem Goronen. Ass dat elo direkt nom éischten Tempel, oder? Äh, jo, dat ass lo nom éischten Tempel. Äh, soubal mer de Bou hunn, kënne mer an d'Äiswelt rakommen. An ech dinn hei mol besser meng Hasenohren aus, well soss sprangen ech hei ëmmer ze wäit. Kommen ech hei riwwer? Nee, leider net. D'Waasser ass hei normalerweis kal, also normalerweis misst ech Liewe verléieren. Mee anscheinend net. Ass net sou evident dorëm rop ze kommen. Nee, absolut net. Sou, ähm, hei bréicht een normalerweis e bestëmmt Item, wat mer eis misste siche goen, mee normalerweis kennen ech de Wee. Dat heescht, mer kommen do och einfach sou rop. Mer sprangen e bëssen haut en Deel. Ah, hat scho verkackt. Mee bon, wann ech et net packen no 3 Versich, dann äh, gi mer d'Item einfach sichen. Ech weess mol net, ob do hei an Okay. der Mauer Markéierunge sinn. Wann ech dat sou Ech gesinn am kucken. Video keng. Ja, et si keng do. Okay, mee da gi mer d'Item einfach sichen, dann hu mer et och vill méi einfach. Wat brauche mer? Äh, et steet schonn an der Videobeschreiwung oder Streambeschreiwung. Mir brauchen d'Auge der Wahrheit. Ech mengen Leit déi OOT gespillt hunn, ech weess net Cerberus, wéi ass et mat OOT? Jo dat war dat zweet Spill wat ech vu Zelda duerchgespillt hunn. Dat éischt war Twilight Princess. Ech hunn elo e bëssen duercherneen ugefaang. Ah jo de jo bah ech hunn d'Zelda-Rei och e bëssen hott an har ugefaang. Ech meng mäin éischt Spill wat ech richteg gespillt hu war A Link to the Past. An Majora's Mask war dat éischt wat mat deem ech konfrontéiert gi sinn souzesoen. A Link to the Past war deen um SNES oder? Jo, ech hunn awer d'Game Boy Advance Versioun gespillt. Ah jo, stëmmt, do gouf et e Remake vun. Ech weess awer elo net op do Ännerunge woren, mee ech denken net. Dat kann ech lo net Wann da soen. vläicht grafesch e bëssen opgepäppelt. Ma ech hat wou ech nach méi jonk war hunn ech deen éischte Zelda Deel gespillt, mee ech hunn nach net esou vill dovu verstan dee Moment, sinn eigentlech just iwwer d'Map gelaf, hat kee Plang wat man. An spéider hat ech mer dunn eng déi 3DS Versioun kaf wou Ocarina of Time dobäi war, hunn ech awer laang net ugepak. Ah sou. An ech si quasi dunn duerch Twilight Princess hunn ech du rafonnt. An hunn dat dunn nogespillt. Hu mer och dunn Nintendo 64 Versioun kaf. An jo. Just no deene Sprong, Spréng hei. Kucken ech enker kuerz, den Chibi schreift mech nämlech un. Ka sinn, dass mer nach en drëtte Gascht kréien. Äh, en zweeten. Ziele muss een och kënnen. Äh, jo, hei ze sprangen an dann nach schwätzen. Ähm, ech muss nämlech och gestoen, ähm, A Link to the Past hunn ech och net einfach fonnt. Ech houng ganz laang beim siwenten Tempel. Ech wosst einfach net, wéi ech an deen Tempel erakommen. Do switcht ee jo ëmmer zwëschent Schattenwelt an normaler Welt. An dat war iergendwéi ganz tricky, do an déi Wüste ranzekommen an der Schattenwelt. An do als Kand houng ech extrem laang an hunn d'Spill laang Zäit net fäerdeg gespillt. Sou, Moment. Ok, also den Chibi wëll matman. Tiptop, dann hu mer jo e bëssen Ja, krut ech nach iwwerreet. Stoff. Sou, ech muss him sou seng Roll ginn, soss kann en net schwätzen. Lo huet en d'Roll, ok, dann zéien ech en elo ran. Gudden Owend, Chipsy. Hallo. Oh, du Yay. bist och extrem lues bei mir. Maache mer mol méi haart. Sou. Wéi ass da bei dir, Majora's Mask? Och schonn gespillt oder nach ni? Äh, jo, deemools am Nintendo 64 Zäiten nach. Nice. Do war ech bei iergendengem bestëmmte Level hänke gebliwwen. An jo, säitdeem, vue que ech weder Léisungsbuch nach Internet hat deemools, konnt ech net wierklech vill domat ufänken. Ah ok. An du hues et awer mëttlerweil och enker duerchgespillt oder guer net? Nee, guer net. Ech war wierklech bei engem bei enger Plaz stoe gebliwwen, wou ech net méi wosst, wéi et weidergeet. Ech hat deeglaang Versich gehat, mee ech krut net hin, da hunn ech et opginn. Däerf ech froen, wéi eng Plaz dat war? Dat war an der Wüst. Do misst ech anscheinend, also do si sou puer Fiels, Fielsbrocken, déi sou gefall sinn. An ech hat versicht gehat, mam Enterhaken do riwwer ze goen, mee mäin Enterhake war ze kuerz. An do wosst ech net, wéi et weidergeet. Ah, dat ass, jo, Ocarina of Time. Ok. Nee, nee, et war net Ocarina, et war wierklech. Souwäit ech mech erënnere kann, war et am Majora's Mask. Majora's Mask? Gëtt et do eng Enterhaken-Verlängerung? Ech weess et net. Dat ass jo grad dat, ech hunn et net erausfonnt. Ok, ech muss iwwerleeën, wou dat elo genau war. Ech mengen, du brauchs eng Mask fir do eran. Dat kann Ka ganz sinn, gutt sinn, well jo. do ass eng Gard, déi dech net eraléisst, wann s de net zu deem Land gehéiers, souzesoen. Ja. An hei hu mer d'Auge der Wahrheit. Ech denken e bekannte Géigestand. Mir kënnen elo onsichtbar Saache gesinn. Ja, ja. Ja, stëmmt. Gräift awer Awer eis vun Ocarina of Time. Magie un. Jo, funktionéiert hei am Fong genau gläich. Also. Dat Ja, ass stëmmt, dat dat. verbraucht Magie. Sou, ginn et hei nach Truhen? Nee, mir hunn alles fonnt. Gutt, dass mer halt schonn duebel sou vill Energie hunn, dann hu mer a Fong kee Problem. An ech gesinn, de Cyan ass och derbäi. Salut Cyan. Sorry, sinn e bësse ze spéit un. Wat ass haut lass? Also mäin Discord ass extrem Hallo. lues. Moment, ech man ech mol méi haart. Ech war. Naja, gëschter wor et am Fong och schonn e bësse méi lues gewiescht, mee bon. Ok, bah elo misst et gutt sinn. Jo, ech hu jo scho gesot, Äiswelte sinn net sou mäint, also allgemeng an de Spiller net. Ech haassen dat wann d'Charakteren iwwer Bueden rutschen. Dat ass ëmmer Willkommen ganz in Luigi's schrecklech. Mansion am Äisberäich. Jo, dat war ass och mäin Haassgeescht an deem Spill. Ui, dat war knapp. Jo. Äh, den éischten oder den zweeten Deel Luigi's Mansion? An den zweeten Deel ass net gutt. Am éischten hues du just deen dee klenge Raum do, wou s de géint den Äisgéigner kämpfe muss. Jo, mee et ass e bestëmmten Deel vun engem Kampf, wou s de wou s de och alles afréiere muss a sou. Jo, an am zweeten Deel ass et jo eng ganz Welt. Do war ech natierlech extrem glécklech. Sou, mir lafe lo engem Geeschtgoron no. An dat wäert och eisen, eis Mask herno ginn. Rëm eng Séil, déi muss erléist ginn am béise Majora's Mask. Ja, mir haten am Fong jo am leschten Deel, also am leschte Video respektiv Stream, hat ech jo ugeschwat un en Thema mat den mat den 5 Stages of Grief. Yes. Dat ass eng Buddhist, ech mengen et kënnt aus dem Buddhismus, ne? Dat ass e Virgang, deen een duerchmécht, wann een um Stierwen ass. Stierwen oder eppes, Ah, wat jo. onofwendbar ass am, an engem Aspekt wéi. Eng Krankheet oder esou halt, mengen ech. Krankheet, ni méi trëppele kënnen, etc. Ja, genau. An dee Wollef gäit mech rof, dat ass natierlech schonn tiptop. Ech weess wou de Geescht hi wëllt, dofir hu mer net esou vill Problemer wa mer deen aus den Aen verléieren. Dee Net muss sou een, einfach mat deene Wëllef. dee muss een éierlech gesot och net siche goen, mengen ech. Deen, dee kann een och einfach skippen, mä bon, mir maachen et halt mol. Dat stëmmt zwar, well wou ech dat éischt Kéier gemat hunn, ech hunn deen Deel ni gemat. Also wéi gesot, et, wann ech d'Route lo kannt hätt, dann wär mer do ouni d'Auge der Wahrheit drop gaang, hätt mer e bëssen eppes festgehalten. Mir brauchen d'Auge der Wahrheit souwisou, also vun dohier ass et net sou schlëmm. Bei Ocarina of Time, do wosst ech net, dass een dat brauch. Dofir sinn ech an deem engen Dungeon, wou dann déi unsichtbar Mauere sinn, och laang net weider komm. Ah jo, okay. Sinn ech do ronderëm geiert. Ech war éiweg dobannen. Ah, dat ass, dat war däi Problem bei Ocarina of Time. Ech wor déi ni siche gewiescht. Ech hunn se ouni gemat, de ganzen Dungeon. Jo, ma ech hunn probéiert, mee bei mir huet dat net funktionéiert. De gréisste Problem ass ëmmer nach, ëmmer nach herno dee Boss ze klatschen ouni eppes ze gesinn. Ja, stimmt, fir dee brauchs de jo och nach. Well wann s deen net aktiv hues, gesäis de net mol wou dee steet oder zouschléit. Ech hu mech do bësse bei der Strooss geiert. Do war och deen dee creepy Tëscheboss do, wou een mam mam Schnéimännchen elo nogebaut hat. Gouf sou e Meme dovun. Ah, dat war am Brunnen, ne, vun Kakariko, oder? Genau, jo, do wous de d'A kriss, mengen ech. Ja, du gouf et op jiddefalls sou eng richteg horreg Gestalt. Ja, wou déi Hänn aus dem Buedem kommen. Genau, genau. Do gouf et och iergendeng Geschicht eng Kéier driwwer, awer keng Ahnung méi ëm wat gaangen ass. Respektiv eng Theorie. Ech mengen et war iergendwéi vun enger holden Maid, déi halt verlooss ginn ginn ass, well duerch en Accident säin Hals ze laang ginn ass. Mee méi genau kann ech dozou net soen, dovunner weess ech lo grad näischt méi. Jo, et gi vill verschidden Theorien, besonnesch bei Majora's Mask. Dat Spill ass voll mat Theorien. Ech hat haut nach eng gesinn, déi sech mam Maskenkult oder sou befaasst huet. Ganz interessant Theorie, déi e bëssen d'Multiverse expanded, soen ech mol. Mir brauchen d'Lidd der Befreiung, wéi ëmmer. Dat zweet. An elo ass et ähnlech wéi do deemools mat dem Dänzer. Dat Lidd huet en halt erléist an iwwreg bleift halt eng Mask. Mee op jiddefalls déi dote Goronemask erënnert een e bëssen un deen aneren aus halt aus der Geschicht vun OOT. De, jo, den Stamm-Häuptling. Jo. Ech mengen awer en huet vun enger Verletzung am Bauch ass en laut indirekter Geschicht hei gestuerwen. Voilà, mir hu schon eng Mask an en Item. Dat ass rëm schnell gaang. An ech muss soen, mir, dee Run, dee mer elo grad hei man, ass ee vu menge besseren, also Walkthroughs. Well mir si relativ schnell duerch déi ganz Challengen an der Stad komm. Och hu mer keng Fee verpasst am Bësch, am Dschungel. An allgemeng si mer ëmmer gutt virukomm. Mir haten zwar e puer Hänker dran, mee dat war méi esou, well ech et scho laang net méi gespillt hunn, mee manner esou, dass mer net weider wossten. Mee ech hat och scho Runs, do misst ech den Tempel zweemol duerchsichen no Feeën, den éischten, an ech hunn einfach kee fonnt. Wéi ass dat da wanns eng Fee verpasst hues? Muss de dann eng Kéier géint de Boss kämpfen oder kanns du einfach en Dungeon betrieden a rëm rausgoen? Du muss déi 15 Feeën an engem Run souzesoen kréien. Also Also wann de Boss besiegt ass, da kanns de an den Tempel ragoen an d'Fee huelen. Also dat ass net de Problem. Mee du muss just an engem 3 Dageszyklus man. Genau, du kanns keng 3 Feeë sammelen an d'Zäit zréckspullen an 7 Feeë sammelen. Ok. Dat geet leider net. Sou, mat deem heissen Quellwaasser kënne mer ville Leit hei hëllefen. An ech hunn getraff. Ok, ech hu lo geduecht, et ass schif gaang. Jo, déi Hitbox ass, gesäit komesch komesch aus. Sou, jo, Gorone kënnen net schwammen, also an d'Waasser sprange geet net mat hinnen. A soss ass de Goron halt dee stäerkste Charakter, ka sech och am schnellste fortbeweegen an huet och relativ nerveg Missiounen, dat wäerte mer nach spéider gesinn. Ech freeë mech schonn op eng ganz bestëmmt an der Finall. Ech mengen Sian, du weess schonn vu wat ech schwätzen. Mhm. Un där hunn ech laang gehappert. Ja, mir wäerten och laang dru sëtzen, also ech si gespaant wéi ech dat Haut Also et ass dës just ee gemaach. gudde Wénkel deen wichteg ass, dat ass alles. Genau, an Mat engem gudde Wénkel an duerno brauchs just nach riicht auszerullen. 't ass eng Kéier do déi mech ab und zu emmer e bësse killt. Sou, den do kënne mer net hëllefen. Si heibannen, dat si Schmieden, déi hunn och eng Backstory déi zimmlech interessant ass, mee deene kënne mer och nach net hëllefen, well dofir brauch mer nach en zweet Item, wat mer zu dësem Zäitpunkt net kënne kréien. Wat wor et scho méi? Gëllene Staub. Stëmmt. Dat ass den Haaptpräis an engem Event an dat Event triggert net ouni dass mer de Gorone gehollef hunn an den Tempel hannert eis bruecht hunn. Mir kéinten dat éischt Upgrade maachen, mee dono géif et zerbriechen. Genau, a mir wëllen direkt dat fest richtegt Schwert. Jo, wat kann ech nach dozou erzielen? Jo, déi zwee Schmieden, déi sinn e bësse populär am Welt, am Zelda-Universum. Déi hunn nämlech verschidde bekannt Schwerter geschmiedet. An eent dorënner ass zum Beispill d'Schwert vum Phantom Ganon. Jo, d'Four Swords. Mhm. Ähm, jo, mir si lo e Goron, dat heescht mir kënnen déi geheim Dier opman, déi eis an d'Goronenduerf rabréngt. Wann ee kee Goron ass, loossen se dech net eran. Ech muss just déi Dier lo nach eng Kéier fannen, ech hunn d'Duerf nämlech net méi ganz am Kapp. Ah, hei ass se schonn, hei beim Späichersteen mengen ech war et, oder? Jo, genau. Hei muss een nämlech eng Stampfattacke man, wann een agerollt ass a B dréckt. Da geet déi geheim Dier un op. Hei fanne mer och e puer rem Nintendo Gadgeten aus Easter Egg. Ech mengen déi gi mer mol direkt kucken, well mir musse souwisou hei e bësse Saachen erleedegen. A mir héieren e Baby kräischen. Dat ass ni gutt. An d'Goronen, déi Aarm, hunn och all schonn alleguer d'Ouere wéi. Verständlech. Nämlech wa mer hei am Spillraum si vum klenge Babyhäuptling, gesi mer hei hannen am Eck eng Wii-Fernbedienung aus Steen. Ganz witzeg gemaach. Äh, déi aner Spillsaache mengen ech sinn einfach nëmmen äh, jo Zeldas Géigestänn, also nix wat mer sou kennen. Wat ee kennt, awer halt net an deem Format. Ja genau. Nix mat Nintendo direkt ze dinn. Oder Nintendo aus dem Real Life. Ech muss soen de Gorone Link gefällt mer ganz gutt vum Look hier. Dee mécht och extrem Spaass ze spillen, also. Deen ass scho cool. Deen huet iwwerens Bongos aus Instrument. Ähm. Muss net mam Kanter sech schwätzen oder so? Ja, ech menge schon. Well ech mengen e kräischt well halt de grousse Krieger deen s de lo de Moment bass halt Genau, gestuerwen. dee gestuerwen ass oder net méi zréckkomm ass. Si wëssen et jo am Fong ni. Anscheinend wëssen se et dach. Ja, nee, si wëssen net wou en ass. Okay. Äh, dee misst mech normalerweis nach e Lidd léieren, oder? Dach, mee et ass eng Kéier mengen ech wou s de do déi Luute muss futti man an eng Kéier d'Fakelen, well e seet him ass kal. Mhm, jo. Mee ech hu lo keng Léisung wéi ech d'Fakele momentan opman. Oder gëtt et eng Fakel déi dobanne brennt? Dat weess ech lo grad net. Well Mee et Feier wor héiert een iergendeppes, dass de normalerweis. déi Quest direkt misst maachen fir iwwer virun ze kommen. Well du muss dat Aschläiferungslidd nämlech kënne fir iwwerhaapt an den Dungeon eran. Dat stëmmt. Also wann, wann hei eng Fakel ass, dann héiert een se normalerweis. An dat ass leider net de Fall. Ech hunn och keen Item wat mer Feier erméiglecht. Gi mer mol einfach an de Shop hei ran. Dobausse gëtt et och nach eppes ze man. Wahrscheinlech hu mer do eppes verpasst. Dee verkeeft och nix. Als Link selwer kann een och näischt maachen, oder? Äh, nee, a Fong mengen ech net. Hei ass nach e klengt Minispill. Wat ech ka probéieren ass d'Instrument auspake beim Kand. D'ass witzeg, mee ëmmer déi déi Queste fir an den Tempel ze kommen, do hunn ech ëmmer sou puer Lücken, ech weess och net firwar. Ech hat och schonn am Sumpf d'Reiefolg vergiess. Mee. Oder wor iergendeng Déngens eppes verstoppt gewiescht an den deenen Dénger wou ech gesot hunn du solls se futti man? Äh, jo, mee dat misst fir d'éischt dréinen. Wéi kréie mer dat dann zum Dréinen, ass d'Fro. Dat dréint nämlech réischt, wa mer d'Feier ugemaach hunn. Vläicht gëtt et jo och iergendwou eng Fakel, ech weess et elo direkt net. Nee. Am Fong dat. Bon, mee aus Gorun hu mer och nach aner Méiglechkeeten. Ech menge mir brauchen nach Quellwaasser fir hei de Wee opzemaen. Do kënne mer eis eng Lizenz verschafe fir grouss Bommen. An ech mengen dat probéiere mer emol einfach. Dat ass elo just eng kleng Merde, well dat Quellwaasser wat mer eis kënnen verschafen, hält net ëmmer waarm, also dat killt iergendwann of an de Problem ass kuerz virum kuerz virum Roffalen ass halt d'Waasser an ech si bis elo nach ëmmer do eragefall, dat ass e bëssen doof. Ah jo, hei ass de Goron dee mer brauchen. Dee gëtt eis d'Schloflidd. Stëmmt, deen ass hei agefrueren. An dee kënne mer nëmme befreien, wa mer d'Quellwaasser bei him iwwert hie schëdden. Si mer jo scho geléiert ginn bei deem engem Goronen, dee lo net sou wichteg wor. Mee dee mer awer Den gehollef ale hunn. Goron. Genau. An d'Kaart vum Tingel brauchs du och nach, gesinn ech grad. Äh, jo, d'Kaart vum Tingel, soubal mer den Tingel begéinen, dann gönnen ech mer d'Kaart. Oh, dee war grad do, du bass Jo, genau. ënnert en duerchgerullt. Sou, elo musse mer natierlech hei erëm. Eise kleng Jump'n'Run maachen. Ja, mat mengem Lieblingselement, d'schéint Äis. Zwar nach gutt, dass de kee Schued hues, wann s an d'Äiswaasser Ma ech fäls. sinn iwwerrascht, ech hat eigentlech geduecht, dat Waasser wär sou kal, dass mer fréieren, mee. Ech meng dat hunn se vläicht erausgeholl. Oder et war nach ni dran. Et ka sinn, dass ech mech do wierklech ieren. Ech hunn d'Original net méi sou gutt am Kapp, well zënter dass d'3DS-Versioun rauskomm ass, hunn ech komplett mat der Originalversioun opgehal. Also ech spillen, hunn ëmmer d'Gamecube-Versioun gespillt, mee dat ass basically d'Originalversioun, just mat Text deen up to date ass. Jo, mat dem Lidd ginn dee Moment d'Luuten un. Vläicht wor et wierklech als éischt mol hei ze berouegen. Jo, wann e schléift, ech mengen dann dréint dat Déngens do oder esou. Iergendeppes war et. Mhm. Mee bon, wa mer d'Lidd hunn, da kënne mer am Fong och schonn direkt an den Tempel goen. Mussen net extra dann zréckgoen. Sou, déi Fee musse mer leider verbrauchen. Eng Fee heelt ëmmer d'ganz Liewen. Sollt ee stierwen an et huet een eng Fee an enger Fläsch, ech denken dat ass och bekannt, dann gëllt dat als neie Versuch. Sala, du bass net direkt Game Over. Genau. Sou, a lo kënnt déi nerveg Aufgab. Lo musse mer duerch déi Waasser do kommen. Ouni. Bei Breath of the Wild ass dat immens flott, wann s de Bierg erof rulls an d'Fee belieft dech rëm währenddeems de am Fale bass. Ja, genau. Wie seet vun der Fee? Ech hat nach schlëmmer. Ech gouf wiederbelebt vum Mipha. Ah, stëmmt. Dono sinn ech vum Blëtz erwëscht gi während ech erofgefall sinn, well ech konnt meng Equipment net entquippen, well ech nach am Fale wor. Gouf vum Blëtz erwëscht, gouf vun der Fee widderbelebt an ech hat net nëmmen eng Fee bei mer. Ech hunn, während ech an engem Bierg erofgefall sinn, sinn ech 6 mol widderbelebt ginn. Freck, wat fir ee Bierg ass denn do erklommen? Jo, wann s de puer mol nach vum Blëtz erschloe gëss. Ja, top Animatioun erëm. Voilà. Ech muss mein DS och lo am Aan behalen, well ech hu rëm den Akku net agestach. Ka sinn, dass e rëm platt gëtt. Ja, natierlech ass en bësse méi al a verhält sech d'Lidd net méi sou ganz. Stëmmt, lo hu mer nëmmen den Ufank, a wa mer de Baby lo entschlofe ginn, gëtt hien eis déi lescht Zeil. Jesch. Top. Lo si mer erëm dran. Also wéi gesot, ech hunn ëmmer déi Problemer, déi bis an den Tempel. Da geet et erëm. Mä bon, dat ass jo net dat eenzegt Spill, wat ech ab und zu sou spill duerchspillen. Och Mario Sunshine gëtt quasi all Joers eemol duerchgespillt an Luigi's Mansion och. Et sinn einfach sou Spiller, déi déi muss ech einfach, kréien ech einfach spontan déck Bock drop. An da ginn se alt gespillt. Eng Woch sou duerchgespillt an dann chill. Sou, hei hu mer Dat hunn ech och bei Tingle. deene Spiller. Ja, dat hunn Wat ech sinn bei da sou mengem Spiller och. vun Äech? Ech mengen Cyan, du Paper Mario wahrscheinlech, ne? Jo, also do brauch ee wierklech bei mir näischt ze soen. Ech hunn der esou vill do. Cerberus, wéi ass et bei dir? Hues du och sou Spiller déi s de halt Ma sou eemol wéi s du d'Joer emol erwähnt hues, Mario spills? Sunshine ëmmer erëm gären. Ah, dat ass nice. Luigi's Mansion souwisou, dat hunn ech lo leschte Mount eng Kéier duerchgespillt gehat. Ech ah ech hat mer de de Remake fir den 3DS kaf, deen hunn ech duerchgespillt. Mhm, deen ass Dat och huet gutt mer ginn. immens vill Freed bereet. Jo. Jo, dat stëmmt. Ech Just hunn. den Two-Player-Mode soll anscheinend elo e bësse laggy sinn. Deen hunn ech nach net getest leider. Ech hat d'Spill eemol duerchgespillt fir am Stream fir Halloween. Mhm. Awer nix mat Multiplayer, nëmmen halt Eenzelspillerkampagne. Ah ma ech hat op Youtube bei engem gesinn deen huet dat mat engem zesumme gespillt an et huet wierklech iwwelst gelaggt déi ganzen Zäit. Ah sou, ok. Am Fong ass schued. Am Fong jo. Ech misst mol ech ech misst mol selwer eng Gamecube zouleeën fir kënnen Super Mario Sunshine ze spillen. Ech vermëssen dat Spill zimlech vill. Oder mir oder mir waarden op de Switch Remake. Nee ech hat Ech hat eng, mee ech deemols misst ech se lass ginn fir op déi nei Konsole missen zouzegräifen, well jo aneschters koum ech net dozou. A gleeft mer, dat war e béist Feeler. Hm, ech géif hautdesdaags och keng Gamecube géint eng Wii austauschen, dat. Ja, nee. Nee, Gamecube war einfach dat bescht. Ja, ja. A N64 war och gutt. Ja, op alle Fall, kloer. Ja. Ja, deen hunn ech mir erëmkaaft. Well ech hat se jo och deemools misse verkafen, fir den, fir un de Gamecube ze kommen. Weess de, ech hat dat ëmmer esou gemaat, wou ech deemools do geschafft hat. Bon, ech Weess war net, jo. wéivill d'N64 hautzedags kascht, mee e Kolleeg hat mer déi deemools, dat war am 6. Schouljoer, fir 20 Euro verkaf mat 12 Spiller, zwou Manetten. Boah, rip. Da sinn ech gutt dovu wechkomm, muss ech soen. Hautdesdaags, jo. Wann ee bedenkt, dass alleng Conker's Bad Fur Day esouvill wäert ass wéi 3 mol den N64. Ja, dat ass wuer. Ah, freck. Oh, déi, déi froen an a bestëmmte Geschäfter froen déi 150 Euro. Ass awer och de Wahnsinn. Jo, mee dat ass dat eenzegt Spill, wat wat esou wierklech al ass, wat och allgemeng extrem beléift ass, well et halt esou e speziellt Rare-Spill ass. Mhm. Ah stëmmt, dat war nach Rare, jo. Den Humor ass awer genial an deem Spill. Ech hu mech bei deem Spill freck gelaach. Et war einfach esou domm. Ech si war schonn ëmgefall wou déi Vogelscheuch do komm. Ech weess net, hutt Dir et gespillt oder kennt Dir et? Nee, leider net. Konnt just Let's Play dovunner kucken. Ech weess dass momentan de Reservoir et huet, awer ech wollt et mer net zouléen, well 150 Euro sinn ass Ja, eng Woche Pai. Ech hunn e Kolleeg deen deen huet d'Spill an bei him hat ech et gespillt. Also du laachs dech schon e bësse schlëpp, du bass nach net mol wäit komm am Spill. Jo, et ass quasi ëm den Eck souzesoen. Ech mengen wann d'Tutorial fäerdeg ass, da stees de scho bei där Vogelscheuch an et ass ze vill den Dialog. Jo, dann hues de nach sou déi éischt Welt, déi nach e bësse kannerfrëndlech gebaut ass. An dono direkt, ok, direkt an déi an déi zweet Well, an déi déi ass scho guer net méi dat nämmlecht. Sou, elo hu mer dat richtegt Schloflidd vun de Goronen. De Bëbee schléift. A mir hunn eng nei Sinn ech Sidequest. mol gespaant ob d'Feier ugeet. Villäicht déi Fakel déi do hanne steet. Yes! Okay. Hu mer dann den Dekostab? Ja hu mer. Okay, tipptopp. Dat ass meng ech zwar nëmmen eng Sidequest, mee wa mer déi elo scho kënne man. Jo, et ass eng Sidequest. An den Dag geet ëm. A mäin Dekostab ass verbrannt. Och gutt. Déi halen net laang. Anscheinend net. Mee ech mengen dat ass well den Dag riwwer ass. Dat ass iergendwéi dann despawned oder sou, keng Ahnung. Ah, dat ka si jo. Dat war elo bad timing. Si schlofen awer nach alleguer. Ja. Du kriss halt an engem vun deenen Dénger halt eppes ze iessen fir iergend e Goron. Genau, an dee gëtt eis eng speziell Mask, déi mer och erëm brauchen fir eng Sidequest. Fir eng Sidequest, déi kee gären huet. Si ass nerveg, well et muss een all Gebitt éischtens hunn an et muss ee sech verhalen, wou déi Fräsche stinn. Hunn ech scho gespoilert. Fucking Don Gero. Mm. Also déi, déi Quest ass wierklech, déi ass sou grauenhaft. Also, du muss an d'Dungeon ran an zu fir zwee Stéck. Genau, genau. Voilà, den Stab hält vill méi laang wéi dat wat mer haten. So, lo däerf mer da déi Fläschen do zerschloe bis dass mer Fleesch fannen. Da kritt den aarme Goron, deen an der Entrée vum Bierg fréiert, eppes z'iessen. An der Entrée, deen an der Héicht läit. Et erkennt een en direkt wéi en gemengt ass, well et ass deen eenzegen. Wann een en uschwätzt seet en och en hätt Honger, e misst eppes Well en Nahrhaftes uewen kréien. um Bierg wär an e géif net erofkommen well em ze kal ass. Genau. Schmäiss em awer d'Iesse erop, kënnt en op eemol erof. Dat ass sou wéi eng Nintendo Kaz. Logik. Nee, et ass sou wéi eng Kaz. Eng Kaz kënnt heiansdo och net fir alleng erof. Gëss de awer eppes ze iessen, gees e bësse fort, kënnt se vun alleng. Ah, mir hunn d'Fleesch direkt fonnt. Tiptop. Also ech hu jo meng Runs ëmmer esou ëm déi 6 Stonnen oder soe mer 5 an eng hallef Stonn ugesat, mee bis elo hu mer et ëmmer gepackt. 4 Stonnen oder esou. 4 Stonnen, 3 Stonnen, also Mir hu wierklech vill Gléck bei dësem Duerchspillen, obwuel ech villes och nach falsch gemaach hunn. Najo. Felsenfilet. Mee bon, et ass net esou wéi wann mer dat Schlëmmst alles schonn hannert eis hätten. Do kommen nach Challenges. Wann s du e Feeler méchs, dann dierfs de alles frësch Romani Ranch. Jo, dat, dat geet nach. Also domat hunn ech lo keng Problemer. Dat maan ech souguer gär. Mee Café Quest däerfs de ganz duerchspillen a ganz zum Schluss, wann s de Feeler mëss, zack, alles ze spéit, Weltennergang, rip. Muss de Zäit rëm zréckspullen, alles rëm frësch sammelen. Das ja, zum Gléck seet dat Spill do wat fir eng genau Zäitpunkter. Ja, genau, genau. Bei dem alen äh, Spill wor dat net sou. Eben. Do wor keng Zäit ugekënnegt, do gouf just gesot, dann eppes. Awer dat wor et. Mm. Du hues net mal, du hues net gesot krut, vun dann bis dann hues de Sputt. By the way, e Feature wat et hei gëtt, äh, wat ech nach guer net benotzt hunn an och net wäert benotzen, ass de Wecker. Nämlech kann ee sech hei e Wecker stelle fir bestëmmt Zäitpunkten an der Agenda. Dann d'Taya géif dat einfach esou schellen, hey, hues de net vergiess, dass de an der Ohnruschtert iergeppes ze dinn hues oder esou. Dann och ganz interessant. Ah, dat ass ganz praktesch, wann een. Wann een d'Spill net kennt, ass, sou kann ee Quests sech mécht, esou jo. gutt Markéierunge maachen. Jo, dat stëmmt. Sou, deen huet och d'Mask un. Virdrun meng ech huet een se net gesi well se net gerendert wor. Jep. Obwuel et gesäit een se am Fong ëmmer, mee et gesäit een se net gutt vu wäitem. Mhm. An dann hu mer mol nees eng wertvoll Mask. Om nom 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 nom. Déi mer zwar elo nach net brauchen, mee okay. Muss een déi dann och an engem Duerchlaf maachen oder geet dat wann een déi versetzt mécht? All Quests musse bal an engem Coup gemat ginn. Also d'Quests mussen ëmmer an deenen 3 Deeg erfëllt sinn. Et gëtt keng Quest Okay, déi déi 3 sech Deeg huet een awer späichert. Zäit. Jo, jo, et ginn och Quests déi no dem zweeten Dag net méi machbar sinn oder sou, na. Oder wou eng nei Déngens kënnt. Ja, genau. Beispillsweis d'Bommequest, déi Bommequest wou s de herno an d'Feilquest misst rammen. Mhm. Déi hat mer nach gëscht Oder gehat. besonnesch d'Romani Ranch ass eng Map wou s de villes nëmmen zu bestëmmten Zäitpunkte kanns man. Den éischten Owend. Den éischten Owend Zweeten geschitt nämlech Owend. eppes an jo. Den éischten Owend, den zweeten Owend. Mee ech hunn grad d'Charaktere vun der Romani Ranch extrem gär. Déi si wierklech cool. Och d'Gorman-Bridder an esou. Och eng geil Quest, déi mer nach maache wäerten. Oh Gott, op déi freen ech mech. Oh, d'Course mengs de? Ähm, jo, ass et eng Course? Ech mengen géint d'Bridder Ah jo, hues de missen eng stëmmt, Course jo, maachen. jo, genau. Mee ech schwätzen nach vun enger anerer Quest, déi mat dem drëtte Brudder ze dinn huet. A wou lafen ech rëm hin? Jongen, dir musst oppassen, Mann. Ja, dann geh mol bei den Tempel. Ja, äh, merci, Sir, lo weess ech et och. Jo, Dir loosst mech bis bei du d'Duer geduecht, du wéilst lafen. speicheren. Nee, jo, bei der Eil do bei de Schmieden. Oh merde, ech krut net mat, kanns de kanns den kanns den eng Kéier d'Zäit eng Kéier zréck dréien an eng Kéier versichen? Ah nee, dann da muss de de Stream zréck spullen. Oh merde. Jo, mee da Okay. geschitt et dach nach eng Kéier. Geschitt et dach nach eng Kéier. Da Mm. geschitt et dach nach eng Kéier. Mhm. Oh, ech wollt et léiwer ech wollt et léiwer live erliewen. Wann s de einfach Video selwer zréckspulls, zielt dat net esou. Hues dee Feeling net méi. Jo. Ech hunn deen och grad misse sou bréngen, sou de du muss nach d'Zäit zréckdréinen an dann sees de genau dat, wat déi ganze Zäit zréckgedréint ass. It's rewind time! Sou wéi de Sproch Max du Bratwurst. So. Huet awer net vill Plaz fir ze rullen. Nee, an am Fong hätt ech dat net first try gepackt. Déck lol dass dat rëm geklappt huet. Also Ben, Jo, mee bon. stolz sinn. E-Sport. E-Sport. Sou, da kënne mer direkt eis heihinner teleportéieren. Aka mir sinn prett fir den Dungeon. D'Feenquell ass iwwregens an deem Tuerm do dranner. Alles beieneen. Sou, de Problem ass, mir kënnen hei schonn hin, wa mer d'Goron-Mask hunn, mee do sëtzt de grousse Goron dropper. An dee gesäit een net. Deen een éischtens net gesäit. Dat heescht, et freet ee sech, Wat leeft hei? A wann een en da gesäit, da kënnt een nach ëmmer net dohinner, well deen dech einfach dauernd erëm rofgehäit. Déi eenzeg Léisung, déi mer hunn, ass halt d'Schloflidd, well d'Goronen jo extrem dorop reagéieren. Et freet en sech just wouhinner hien herno rafällt. Déif an de Bueden, an de Schnéi, an d'kal Decken. Ech froe mech da ween soll dorop kommen fir dat Lidd do ze spillen, esou déck random. Nee nee, et gesäit een jo e Goron an et weess een dass d'Goronen alleguerten dorop aschlofen. Jo, et muss een halt iergwéi e bëssen zesummenzielen. Mhm. Jo, déi Connectioun muss ee schonn iergendwéi man, dat stëmmt. Mee ech denken, wann een d'Fee freet, déi seet dann och iergendeppes sou, hm, ka mer deen net iergendwéi aschläufern oder iergend esou eppes seet se wahrscheinlech. Jo, schonn ass den Zougang fräi. Ech hunn, also am Fong war et onnëtz, well mir missten d'Zäit souwisou zréckspullen. Mä dat ass nëmmen, du wéilts et dann probéieren an der Zäit. Jo, mee ech wäert de ganz sécher dat net packen. Hei wäert mer nach vill eroffalen. Dat ass en Tuerm, ech gi drop erof. Jo, gouf et net iergendwou uewen nach eng Kéier en Checkpoint? Ma ech, jo, mee dat ass eng kleng Fieder, mengen ech. Ah, dat huet lo kee gesinn. Kuckt wann ech géif fort man. Ah, déi fucking Drot do. Oh, kennen ech. Natierlech, déi do kréien ech mat. D'Fails sinn derbäi, guy. Seet een jo ëmmer, kuck fort, da kucks de grad nawell drop. Ja, ma jo. Nee, ech hale mech ganz brav drun. Hey, kappa, kappa, hey, kappa, kappa, hey. Nee, hei ass nëmmen eng Fieder, also jo, mir teleportéieren eis dann dohinner. Ähm, jo. Jo, vun der Zäit hier wär et vläicht wierklech besser. Dat ass bëssen enk. Ech ginn awer nach an d'Stad. Packen am Fong deen Dungeon, mee herno och nach an engem Dag d'Course an alles ze klatschen. Ja genau, also an ech spillen d'Lidd falsch, och gutt. Mam Touchscreen ass och praktesch wann een d'Lidder ënne stoen huet. Ech mengen Genau, beim genau. 64 Deel huet een ëmmer missten an d'Pausemenu ragoen, sech d'Lidd mierken, Mhm. erëm rausgoen, et spillen, dann nach e beschten eng Kéier falsch gespillt. Eng Foto man mat sengem Sony Ericsson an dann da geet dat. Jo, deen een deemools net hat. Ja, Nee, wat? mam, mam 33 30 sou. Ah jo, ma jo. Oder huelt eng Plat Pabeier an e, an e Bläistëft an zeechent een sech dat an. Jo, mee fréier woren et keng, woren et keng Buschtawen, äh, woren keng, dach, wore keng Buschtawen, mee et woren C-Stick-Knäppecher. Majo, da muss einfach Feil ënne, lénks, riets, uewen, weess de, also als C-Stick Richtung halt. Dat geet och. Nö. Eiskal. Esou, RIP Fee! Ja, d'Fee ass leider och fort. Gëtt et sou eppes net wéi eng Bank, wéi fir d'Rubinen ze storen? Gëtt et sou eppes net fir d'Items? Nee. Leider net, dowéinster kanns de awer onendlech stacken. An du kanns dann emmer einfach nees akafe ginn. Ah jo, okay. Well ech hunn an Erënnerung, du kanns Rubinen bei denger bei enger Bank sou ofginn, wou s du e Merkmal kriss, wou dat mu just eng Kéier muss agescannt ginn oder sou eppes Ähnleches. An dann gëtt dat direkt erkannt a gesot, ok, ah do bass du an Moment, du hues bei eis nach ni Suen ageworf, op eemol hues de awer Suen, oh egal, da huel der se. An du kriss awer déi Suen, déi s du virdrun agespäichert has. Dat hunn ech mol sou an Erënnerung. Jo, déi hunn se och hei definitiv verbessert, wou déi, wou déi Bank halt ass. Soss wor déi halt an der Géigend vum Diebesshop gewiescht. Jo hallo, ech hunn déi ni erëmfonnt. A well et sou schéin wor, kënne mer elo déi ganz Cutscenes nach eng Kéier gesinn. Ech mengen déi kann een bei der zweete Kéier skippen, mee ech si mer net sécher. We will see. Ne, kann een net skippen. Mee e fällt meng ech direkt rof oder jo. Ja, et se verkierzen et. Huet een hei eigentlech och déi Sheikah-Steng, sou wéi der bei der OOT Ja. Remake? Mir kréien och nach eng Quest mat Sheikah-Steng. Ah, déi, déi, déi kleng, déi der hëllefen. Déi der d'Info Aus dem, ginn. ja, déi ginn et och hei. Déi sinn am Uhrturm beim Maskenhändler. Ech Ah, menge op okay. OOT sinn se am Kokiri-Duerf niewent dem Link sengem Haus. Jo, Nee, an nee, an do sinn se der iwwerall e Zäit der bëssen. Kal Do der sinn se Zitadelle iwwerall e der bëssen. Zäit hues de se. Ah, do sinn der méi, ok. Jo, ech hunn déi nach ni benotzt. Ja. Éierlech gesot war ech nach ni an esou engem Steen. Ech weess guer net, wat dobannen ass. Also, et ass jo nëmmen fir Tipps ze kréien an esou. Jo, et Genau, gëtt déi der. soen der, wat s de als nächst maache muss. Ah, mee du krabbels do ran an da gesäis de iergwéi eng Cutscene, wou s de hi muss, oder wéi? Nee, du kanns och wielen, wat fir eng Cutscene s de wëlls gesinn. Ah, et sinn awer Cutscenes dran, oder? Jo, wou s, wou se der souguer weisen, wat s du mëss. Ok. Awer ech mengen, se si iergendwéi esou gehal, dass de net direkt gesäis, wou dat Ah, ass, du muss dass de schonn e awer trotzdem bësse e bësse rätselen. rode muss. Ok. Ass däin Akku schonn erogelueden? Jo, deen ass ofgelueden. Ech, ok, ech gesi grad vun der Regie. Dat heescht, de Ben ass awer derbäi a kuckt no. Natierlech, ech weess och genau, wéi eng 4 Leit kucken. Nee. Nee, dorop passe mer schonn op. One Punches. One Punch. Ah jo, denkt un d'Feeën. Hu mer schonn nees vill ze man. Kënnt de Multitasking Ja, schonn mee nees an déi ge- d'Spill. Sou, d'Bommemask, déi huele mer mol fort. Do setze mer d'Pfeiler, oder d'Pfeiler maache mer mol op X, dat ass méi angenehm. An d'Hasenoueren op Y, sou. Ah, do steet eng Këscht am Wee. Ah. So. Äh. Ënnen ass Lava, genau, dat ass den Trick. De Gorone kënnen iwwregens duerch Lava lafen, déi si vum Feier net ähm, Déi si betraff. gewinnt an äh, waarm ze erëmzerennen. Genau. Déi hunn et léiwer méi waarm wéi méi kal. Ech sinn och éischter e Fan vum waarme Wieder, net vum kalen. Do kann ech mech dir net uschléissen. Ah, du hues léiwer de Wanter, oder? Jo, vill léiwer. Nee, ech hu léiwer manner un, weess de, wann s de esou rausgees, wéi déck Jackett, laang Box an esou, oh. Ah nee, ech hunn dat wierklech gär, wann s de se richteg kanns déck apaken. Nee, merci. Iwwer d'Dier goen, et gëtt der net waarm. Am Summer fill ech mech richteg onwuel. Jo, bei mir ass et ass et weder nach, bei ech hunn am léifste Fréijoer. Ja, Fréijoer oder Hierscht. Jo, Fréijoer ass mengt besser, jo. Well ech hu Wanter net gär, well ech ëmmer während der Wanterszäit, besonnesch éischtens et fält op mäi Gebuertsdag do an där Zäit an et leeft ëmmer Last Christmas. Ass dach e schéint Lidd. Jo, awer net wann s du et säit 25 Joer all Dag um Gebuertsdag héiers an dat ass den éischten Dezember. Ëmmer esou den éischten Dezemberdag fänkt et un, dass Last Christmas leeft an du denks der esou, Punaise, wéini bass de fäerdeg? Dat ass och dat éischt wat ech héieren, wann ech heem kommen. Leeft dann duerch d'ganz Haus. Du hues do nach eng Fee vergiess, ne? Jo, jo, ah, ok. Hei am Raum, ne? Am, iers de eropgaange bass, wor nach déi Déngens aktiv gewiescht. Oh! Et war mir wéi wann se net méi geliicht hätt. Ech kann enker kucke goen. Vläicht ass et och nëmmen e Bug bei mär gewiescht. Also ech war der Meenung ech hätt alles. Kuck. Nee, déi liicht net méi. Hm, dann ass de Moment vläicht wous de Ja, et war vläicht e klenge Grafikfeeler, genau. Sou, d'Auge der Wahrheit kënnt mengen ech hei och nees an d'Spill. Ah jo, an dee komeschen Äisgeescht. D'Auge der Wahrheit oploossen. Freeze! Ice Storm! Ech hunn dort Chrëschtdagszäit net gär wéint esou Lidder, déi sinn einfach net fir meng Richtung. An d'Summerszäit hunn ech net gär, well dann d'Leit alleguerten, jo saufe, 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 saufen. Wéi am Wanter saufen se och, géi just eng Kéier op de Chrëschtmaart, da gesäis de et. Jo, mee et ass awer an engem anere Wäert, well ech gesinn dat halt déi ganzen Zäit, wann ech dann einfach nëmmen do erëmsëtzen. An dann gesäis de alleguerten einfach nëmmen domm an dämlech do drénken. Nee, mir hunn nach kee Schlëssel. Muss net den Dings astampfen? Nee, deen geet normalerweis an d'Lut, wann ech do uewen d'Feier, also Feier hu fir do ze schmëlzen. Mm. Ah, mir hunn d'Kaart jo elo mol, da ka mer jo mol kucke wéi eng Dieren op sinn a wéi eng net. Oder wou mer eng Dier verpasst hunn. Déi an der Entrée do. Mam Ufank wahrscheinlech no lénks. Hei kann ee riwwersprange mat den Hasenohren, stëmmt. Dat ass hei, jo genau. Kritt een hei dann och Elementpfeiler? Äh. Da kriss de d'Feierpfeiler mengen ech. Jo, d'Feierpfeile kriss de, déi aner zwee mengen ech awer net. Oh, oder. Also. Äis a Liicht net? Ech weess et net. Ech mengen net, dass Licht derbäi wor. Dach, Licht kriss de och. Dach, du kriss wahrscheinlech allen 3 och, well d'Lichtweiler, ech weess dass de domadder kanns den Ah jo, Final stimmt, Boss dat extrem war, schwächen. jo do war nach iergendeppes gewiescht mat, ähm. Mee dat funktionéiert hei ganz anescht, dat ass hei si keng 3 verschidden Items, dat funktionéiert hei no engem anere System mengen ech. Ech mengen du hues am zweeten Dungeon oder also am drëtten Dungeon wous de halt d'Äisfäegkeet krut hues an am leschten hues de d'Lichtfäegkeet gebraucht wat am Sënn wor fir Dag-Nuecht ze aktivéieren. Genau, genau. Mee dat gëtt hei iergendwéi mengen ech anescht duergestallt oder sou. Du muss d'Pfeiler iergendwéi kombinéiere mat sou Magiekristaller oder sou eppes war dat. Dat gëtt ganz aneschters gehandelt. Sou, ähm, wat hu mer dann hei? Mir hunn e puer Dieren, déi agefruer sinn an eng Dier, déi op ass. Maja, da gi mer mol direkt an d'Goldene Mitte do. Ah, ja. Hei waren iergendwou Këschte, genau do. Ja, jo, déi Riese sinn och flott. Ja, ja, déi sinn. Ah, se si besser wéi a Pokémon. Do hunn ech dat och net gär. Äisdungeon, äh, Äis, äh, Äishöhlen an Pokémon ass och D'Äishöhle an grausam. der, am zweete Spill an Silver Gold. Mhm, ja. Déi Déngens do hu sinn hei zu laang geséss. Dat war eng vun deenen, wou een, meng ech, wann ee fir d'éischt Kéier gespillt huet, am längsten erëmgehaangen huet. Gouf et och elo an engem méi neie Spill, wou s de sou Äisplatten has, déi zerbrach sinn, wann s de eemol driwwer gelaf bass? Do hues Nee, de dat wor just all d'drëtt. Dat Platt wor eng déi Kéier dierfe drëtt. beréieren. Dat War wor dat déi déi drëtt drëtt Generatioun? Generatioun Dat, an der dat wor Arena. Ass Rubin dat Saphir. Ah. Rubin, Saf, also déi éischt 3 Generatioune kanns de mech bal alles froen, also bis op vläicht spezifesch Pokémon Spawns kanns de mech alles froen. Ech mengen ech hat deemools no der drëtter opgehal, also déi vun der véierter hunn ech iwwerhaapt keng Ahnung. Gi och Leit déi hu 17 Joer laang kee Pokémon méi gespillt, gell Daniel? Ey, dat ware 16 Joer. Oh pardon, pardon. Also fir et fir et méi genee ze soen, et war wierklech säit Sëlwer Gold. Also Sëlwer Gold hat ech nach gespillt, do konnt ech mech erënneren, ech hat Incognitus gefarmt, wierklech fir ze versichen all all eenzel verschidde Form ze fänken. Jo, mee et gouf eppes mam Incognito-Deck iergendeng Kéier do bei Gold Sëlwer. Respektiv Kristall. Uh, dat weess ech net méi. Ech hat op alle Fall mech gutt amuséiert gehat domat. Dat konns de net direkt rausfannen. Well dat dat ass iergendeng Kéier am méi spéide Verlaf, no 200 Spillstonnen oder sou, ass iergendeng Kéier stung do een, jo, wëll iergendwéi d'Geheimnisser vun Incognitos rausfannen. Dat ka gutt sinn. Ech hunn, ech ka mech gutt erënneren, ech hat do immens, immens, immens vill Spillstonnen dru verbruecht. Ech hat soss näischt aneschters gespillt wéi dat déi Zäit. Also ech ka mer dat scho selwer gleewen, datt ech dat wierklech esou wäit bruecht hunn. Well ech hu mäi Brudder nämlech hat et fräigeschalt an ech net. An ech hunn trotzdem net verstan firwat. Bon, ech mengen mir sinn e bësse vum Thema ofkomm. Du kënnt roueg weider schwätzen, ne? Ech hu momentan näischt ze soen, ech man den Dungeon e bëssen. Lo geschitt eng Zäitchen net vill. Et ass och wahrscheinlech elo méi hin an hier gerennt, ne? Äh jo, rop a rof. Zum, zumools mat där Vitess do, déi ass wierklech immens lues. Jo, ëmmerhin huet en d'Zäit scho verlangsamt, soss wär e scho vill méi wäit. Ja. Ass och e Sall wou ech oft roffalen. Kee Fan vun deem Sall. Ja, wat ass et da méi schlëmm, deen doten oder de Waassertempel? Also Ocarina. Nee, also hei déi Tempele si ganz sozial. Das ass déi typesch Obwuel, Fro. obwuel de Waassertempel hei zwar och lo net mäin Favorite ass. Mee bon. Ech mengen d'Waassertempel sinn allgemeng zimmlech verhaasst a Zelda. Ja, ech denken och. Ja. Do geet zwar nach deen vum. Wéi heescht scho méi? A Link to the Past, dee geet nach. Deen ass net schlëmm. Do ass just d'Saach, du muss den Mechanic vum vun där Dénges réischt verstinn. An déi Mechanic ass am Fong net sou schwéier. Du, déi Mechanic vum Spill ass, kuck dass den Enterhaken hues an da geet virun. Ech muss soen, bei Breath of the Wild, den Waassertempel a Gänsefüßecher, deen hunn ech richteg gäil fonnt vum Mipha. Jo, ech hunn e guer net sou gemat wéi se sollten. Och gutt. Si soe Ja, sou, Breath of the Wild jo. hues de sou vill Méiglechkeeten. Si soe sou, jo, du muss et sou maachen. Ech sou, jo, dat ass net mäi Wee. Ech maachen et sou. Ech sinn du bei dee Waasserdéngens gaangen, iwwer dat Waasserrad, a vun do aus hunn ech dann hunn ech dann den Déngs benotzt gehat, onbewosst, dass ech e Momentum krut hunn, dass ech op eng méi héich Plaz komm, déi ech sollt iwwer en anere Wee lafen. Do wor ech halt ganz woaneschters gewiescht wéi ech sollt. Do hat ech halt Saache scho fräigeschalt, wou e Walkthrough gesot huet, jo, un deen dote kënns de réischt relativ spéit drun, an ech sou, Ech hunn déi aner zwee nach net gemaach, awer ech hunn dee schonn. Hm. Ass eppes schif gelaf. Sou wéi ech och herno d'Hi krut hunn, deen ee Boss, deen, wou se gesot hunn, jo, dee Boss ass am Fong aarschschwéier, en ass verhältnisméisseg och aarschschwéier, mee d'Saach ass, wann s de an enger bestëmmtener Phas war an du hues em e bestëmmten Hit ginn, wärend s de dee Moment an d'Waasser gefall bass, An du solls stierwen derbäi ass eng Cutscene komm dass hie gestuerwen ass. Oh. Also dat ass en in-game Bug virkomm wou de Boss gestuerwen ass amplaz vu mir, well ech wor dono nees full life. Net schlecht. Den ass an déi zweet Phas gesprong, ech geschoss, Damage gemat, rofgefall, ech hat scho kee Liewe méi a stierwen dobäi. An ech hu sou geduecht, jo, I take that, I take that. Jo, wisou och net? Wou enke sou Bug fir Virspréch muss ee schonn do profitéieren. Ech sinn jo normalerweis een deen Bugs nëmmen benotzt wann ee wëllt speedrunnen, awer do wor et einfach sou oh ja I take that. Well ech probéieren et jo och ëmmer wann ech meng Saache zum Spaass spillen, datt ech vläicht ab und zu mol sou e Speedrun Trick ausprobéieren, awer an de meeschte Fäll geet dat an d'Box. Mir si bei, ech kucken eng Kéier kuerz wéivill Fee mer hunn, 5 vu 15. An du soos et sinn der ëmmer 5 an enger Tru, oder wéi war dat Cyan? Mir sinn ëmmer plus minus 5 an enger Tru, dann 5 Stéck déi erëmfléien a 5 a Géigner. Dat wär meng Bilanz déi logesch erklärbar war. Ok. Sou, hei ass den Trick déi Äiszapfen do erof ze schmäissen, wéi mer et scho gemaach hu fir iwwerhaapt an d'Schnéigebitt eranzekommen. Nee, ech mengen do kënnt en net erop. Gëschter sou gutt mam Bou ëmgaang an haut nix. Jo. Mä et ass esou, et huet een ab und zu mol esou e Moment wou een e Laf huet an Momenter wou dat net halt net esou ass. D'Perruque liicht net méi, ok. Funktionéiert dat beim Remake eigentlech och nach mat där Bommemask, wann s de e Schëld benotz, dass de dann net verletzt gëss? Da kriss de kee Schued, jo. Jo, dat ass e Feature. Dat ass e Feature, dat ass kee Bug. Ass kee Bug, okay. Nee, nee, dat ass e Feature. Dat ass fir déi Leit, déi. Dat ass fir déi Leit, déi net an der Lag si Bommen ze sammelen. Jo, an dat mam Schëld ass halt fir Leit, déi e bësse méi wäit geduecht hunn. Ech wosst dat och ni, also ech hunn dat eng Kéier an engem Youtube-Video gesinn an do war ech sou, ah, stëmmt. Interesting. Stëmmt. Dito. Ech weess awer net méi wéi ech dat rausfonnt hat dass een Zäit verluese kann. Ech mengen dat krut ech vu mengem Cousin nach gesot. Ech hunn et vum selwer rausfonnt gehat, awer bis ech viru komm sinn, ech mengen d'Geschicht hat mer schonn e puer mol elo an all Video eng Kéier gehat, wéi en Häerz deen ech fir d'éischt krut. Dat gëtt anscheinend de Running Gag vum Projet. Jo. Sou, hei ass keng Fee méi dobannen. Yes, da si mer hei fäerdeg. Tiptop. D'Fee gi awer och ugewisen, wa se an enger Këscht dra sinn, vun der Mask. Äh, kann een duerch d'Këscht kucken? Normalerweis jo, ech mengen. Oder net? Nee, ech mengen, an dësem Spill kanns de net duerch d'Këscht kucken. Gesäis de réischt. Then it's too late. Dat ass scho fies. Dat ass eng kleng Time Challenge. Mä a villen De ville Momenter kann ee wierklech soen, d'Huesoueren hëllefe vill. Genau, genau. Wou s de d'Masken hues missen aus. Ech mengen dat war esouguer, war esouguer déi éischt Mask wou s du hues missen austauschen. Kann, dat ka gutt sinn. Ah, lo geet et erëm. Jo, also wéi gesot, den Internet ass heiansdo e bëssen instable, leider. Nee, déi Fee do hunn ech oft verpasst, déi s lo grad siche wors. Huesoueren. Och. Sou, dann di mer d'Masken enke un. Déi soll eis gesäubert. A mir kënne weider. Ah, elo kënnt eng nerveg Passage. Yes. Merci. Nei e bësse falsch dréint, dann fällt Dir schon direkt of. A rem d'Auge der Wahrheit, also et ass en heavy Item geswitchts hei. Jo, an ëmmerhin hues de hei e Slot weider nach. Mhm. Jo stëmmt, so kommt dat zrëck. Geduecht do wär eng Fee dra gewiescht. Nee, Dekoplaz wor dat meng ech. Jo, do ass d'Blumm. Hei ergëtt och Sënn ëmmer relativ oft Quellwaasser mat ze hunn. Erofgefall. Yeah, rip. De Imperino. Äh, mee normalerweis hu mer jo e Shortcut gebaut fir do rop. Mee hei mierkt een einfach wierklech, e bësse Quellwaasser mat ze hunn, géif hei vläicht verschiddenes beschleunegen. Oh, dat wär awer scho laang kal. Wahrscheinlech. Ass och nerveg dass d'Géigner esou schnell erëm respawnen. Mhm. Jo mee dat seng Screen Transition dat gouf war schon ëmmer an Zelda sou. Jo dat stëmmt. De Bus gedroppt. Mhm, jo, hat ech och grad gesinn. Den éischten Dag ass scho eriwwer. Komme an déi éischt Nuecht schonn. Mä bon, mir leie gutt an der Zäit. Den Tempel ass am Ufank bësse méi ätzend, mee soubal een e bestëmmt Item huet, dann geet dat scho vill besser. Ëmmerhin seet dat Spill hei och wann s de géifs eng Kéier resetten, nach eng Kéier déi Feen ginn direkt ugewise wéi eng Feen. Ja genau. Sou. Da fale mer elo mol net erof. Voilà. Sou, elo si mer an deem ieweschte Sall, wou mer virdru waren. An hei ginn et unsichtbar Placken. Wou mer als Link drop erlafe kënnen. Och eng am Fong eng zimmlech domm ugelegeg. Waart mol. Dat loosse mer nach sinn, well wa mer do erëm eroffalen, dann hu mer fir näischt geschafft. Mir ginn an den nächste Sall einfach mol. Kann een och liicht duerchernee gi mat deene ganze Räim. Mhm. Jo. Mee dat geet nach, geet relativ séier wann s de bis am ieweschten Deel bass. Et ass just nerveg wann s de wierklech wäit eroffäls. Jo, kann ech mer virstellen. Deen hei ass e Boss, deen ass am Fong déck einfach. Deem si mer schnell fäerdeg. Jo, et ginn e puer Tricker dofir, fir deen. Oh Gott, deen ass sou nerveg. Ech sinn deem ëmmer hannendru gelaf, well ech scho keng Pfeiler méi hat. Mee ech fannen et ëmmer relativ witzeg wann se mat der Mechanic kommen mat der Movement Speed. Ne sou oh en ass ultra séier, dann maache mer einfach dass en no engem iwwelsten Tempo einfach 3, 4 mol en eem Bild hannendru geklaakt. Ok lo soen se dass en Ultra Speed huet. A mir schwätzen hei net vun Ultra Instinct. Voilà, do mat Feuerpfeile. Ah, dat ass dann éischter sou Dragon Ball like. An genau, déi sinn hei sou, wann een do dropper dréckt, muss een déi mam Pfeil sou kombinéieren. Ah, okay. Ja. Ech menge fréier woren et 3 verschidde Pfeiler oder sou. Jo, dann hues de all Kéiers e Sound gehören. Äh, jo, lo géif ech zréck an den E-Sall goen. Do kënne mer dann den Checkpoint setzen, dat heescht mir komme méi einfach an den zweete Stack. Muss nemmi zweemol den ganze Wee rennen. Genau. De Boss gëtt mega cool, op dee freeën ech mech. Deen ass cool ze besiegen. En ass cool ze besiegen, besonnesch et ginn 3 Methoden. Mee déi Bosser sinn halt alleguer zimmlech einfach bis op een. Bei engem hunn ech halt, keng Ahnung, iergendwéi an der 3DS Versioun net gecheckt wat ech muss man. Sou, den Checkpoint ass gesat, da kënne mer elo probéieren ob mer den Super Mario och giffe packen. Fir Smash Bros muss de Link dat jo och kënnen, vu Plattform op Plattform ze sprangen. Definitiv, de Young Link muss dat do drop hunn am Ultimate. Ah jo, den ass jo elo mat rëm derbäi. Mhm. Sou. Oh, dat hu mer jo gutt gemeeschtert. Nice. Eng Fee, Nummer 7. An dee Raum ass clean. Äh, lo kënne mer am Fong rof e bësse säubere goen. Jo, lo kann een ënnen nach déi ganz Deeler maachen. Genau. Sou, äh, ech ginn hei trotzdem eng Kéier ran. Hei ass nëmmen nach d'Bossdier, genau. Ja, An du brauchst irgendwo just noch sinn de och Bosskey, Feen. dann hues du alles. Jo. Äh. Ech, ech hat ëmmer geduecht, hei wär nach eng Fee, iergendwou e Lach, mee ech fannen dat net. E Lach? Wat ass mat dem Lach, wou den Deku gewiescht wor? Fir den Deku? Et ka sinn, dass d'Fee och do dran war, mee. Ah dach, do ass se dran. Okay. Ja, dann ass de Problem geléist. Ass dat elo déi lescht Fee, déi nach feelt? Nee, nee, mir si bei, 15 Feeën ëmmer. bei der Fee 7. Ah, okay. Geronimo! Sou, Nummer 8. Hei gëtt et Ech mengen, dat ass net Deko. grad ganz den intended Wee gewiescht, mee Nee, okay. ech man dat awer ëmmer sou. Ech mengen dat wor iergendeppes mam Deku gewiescht wous de halt misse maachen. Dat ass net sou schlëmm. Elo hei erof. Ech froe mech grad op ënnen d'Skelettkäpp net och nach eppes woren. Hei am Raum ass näischt méi. Okay. Ah ja, dat hei ass deen Sall wou ech déck oft roffalen. Kee Fan vun deem Sall. Ja, mee lo kanns de d'Feierpfeiler halt huelen an déi Géigner instant erausklatschen. Genau. Oh, déi komme awer elo drun. Oh. Soss hues de halt 5 Schléi oder sou gebraucht fir ze maachen. Ass scho erofgefall. Ah ok, mee bon. Mat de Feilerfaller huet ee grousse Virdeel an deem Spill. Ja, du hues ëmmerhin elo Shortcuts déi s de duerch d'Feierpfeiler halt kriss. Yes. Déi Truh, wat ass mat där Truh? Déi ass unsichtbar oder wéi? Ah nee, déi spawnt lo réischt, okay. Äh, dat war do. An do misst eng Fee dra sinn, ne? Yes. Nummer 9. Dat ass mengen ech Fee Nummer 4 an der Truh. So. Dat ass déi gréng Säit, vun der anerer Säit halt och dohinner ze kommen. Dat heien ass och sou e Rätsel, do man ech och ab und zu en Denkfehler. Kucken wéi et dës Kéier leeft. Do stinn ech dann ëmmer wéi en Dabo sou, jo wéi, wou muss ech hin, wat muss ech man, wéi ee Schalter muss ech lo drécken. Et geet elo nämlech drëms, do si sou äisse Bléck an déi kann de Goron verschiben an domat gëtt den Tuerm op deen Niveau gesat wou de Boss gi ass. Respektiv de Boss selwer. Genau. Ähm, an ech gesi lo grad, hei komme mer net weider. Jo, muss meng ech op en anere Stack oder sou. Et seet ee ganz gären a sou Dungeons, Merde, hätt ech nëmme Bommen. Dowéinst huet een d'Bommemask krut. Ah, mir hunn awer och schonn e gudde Proviant vu Bommen hei gesammelt. Ech mengen, jo, 15 Stéck. Ass dat d'Maximalunzuel oder kann een dat Nee, irgendwie nach 30 erhéije ass de loossen? Maximum. Okay. 30 Bomme sinn de Maximum. Jo, an déi kann ee fir 200 Rubiner kann een déi hei am Goron Dingens kann een sech déi grouss kafen. Ech weess net méi wéivill dat wor. Muss een sech déi kafen oder kann déi een och irgendwie duerch eng Sidequest gewannen? Nee, kafen. An mir hu jo schon eng Quest gemaach fir déi déi éischt Bombentasche, déi grouss. An zwar Ah, misste mat mer de do Kierf dat? déi, nee, mir müssen déi Boomchen do retten, déi Jo, vun de an du kriss Bandido halt ugegraff ginn Jo, ass. stimmt. Dorun erënnere ech mech nach. Hätt mer An du dat kriss net halt gemaach, dann hätt mer eng normal Bommentäsch. Sorry Cyan, lo kanns. An halt déi besser dovunner kriss de halt lo herno. Wanns de hei fäerdeg bass fir 200 Rubiner kriss de dann déi Bommentäsch. Mee jo, an déi Bommentäsch ass dann dee Moment meng ech fir 30 Bommen dann dee Moment droen ze kënnen. Mhm. An dee Limit wäert sech dann och mengen ech net méi ännere bis dohinner. Ech ka mech nach erënnere wéi ech am. A Link to the Past do suz déi ganzen Zäit fir do bei der Feeëquell meng Dénger op ze maximéieren. Ech wollt grad sou soen, hm, iergendwéi meng ech hu mer eppes falsch gemat. Nee, ech krut déi 4 Stéck freck gemaach an engem Run, also besser wéi soss. Yes. Ech hat just haut am Ufank sou d'Gefill gehat, sou ech gesinn dech do virdru stoen an sou, Moment. Sou, hei verstoppt sech meng schon eng Fee dran. Déi gesi ulkeg aus. Naja, also ech fannen déi Feen déi hei ee gesäit sinn definitiv besser wéi déi aus Breath to Breath to the Wild. Ech fannen déi mega vu Breath of the Wild. Ech hat zwar elo d'Géigner gemengt, mee. Jo, well dee Moment halt bei mir um Screen d'Fee agesammelt gouf. Ah sou, jo. Pass op, dass de net d'Fee offakels. Uff, nee. Déi aarm Fee. Alles versaut. Ech si léif mat deenen. Ech hat och deelweis d'Gefill gehat, wou déi ganz Saach mat der Quest wor fir d'Fee, Feeën ze sammelen, dass aus deene ganze 15 Feeën herno eng grouss Fee gëtt. Sou, mir si bei 12 Feeën. Dat do Feier schued awer komesch. Wat ass dat? Et ass, et ass Space Fire. Ah, dat, dat ergëtt Sënn. Et ass Space Fire, genau. Et ass, et ass Nintendo-Logik. Et gëtt Space Fire a gutt Feier. Et gëtt normaalt Feier an et gëtt schwaarzt Feier. Awer dat schwaarzt Feier gesäit aus wéi normaalt Feier. Dat hm. Logic, ne? Da komme mer bei de Boss. Also ich muss mal de Key dofir hunn. Ja. Bon, mir hunn nach ee Raum, wou mer nach guer net waren. Ja, dat war nach am Ufank. Dat ass lo déi hei Dier. Ah, déi ass zou wéinst dem Aan, well mer do Feierfeil brauchen, jo. Sou. Ah nee, Quatsch. Ech hu do en Aan gesinn. Mir mussen hei ran. Rematch! Ja, dee Boss ass awer läppeg. Ja, scho rëm. Ja, ech mengen, dee kënnt nach zweemol oder sou. Äh, ja, ech hunn och sou eppes an Erënnerung. Dee kënnt nach méi wéi eng Kéier. Deen nervt eis nach méi oft. Am einfachsten ass do, klaakt dech an den Eck an der Kupp vun ass. Genau. Ja, ech mengen mat de Feierpfeiler méchs brauchs de een Hit manner. Ech mengen och. Voilà. Keng Fee heibannen. Give us the boss key. Mécht een iwwerhaapt mat där Kamera? Äh, Fotoen. Quest gewiescht. Genau. Mir hu missen den Deko-Kinnek fotograféieren, fir en Häerzdeel ze kréien. Ah, okay. Jo. Och wann et net vill ass. Du kanns einfach zum Spaass nach Fotoe maachen. Gehéiert awer zu den 100 Prozent. A mir maan d'100 Prozent hei, sûr. Mhm. Ok, mee et ass awer net wéi bei The Wind Waker, wou ee Foto vu Géigner mécht fir an Nee, Figuren draus ze nee, maachen et gëtt oder an keng en Album Sammlung ran. hei. Ok. Nee. Ähm, ech gesinn nach zwou Truhen, déi mer nach net geholl hunn. Do gi mer elo hin. Jo, Dat dat war am waren Säll, Ufanksberäich. déi ganz agefruer sinn. Mhm. Dat war, wou mer am Ufank ignoréiert hu well mer nach keng Feierpfeiler haten. Genau. An ech Idiot, ech hu geduecht, do wär de Bueden. Mee gutt, da musse mer halt erëm do drof. Ech mengen, dat geet och am einfachste, wa mer den Tuerm erëm erofsetzen. Ah sou, da spawnen erëm zwee Äisbléck. Hm. Hm. Uff. Ja, uff. Big uff. Ah, wierklech. Sou, sou, dat ass nees Nintendo-Logik. Wann nees eppes ze happere gëtt, wou een net sécher ass, du weess, eng Kéier, eng Kéier pro Stream. Den Joker. Mee bon, hei brauch mer nach keen Joker. Nach. Nee, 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 nee. Du hues jo am leschten hat, has den jo och net gebraucht. Genau. Dat heescht, du hues der elo zwee momentan. Déi loosse mer mol fairerweis stacken. Fir de Fall, dass et eng Kéier méi schlëmm wär. Hei muss mer ran. Ja genau, hei ass alles agefruer. D'Wëllef, déi gi mer mol op d'Säit raumen. Deene si mer aus Goron jo schnell fäerdeg. Ah ja, dat war dat komescht Rätsel mat der Këscht do. Stëmmt. Oh, et ass kee komescht Rätsel gewiescht, et ass nach relativ einfach gewiescht. Ja, ja. Da komm, greif mech un. E leeft fort. Béise Lucario. Lucario? Bëssen dat falscht Pokémon. Ech hätt nach Hunduster hätt ech nach verstan. Oder Wol Wolfress oder wéi heescht deen neien do? Wolwerock mengs de? Wolwerock, ja. Ah jo. Awer d'Werwolf-Form. Jo, d'Nuechtform. Genau. Oh, hei si mer bei den Pokémon-Rätselen mat der Këscht. Ui. Dat heescht déi Rätselen, déi s de schonn esou net gären hues. Yes. Mä dat hei geet nach. Dat ass lo net sou schlëmm. Ja, dat sinn nach vereinfachter. An du kéints theoretesch gesi bal dru bleiwen, du géifs matgezu ginn. Nummer 13, nach zwou Feeën an dann ass Boss Time. Bei Twilight Princess gouf et och sou en Rätsel wat e bësse méi schwéier war an enger Höhl. Oh, Twilight Princess hunn ech zweemol gespillt. Eemol net 100 Prozent an eemol 100 Prozent. Méi weess ech. Do gouf am Remake gouf eppes gemat. Gouf en extra Ah genau, am Remake war et, jo. Am Remake gouf en extra Dungeon. Stëmmt. Also ech hunn nëmmen de Remake gespillt, den Original hunn ech ni am Grapp gehat. Ech hunn den Original gespillt, awer op der op der Wii war et, net op der Gamecube. Jo ech mengen keen huet en op der Gamecube gespillt. Jo mee grad an op der Gamecube hunn ech se léiwer wéi op der Wii dann awer. Jo? Ech denke schonn, jo, wéinst der Manette. Do war de Link och nach Linkshänner. Ah stëmmt, jo, d'Wii-Versioun war jo gespigelt. Zu domm. Mm, genau. Jo, well et si méi Rietshänner wéi Lénkshänner Ja. sinn. Den arme Link, Mann. Muss e sech upassen. Ass schlëmm. Sou, äh, mir hunn nach eng Fee, déi mer net fonnt hunn. Hu mer da nach e Raum? Oder e Géigner? Oder hu mer eppes vergiess? Kënnt nach e Raum virum Boss? Ass d'Fro. Nee. Dann renne mer elo duerch den Tempel mat der Mask. Mee fir mech ass do nach e Lach iergendwou. Do ass nach eng Fee an deem grousse Raum, an deem ronne Raum. Bon. Ass jo net schlëmm, dofir hëlleft eis jo déi Feeëmask. Ah, dat ass souguer hei. Ah, kuck, dat ass souguer heibannen. Dat ass an der Këscht do, 100 pro. Ja, dat ass an der Këscht. Do muss mer mam Goron eng Stampfattack man. Iergend sou eppes war dat. Probéier mol einfach mol drop ze schéissen mam Feierpfeil fir d'Këscht Geet net. Dat geet net. Mee lo wou s de et sees, Voll onlogesch. eng eng Bomm géif ech lo mol probéieren. Eng getimed Bomm, jo. Sou wéi Dat hu mer jo geléiert an der Stad. Basket spillen. Jo, Bommsketball aus Mario Mir sinn einfach ze gutt. Mir sinn einfach ze gutt. Äh, hunn ech lo 14 oder 15 gelies? 15. Okay, ma da komme. Da gi mer lo mol direkt bei d'Fee eisen schéint neit Item sichen. Direkt d'Item. Ma jo. Ech wëll souwisou speicheren, dat ass an der Entrée. Also why not? Äh, Entrée? Ja, hei ran, okay. Ja, ech hat geduecht, du géifs vläicht nach als éischt de Boss maachen nach. Ah, dee maache mer mat dem Item. Sou. Äh, d'Fee ass... Ja, genau do ënnen. Okay. Dat heescht, de Wee erëm ganz rop herno. Jo, dat geet nach relativ schnell. Ja. Erof geet ëmmer méi séier wéi erop. Dat stëmmt. Dat ass jo nëmme Sonic-Logik. Du wëlls léiwer uewe wéi ënne sinn. Hei kréie mer de Schutz, ne? D'Verteidegung gëtt gestäerkt. Ah nee, d'Schwerttechnik, okay. Hu mer méi e grousse Radius beim Schwert dréinen, obwuel mer déi Attack nach quasi net benotzt hunn. Du mengs Spin to Win? Ja. An wéi wëlls de en maachen? Op déi klassesch Aart a Weis oder wëlls de en op déi Aart a Weis déi am Fong och interessant ass ze maachen? Also am Fong benotzen ech Goron, wann e fällt schéisses Pfeiler drop. Pfeiler? Ja. Okay. Wat géifs du da man? Du muss eben net mol hannendru rennen. Du stells dech un d'Kant a schéiss mat Pfeil op en. Op d'Aen einfach, okay. Du muss guer net op d'Aen, du muss hie just treffen. Ähm, jo, mee en fällt jo nach rof. Also muss jo offalen an dann. Jo, mee wann s du fort, wäit fort vun em bass, dréint en sech op dech zou. Ah sou, ok. Mee dann häls, verstopps de dech hannert d'Mauer fir d'Hits ze dodgen. Ah, ech kämpfen sou wéi ech en ëmmer man an dann Jo, ech soen nëmmen, dat ass eng Variant déi mer hunn ech iergendwann gemat well mer d'Magie ausgaangen ass. Ja, ech hunn et hikrut d'Magie ausfalen ze loossen. Wat dir net alles ausgeet an den Dungeons. Gell, fir Keng déi Bommen, Spoiler dann keng da. Pfeiler. Ech kréien alles hin. Ech hunn et och eng Kéier krut gehat mech um Knätsch ze schneiden. Um wat? War et gefroen? Also dass een sech un engem Messer peche kann, dat géif ech nach verstoen, mee dat, also. Jo, wann d'Messer waarm genuch ass, da pechs de mat der Haut dru fest. Natierlech. Autsch. Do brauch ech näischt ze soen, ech hat schon eng Kéier eng Plack am Réck ka pechen. Autsch. Eng Ech meng déi Story has de eng Kéier erzielt. Jo. Dat ass och net, huet och net gutt gedo. Also fir déi wou se nach eng Kéier héiere wëllen, kanns de gär nach eng Kéier erzielen. Ech hunn näischt dogéint. So mir hunn elo nach e bëssen eppes ze dinn. Ech muss nach eng Kéier déi 4 Sailen zerschloen. Kappa. Jo, et war eng Kéier bei enge vu mengen Aarbechtsplazen, do wor et halt gewiescht. Jo, mir sollte schaffen a si hu fonnt, datt ech net séier genuch geschafft hunn. An dowéinster hunn si dunn, während ech dann mat menge Saachen dunn fortdroe wollt, déi ech am Grapp hat, hunn se mir eng waarm Plack einfach op de Réck fale gelooss. Aua. An zwar eng waarm Uff. Plack, déi grad riicht aus dem Uewe rauskoum vun den 250 Grad, fir fir d'Brout rauszehuelen. Aua. Big An Uff. jo, déi Réck, déi Pla Déngs ass e bëssen um Réck peche bliwwen. A wéi ee mäi Patron kennt, fir dee gëtt et keng Ausried, gouf et do keng Ausried net ze kommen. Deen ass zeguer heem komm wann et sinn ass. Den ass heem komm fir dat ze verpléischteren, fir dass de op d'Aarbecht komm bass. Wat war dat scho méi? Crème oder sou, ne? Jo, Sallef, Allheelmëttel. Ja, Sallef, genau. Gel, Gel war et. Jo, déi huet d'Geschicht oft genuch. Ech meng, déi huet se jo scho matkrut gehat deemools. Ja, dat mam, dat mam Crème war ze vill, jo. Well et kritt een dat scho zimmlech oft ze héieren. Jo, ech, bei, ech menge schliisslech, bei der Post ass dat engem schäissegal. Du hues einfach gesot, oh du hues eppes, okay, kanns doheem bleiwen. Jo, sou, jo, sou näischt. Mee ëmmerhin kann ee souzesoen dann selwer och, wann iergendeng eppes wär, selwer sech ëm drëm këmmeren. Wann et mëttlerweil engem selwer géif geschéien. Ja, d'Crème verheelt alles. Dat ass wéi Flexil héier. Du kriss ëmmer alles zesummegepecht, dat klappt ëmmer. Dat hält. Ja. Mat Duct Tape kriss du alles gefléckt. Ech hat esou e Bild gesinn, do war en Typ, deen ass ouni ouni Hänn op d'Welt komm an do huet e seng Crème benotzt, wou drop stoung regeneriert Hände und Füße. Dat heescht, en huet wierklech seng seng Äerm stëmmt domat agecremt a gesäis du um nächste Bild, wéi e kräischt, well seng Äerm an Hänn net seng Hänn net nogewuess sinn. Dat ass dat ass net witzeg, dat ass am Fong traureg. Ja, mee hien huet dat awer selwer sou inzenéiert, also hien huet dat scho selwer mat Humor geholl, vun dohier. Ja. Op sou Iddie misst ee go äh, misst ee kommen, gell? Ja, lo kënnt d'Iwwerleeung, wou kommen mir erop? Yes, mir hunn de Wee awer fonnt. Dee Wee, dee mer fräi gemaach hunn am Ufank. Elo ass wierklech just nach Boss klatschen. Dat geet relativ schnell. Dann hu mer nach en Dag fir e bëssen am Pic Hibernia bei der gudder Sonn ze schaffen, mee ech mengen de Boss besiege mer haut zweemol. Dat Wichtegst, also déi meescht Saache ginn trotzdem relativ séier. Jo, jo, mee ech hu bëssen Angscht vum Goronenrennen. Jo bon, dee maacht ee fir d'éischt. Obwuel, sou domm stellen ech mech do ni un. Et ass just, ech muss an de Rhythmus kommen, also eng 5 Versich an da misst et lafen. Oder du méchs et wéi ech a probéiers out of bounds ze falen an um Zil rauszekommen. Ja. Nee, Spaß. Ok, Boss Time, let's go. Bësse Mario Kart. Jo, definitiv Mario Kart. Ah, dee Boss ass awer och mega cool. Ech fannen deen mécht mega vill Spaass. Et ass den interessanteste Boss vun allen. Oh, dee gesäit jo mega béis aus. Mhm. Drëms geet et elo einfach deem nozefueren mat eise Stachelen an halt gutt ze treffen. An net sou wéi ech, einfach all d'Dénger an engem Kéier opzefarmen an dann näischt méi ze hunn. Nee, op jiddefalls bei deem Boss, et ass näischt groussaarteg Schwéieres dran, mee du kanns em halt och Damage maachen andeems de einfach nëmmen déi ganz Zäit bäifiers. Genau. Also et gi vill Méiglechkeeten. Jo. Gi puer Léisungsweeër. ginn halt 3 Léisungsweeër insgesamt. Ass eng vun deenen e Shortcut mat enger Pëlz? Leider net. Nein. Gi just ganz ko et ginn just déi meescht Dénger variéieren halt op Use Pfeiler. An halt wanns de wäit fort bass, stellt hien sech entgéint a probéiert op dech ze schéissen. Ech mengen dorobber wäers du elo net aginn, du wäers de klassesche Wee maachen. Ech hunn e puer mol schonn aus der Ferne getraff. Nee nee, ech schwätzen dovunner, dass hien ganz wäit fort ass an da schéisst hie Blëtzer op der. Ah sou. Well hien sech ëmdréint. Ah. Hm. Well en mécht dat just wanns du quasi um aneren Enn vum Screen bass. Ah sou, Quasi okay. um aneren Enn vun der Kant. Wanns de eng Kéier misst stoe bleiwe fir Mana ze farmen. Einfach virum Blëtz einfach mol. Ja, dat war immens. No fear. Well et gi do Dodgt vill. de Link eng Blue Shell. Ja, ne. Jo, wann dat just am Mario Kart géing, ne? Wier schon nice. Also dee geheit scho mat Bëssen Blëtz OP, Bommen. awer. Dee geheit awer scho mat Blëtz a Bommen, also wisou dann net Pfeiler? D'Pfeiler si fir eis reservéiert. Ja, sou genre Breath of the Wild, dann ass sou wanns de op der Schanz bass an Zäitlupe schéissen. Nee, de Link misst sou amplaz vun de Red Shells Pfeiler kréien. Ja gell. Ech mengen wanns de schon an deem Hyrule Castle do fiers gell, amplaz Mënzen sinn et jo Rubinen. Mhm. Weess de, dee Moment has de kéinte Pfeiler kréien amplaz Green Shells. Just déck witzeg wéi dat géif ausgesinn wann d'Pfeiler sou rondrëm den Auto géif dréien, wann se 3 Stéck géif kréien. Jo. Mee bon, et ass just eng Iwwerleeung wäert. Jo. Mee wat wär et wuel dann bei Animal Crossing? Falen? Hm. Dat ass eng gutt Fro. Ech kenne mech do leider net esou vill aus, soss soss hätten ech mer sécher eng afale gelooss, mee. Oder sou Steng mat der Slingshot. Sou Steng dréien? Ja. Ech mengen do kann eisen eisen Pro vun Animal Crossing wuel am beschte soen, wat dat passendst wär fir ze ersetzen. Dat ass de Ben, deen s de elo Dat ass uschwätz, de oder? Ben, ne? Ja. Dat ass de Ben, ne? Dat ass de Ben. Jo. Ech wollt et halt Misst de Ben just sinn, jo. soen, den Mister Big Boss. De Big Ben. Badumtsch. Ja, de Ben spillt och eng Roll hei. Hu mer och nach eng Geschicht fir muer. Oder iwwermuer. Nässchen. Jo. Creepy Spaghetti. Creepy Spaghetti. Jo. Just ech wäert muer net derbäi sinn, well ech, oder wann, da wäert ech méi spéit nokommen. Well ech hat engem gesot gehat, dass en, vue que dass e just dann ophuet, ginn ech dann halt Moie soen. Well hien eng Kéier bei mir op d'Aarbecht Moie soe komm ass. Sou, direkt mol späicheren. Du schwätz awer net vum Toshigo, oder? Nee, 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 nee. Ah nee, de ka jo net ophuelen, wéi blöd. Virun allem, hie kënnt bei mech, ech kann net bei hie ginn, well hien ëmmer mam Auto ënnerwee ass. Mhm. A wann ech dat géif maachen, da wär dat schonn net grad déi schlausten Idee. Oh, kéints eng Ronn matfueren. Jo a nee, well wann ech géif nämlech do era géif kommen, dann wär dat keng gutt Idee. Well da sinn ech dee Moment op enger Plaz, wou hien, wou hien da wahrscheinlech seng Aarbechtsplaz géif verléiere wéint enger Faute grave. Moment, ech meng ech hu grad 100 Rubiner einfach wechgehäit. Äh, du bass Well, Dag 2? ja, mir brauchen 3 Deeg fir déi gutt Kléngel. Also am Fong. Genau, RIP. Oh mäi Gott. Am Fong muss mer de Boss direkt nach eng Kéier man. Auf dem. Dann man mer Man mer eis an d'Stad. Rubine fort, gi mer herno eng Kéier e bëssen teleportéiere mer eis eng Kéier Ja, fir Lotto dat ze spillen. geet ganz schnell. De Boss ass jo cool fir ze besiegen. Jo. An stëmmt, gi mer einfach e Fuffi sichen an d'Lotterie ëmmer erëm. Gi mer einf gi mer einfach haut spillen, gi mer muer spillen, dann hues de déi Suen nees erëm. An ech, wat fir Lidd spillen ech da? Sinn ech dann domm? D'Schloflidd. Ja. Du wëlls schlofe ginn. Das Dat ass schonn ze spéit. Ähm, obwuel dach, d'Lizenz kënne mer eis awer gönnen. Äh, wéi eng Lizenz wëlls de maachen? Vum Bommeschmied. Jep. Ja, fir dass mer d'Bomm kënne sichen. Genau, an da komme mer direkt demnächst an d'Romani Ranch. Kënne mer direkt an d'Romani Ranch lafen. Yes. Oh, dat ass och nach nerveg mat der Bomm do an der Zäit. Ah, wo, nee. Äh, oh, dat geet nach. Wor et net, du duerfs net gehit ginn? Äh, wéi? Wor et net, du duerfs net gehit ginn während där Zäit? Covid. Also, dass du net getraff dierfs ginn. Ech weess et net méi. Ah, sou schwéier war et och net méi. Yes. Hei ass d'Rennbahn hei uewen, oder? Ja, hei ass d'Rennbahn, genau. Ah jo, mir kënnen anescht de Goldstaub och guer net kréien. Okay. Oder kënne mer dat och ganz si loossen, d'Course? Bis lo jo, mir musse fir d'éischt d'Bomm-Lizenz kréien. Géi aus dem Wee. Béise Lucario. Ah, nach méi béise Lucario. Ah, mais hat de Wolwok gëeenegt. Wolrock, okay. Béise Wolrock. Wolwerock. Ups. Dat war Moonwalk. Ech wëll kaufe Pulver fir se. Oh nee, lo si mer net, mir brauche Geld. Ah, wéi. Ja, dat ass meng schmal Zäit. Äh, wéi war dat dann schon? Ah, ech muss eropgeheien, ja, okay. Dat Zäitlimit ass am Fong relativ sozial. Ja, du gesäis souwisou um Déngens. Mhm. Dat Zündschnur. Ech stelle mech just elo natierlech domm un. Geil. Alt Ass och geht nach. fies direkt sou fir den Ufank mat den Trapen do. Jo, mee dat ass bal dee schwéiersten Deel. Also normalerweis ass deen Déngens relativ grouss am Sputt. Ech mengen du hues eng Minutt oder zwou Minutten fir bis dohinner ze rennen. A woren déi Dénger eigentlech scho virdrun do gewiescht? Ech mengen net. Déi Steng? Nee, déi war mat Schnéi bedeckt. Pass op, elo schmäiss ech de Wolwerock hei an d'Lach. Oder de Wolwerock misst se triggern sou. Komesch, deen doten ass just fortgelaf. Vläicht wollt en net Ah, explodéiert ginn. Goron, please. D'Zäit gëtt awer nach eng Kéier méi just. Äh, do gëtt eng Millimeteraarbecht drëm. Da kënnt d'Spann nach. Ah, et schéint awer gutt ze goen. Seet en an da fält d'Bomm ëm. Ah! Okay, mir hunn et gepackt. Mee et gesäit hei trotzdem nach just just aus. Ja. Oh, de mir hunn awer vill Definitiv. Zäit. Et dauert elo awer nach eng puer Minutten, Sekonnen. Jo. Zack. Dat ass eng interessant Schëldpositioun. Mam Hënner bei d'Bomm. Einfach e Steekapp drop geklatscht. Yippie, wir haben die Prüfung geschafft. Soll mer elo erëm zréck goen? Kréie mer dann d'Lizenz? Ech mengen. Jo, op jiddefalls d'Course da gëtt kee Sënn ze maachen. Ja, déi brauche mer momentan wierklech net. Ass déi just fir dee Goldstab ze kréien? Jo, an de Problem ass, mir brauchen 3 Deeg, déi Schmiede brauchen 3 Deeg fir déi ultra Klinge do ze bauen. Zwee Deeg, den drëtten Dag ass se fäerdeg. Jo, eben. A mir, vue que dass mer se eréischt den éischten Dag ofginn hunn, dat eenzegt wat mer hätte kéinte maachen, dass mer halt während mer an den Dungeon gaange sinn, et halt direkt geblecht hätten. Ja, dat hätt ee kéinte man. Nee, dat wär och net gaang, well et ass jo alles agefruer. Ja, ass do och zou den Moment. Et hätt een héchstens mat der, mam Quellwaasser mengen ech opfëlle kënnen, mee si kënnen dann nach ëmmer net schaffen, well de Fréijoer net do ass oder esou eppes soen se. Ah, ass dat esou, datt den Uewen dann net un ass? Äh, jo, eben, wéinst dem Fréijoer, si fänke réischt am Fréijoer erëm un, soen se, jo. Sou, ech mengen, elo kënne mer ëmmer Pulverfässer kafen. Jo, och an der Stad. Genau. Ähm, jo, d'Renne brauche mer guer net unzefänken, dat mécht iwwerhaapt kee Sënn. Mir kënnen alles aneres esou maachen. Jo. Ech denken dann ass et Zäit fir dass mer. D'Romani Ranch kënne mer si loossen, well Déi maache mer eréischt wa mer hei fäerdeg sinn. Jo, ech mengen da si mer Zäit fir zeréck ze spullen. Jo, vläicht nach eng Kéier e bësse Bingo spille fir Suen an dat wor et. Jo, mir kënnen eis déi Truen nach gönnen déi iwwerall ronderëm leien, dat stëmmt. Dat ass am Fong keng domm. Sue sammelen an dann dann zréck. Dat maa mer. Gutt Idee. Ass och e coolt Bild, de Goron mat den Engelsflilleken. Ah, ech liebe die Musek. Och vum zweeten Dag. Einfach wonnerbar. Jo, ech erënnere mech nach wou mer se eng Kéier ofgespillt hunn am Groussen. Nee. Ähm, wat eppes wat mer maache kënnen ass folgendes, nämlech kréie mer bei der Truh hei en Häerzdeel wa mer mam Goron spillen. Dat kënne mer nach Stëmmt, do maachen. wor iergendeppes gewiescht. Hat ass nämlech heavy verléift a Goronen. Mee bon, dat ass och lo eng mega nerveg Aufgab. Dommt Labyrinth. Ass och interessant dass de sëlwere Rubin hei just 100 Rubine wäert ass. Jo mee e mauve Rubin ass do finns de direkt 200. Mauve ass 50, gieler sinn 200. Ech weess net méi wéi se dat war, mee do war déi sëlwer déi 200 wäert sinn. Ka sinn dass et de Wind Waker war. Extrem schwéier duerchgespeed. Am Wind Waker war dach e gielen een, oder? War dat net ee Rubin? Nee nee, gréng, gréng wor ëmmer een. Gréng war Gréng, een. gréng ass een. Also hei sinn Mee déi dat ass giel vu op Zelda zu Zelda verschidden. Déi giel sinn hei op jiddefalls 200. Ah okay. Mengen ech mol. Jo, well et gëtt nämlech e Kueb, deen s de kanns dech drëm këmmeren, dee gëtt der direkt 200. Oder et wor et 50. Ech weess et. Jo, Keng de, de Ënnerschied. Villche gëtt der 200, deen, deen der d'Fläschen och klaut an esou. Mhm. Voilà, déi Quest ass och gemaach. Well meeschtens. Ginn ech mëttlerweil do meng Sue farmen. Gi bei dee Kueb, killen deen, ginn an Uru-Stadt, ginn et ofliwweren, ginn nees dohinner. Jo, sou hunn ech et och am éischte Kéier wou ech 3DS Versioun gespillt hu gemaach. Also jo, bei Wind Waker sinn et wierklech 200 Rubinen, ee Sëlwer. Ah, genius. An déi Mofen si 50. Jo, an hei ass et meng ech genau emgedréint. An déi giel sinn 10. Lil. Et ass esou, ok. A Fënnefer ginn et keng? Fënnefer? Fënnefer, Moment, ech gi kucken. Fënnefer woren Blo. fréier Blo, oder? déi. Ja. Ah. Blo a gréng ass iergendwéi e bësse Standard. All de Rescht ass e bësse sou, Net wahrscheinlech, ëmmer. wahrscheinlech net. Net ëmmer? Ah, Net Moment, ëmmer. ech, ech hunn Et d'Lëscht gëtt hei viru mir, ech muss mir eng Kéier kucken. Moment. Nee. Bei Spirit Tracks mengen ech ass et och sou, dass de e klenge Gring an e grousse Gringe kriss an de grousse Gring deen ass der dann 100 wäert. A Link's Awakening, e bloen ass een, e gréngen ass 5. Ah genau, do war et anescht, jo. What the fuck? Hunn ech elo grad net Einfach gesinn keen hei. eenheetlecht System. Ech mengen si hunn dat ëmmer sou an hire Meetings ëmmer sou mat engem Würfel entscheet. Ok, wéi vill ass e Rubin dës Kéier wäert? Würfels de. Ok, dann ass dës Kéier 5. Iergendwann ass ee Sëlwere just ee Rubin wäert, sou. Dat gëtt et mengen ech Ja, och schonn. shit happens. Nee. Ech gi kucken, Moment. Nee. Nee, 5. Wat? Am Also, Ocarina of okay. Time, jo. Am Ocarina of Boah. Time natierlech. Dee, wann s de déi ëmmer fonnt hues, Boah. denks du sou, oh, mega cool, e sëlwerege Rubin, Mhm. kees d'Wiener. Si 5. räich. Wierklech? Fills dech liicht verarscht. Jo, schon. Gut. Bei Mario Kart hu si awer och déi gréng, oder? Jo, déi gréng sinn ëmmer eenter gewiescht. Meeschtens. Also bei Mario, Also bei Mario gréisstendeels, Kart jo. mengen ech. Ah, Hu si och Mario déi Kart. gréng geholl. Ja. Okay. Do ass och nëmmen eng Mënz, also ee Rubin. Mhm. The Wind Waker ass och sou Spill wat ech heiansdo erëm gär spillen, wann ech sou mega Loscht drop hunn, dann leeën ech et einfach an an spillen dat mol erëm ganz duerch. Ah, bei mir net sou wierklech, weess net wisou. Jo, hues du d'Gamecube Versioun oder vun der Wii U? Wii U. Ah ok, awer. Nee, vun der Wii U hat ech jo, dat war jo mäin éischte Spill gewiescht. Ech hunn d'Spill rageschmass, gespillt, hunn gutt iwwer d'Hallschent scho gemat. An dann mhm. hunn ech den Wii U gepaakt. Ech konnt d'Spill jo schlecht an den Eck schmeissen, well déi war an der Wii U jo oh, dran, war installéiert. Jo genau, de Wii U Pad einfach an den Eck schmeissen. Wat schon eng Wii U, kann een dat iessen? Nein, Wii U Hater. Hey, Ah, also ech hu guer Wii U keng ass schon net Energie. schlecht. Ouni, ouni Wii U gouf et kee Splatoon, also. Dat stëmmt, dat stëmmt. Also ech si voll zefridde mat der Wii U gewiescht. Ech gehéieren net zu den Hater. Ouni Wii U wär et, géif et keng Roomies ginn. Dat stëmmt. Ja, Rip ja, Roomies. ja, ja. Dat ass wouer. Mee obwuel, ech fannen, ech fannen Wii U ass net sou schlëmm. Et gëtt, also jo, et ass wahrscheinlech ee vun deene Ja. schlechtste vun allem, ganz kloer, mee ech fannt lo net Retro Boy. wierklech. Nee, also déi Spiller déi drop waren, waren ok. Nee, Also, Virtual Boy, Virtual Boy. oh, Virtual, Wow, Virtual Boy, ja. Sou, elo gesitt der dat och, den Geescht deen spawnt hei op dem Teleport an da kënne mer tatsächlech einfach kämpfe goen. Mee ech hu guer keng Energie, rip. A keng Pfeiler. Jo, du bass direkt Ech spill beim mer wéi de Boss. Cyan, ja, ja. E Pfeiler kriss du och noch alles an den Aarsch gestach. Déi Hal ass voll. Jo, an ech hunn d'Hikrut dat alles eidel ze maachen, bis op d'Pfeiler. Déi ganz Magie, alles fort. Ah, also dach awer keng, du has awer nach Pfeiler iwwereg also? Jo, Pfeiler hat ech keng méi wou ech fäerdeg wor. Ah, okay. Ah. Ech hat keng Magie méi, dat heescht ech konnt keng Feierpfeiler méi schéissen. Ah, Merd. Wéi aktivéiers de dann de Boss? Ma Feier, also hei si Pfeiler. Nee, nee, du hues net Mee wann e keng verstanen, wat ech Magie méi gesot huet. hat. Ech hunn alles, a während dem Bossfight hunn ech alles opgebraucht. Ah, okay. Okay, dat mécht Sënn. Keng Ahnung, ech wor meng zwee Deeg, also zwee Ingame Deeg wor ech do dran un deem Boss ze mengen. einfachst Method ass wéi gesot, du bleifs un der Kant an du schéiss ëmmer d'Feiler of, wann s de genau weess wou d'Hitbox ass. En dréint sech ëmmer extra ëm, wann s de ze wäit fort bass. Fir dech ofzeschéissen. Jo, kléngt logesch. Firwat soll e weider fortlafen, wann en herno nees virun denger Nues steet? Daniel, hues de Wind Waker da fäerdeg gespillt oder hues de komplett opginn? Ech hat et opginn an dann hunn ech mir geduecht gehat esou, hey do war dach e Spill deen ech virun deen ech virun laanger Zäit ugefaangen hunn a rëm opgehalen hat, gëtt mol Zäit dass ech se mol raschmäissen. Kucken ech esou de leschte Spei also lescht Kéier wou ech gespeichert hat war esou bal zwee Joer hier. Ech geduecht gehat gëtt Zäit dass ech dee mol fäerdeg man. An dann sinn ech wierklech fäerdeg ginn. Souwäit ech mech erënnere kann, sinn ech fäerdeg ginn duerno. Ech kann zwar nach séier luusse goen, Moment. Mee d'Spill u sech huet der awer gefall, oder net? D'Spill war flott, jo. Et ass einfach, keng Ahnung, bei versch bei ganz ville Plazen huet et sech därmoossen d'Längt gezunn, dass mer d'Loscht einfach op Dauer verluer gouf. Also, jo. Ass awer och gutt, dass de d'Wii U-Versioun has, well et hu sech mega vill opgereegt bei der Gamecube-Versioun, dass verschidden Zeenen iwwerlaang gedauert hunn. Ah, Zum jo. Beispill d'Seegelen iwwer d'Mier oder d'Animatioune vum Enterhaken, déi hunn si och bei der Wii U-Versioun e bësse gekierzt. Jo, ech Do hunn weess, sech immens ech vill weess. opgereegt gehat. Jo, jo, ech hat dat jo och op der Gamecube och schonn duerchgespillt an dat war och immens Ah, okay. schlëmm. Also ech hat d'Spill jo literally zweemol duerchgespillt eigentlech. Mm, okay. Ah, ech hu just de Wii U-Deel gespillt, well ech hu am Ufank esou geduecht, dat war nach an der Pubertéit, esou, äh, Cartoon, voll assi, esou mega schiel, dat Ah, spillen ech jo. net. An esou Joren drop, oh, gäilste Spill ever. Jo, Call of Duty Phase halt. Ja, ja, genau. Jo, do gouf et herno jo eng Parodie dorobber. Wourobber? Op Call of Duty. Wierklech? Ah. Jo, do gouf et eng Call of Duty Parodie, déi wor relativ witzeg. Freck. Eng ganz gutt, well dat wor nach gläichzäiteg Spill gewiescht. Ah wat? Well du, du bass normal dohinner gaang, hues ge hues d'Spill gespillt an du wosst am Fong genau wat s de gemat hues. Well d'Spill wor express sou schlecht gestallt ginn, dass de just de Kapp gerëselt hues dovunner. Well du Also soen se offiziell, sou. wa mer, wa mer elo Dislikes kréien, ass et wéinst Call of Duty. Ja, dat ass et. Fir eng Ronn ze laachen ass et trotzdem gutt. Well da wor, wor et sou eng Déngens gewiescht, jo bla bla Secret Things, bla bla Mission, bla bla bla. An da bass de sou, jo schéin, dobäi wéi dat fäerdeg ass, an dann sou, oh no, he's coming with a tank in slow motion. Seriously? Déi ganz Basis ass just op sou eng Idioteschkeet opgebaut. Du laachs dech sou schlapp wann s de dat spills. Dat Spill dauert keng zwou Minutten an du laachs dech schlapp. Also ech starte mol Wind Waker mol. Ech si mam Wii-Pad siche. In-game, in-game Let's Play. Ech si mam Wii U-Pad einfach mol siche gaangen an dann nach, nach de Lueder, well si mer sécher, deen ass scho platt. Dann hunn ech mol eragezunn. Dann sinn ech ugaangen deen ze starten. Dann kucken ech mol no wou ech se fir d'lescht gespillt hunn a wéi wäit ech iwwerhaapt sinn. Jo. Vläicht héiere mer nach d'Titelmusek vun The Wind Waker. Oh, dat kann ech maachen, Moment. Sound voll opgedréint an dann un de Mikro gehal. Passt grad zu der Szenen am Stream. Am Fong schon, am Fong schon. Dat ass lo fréier. Also, hei steet Ganon's Tower um 11 Auer owes am Joer 2016. Ech nees zwéi Joer verpasst. Ech hunn se allen 3, Triforce Alle zwei Jahre komplett. wieder. Dat gesäit schon aus, als hätt ech et komplett duerchgehat. Jo, ech hunn och Leit gesi gehat, déi dorunner suzen, dass de triggere konns fir fir dass de duerch déi onsichtbar Wand kënns. Wann s de weess, wéi eng onsichtbar Wand ech schwätzen. Dat ass direkt virum mat net dann. Et ass kuerz virum Endboss-Fight, wou s de d'Master-Schwäert mat allem equippe muss, fir dass de duerchkënns. Ah, zum Schluss vum Game, ok. Jo, do ass dann esou eng onsichtbar Wand, wou s de normalerweis net erakënns, well s de einfach do näischt maache kanns. Mhm. An do seet dat Spill einfach, jo, vue que dass de dei déi Wand do ass, du hues als éischt eng eng déi éischt Mauer mécht der Schued an déi zweet Mauer ass einfach nëmme eng onsichtbar Mauer. An déi onsichtbar Mauer kunns hunn suze Leit fir Speedrunner suzen méintelaang drun nëmme fir dat ze triggeren. So fir rauszefannen wéi se do laanscht kommen. Mhm. An beim ale wor et, do gouf et e bestëmmtene Wénkel deen s de konns maachen fir laanscht déi Mauer ze kommen. Déi hunn se allerdéngs beim Remake hunn se déi extra gepatcht, dass de dat net méi kanns maachen. Ja. Do hunn suzen halt Leit drun an hunn probéiert. An jo, sutzen se halt drun an hunn Gas ginn. Sou, d'Zil ass et déi aner ofzedrängen, dann ginn se och méi lues, dann hu mir eng besser Méiglechkeet éischten ze ginn. Esou, weess de wat ech am Ufank gemat hunn? Wat? Fir am Ufank méi séier ze ginn. Ech Du hunn dréins ech sinn einfach no hanne gelaf ja. an ech hu probéiert schonn Genau, Ulaf ze genau. huelen ier et lass geet. Dat kann ee man. A si kënnen dech awer och ofdrängen, Ja, oder wéi? kënnen se och. Ja. Just d'Saach ass. Trotz Spikes. Ah, Jo, do kënnt mee mer dass. een entgéint, dee fiert de falsche Wee. Och gutt. Sou. Et schéint e Wéi First bei Try Mario ze Kart. ginn. Hei ass wierklech Mario Kart. Jo, tatsächlech First Try. Net Gi mer nach, schlecht. gi mer nach dono nach Rubine einfach farmen, well dann hu mer dat Häerzdeel och mëttlerweil Genau. schonn. Äh, wat mer elo nach maachen, mir ginn de Schlëssel sichen. Da gi mer eis och Yes. dat Häerzdeel gönnen. Dat heescht, mir ginn och Yes. Mondreen sichen. Oh, eh, first try, easy. Also et leeft wierklech gutt. Krass, gell? Ja. Krus du nach eng Fläsch oder ass dat an eng Fläsch komm, déi s du schonn has? Äh, ech mengen, et ass an eng Fläsch komm, wou ech schonn hat. Kënne mer jo dono kucken. Ja. Äh, wann ech zielen, et gouf eng Hexen, zweemol Biber, Äh, wat war déi zweet Fläsch, déi mer gëschter kruten? Wou krut mer déi zweet Fläsch scho méi? Hm. Vergiess. Äh, war dat net, nee, net bei de Fotoen. Wéint dem Champignon? Nee. Dat war fir blo Elixier gewiescht. Heute Nachmittag, ja genau. Ech mengen um 2 Auer komme mer ran. Oder um 2 Auer ass de Gorone hei. Dat heescht virun 2 Auer. Gi mer einfach mol 12. War näischt falsch. Nee, ech. Oh merde, heibanne geet dat jo net. Stëmmt. Seriously? Ja, ass bëssen domm gemaach. Mee bon. Ja. Bon, mee dat ass fir dass äh, den NPC do net verbuggt ass. Oder dee kënnt réischt um 3 Auer. Ech stelle mol op eent. Ech denken, dann ass en nach net do. Wann elo an der Receptioun steet, dann ass et RIP. Nee, okay, si kacht grad. Dat ass och mega cool. Déi Danju hat kacht hei fir seng Mamm. Ah nee, et ass guer net do. Lul. Dann ass et an der Paus, mee ab und zu leeft et hei mam Teller ronderëm fir hei bei seng Boom eranzekommen. Sou cool. Dat ass sou eng cool Zeen. Der Toilette. Ja, dat mat der Toilette, dat maache mer elo. Okay, cool. Dat ass elo méiglech. Ja, fir déi dote Quest muss mer halt nach eng bestëmmte Mask halt siche ginn. Jop, déi Mask, déi ka mer awer elo nach net huelen, well mir brauche Geld do fir déi Mask. An zwar vill Geld. Mhm. Ah, do kënnt meng ech d'Anju aus der Paus. Yes. Ab lo si mer prett fir d'Zëmmer ze kréien. Sou, ech sti kuerz op, ech huele mer e Gedrénks. Esou, esou stees de sou als Geron mat enger Tass Téi esou am, esou am maache wéi wann s de op engem Stull géifs sëtzen. Ech hunn op iech erwaart, Anju. Ech wëll mäin, ech wëll mäin Zëmmer kréien. Dat kréie mer elo och. Da misst, misst iergendeen sou eng Parodie wierklech sou bréngen, sou. Äh, wéi, hu mer et scho verbockt oder wat leeft? Däerf mer, ah, däerf mer réischt um eng Auer Froe kommen? Dat wär awer elo mies. Ja, okay, dann kënne mer déi Challenge réischt méi spéit man. Dann probéiere mer wierklech just d'Toilette. De Bréifdréier. Ja. Ja. Dee soll ëmmer zur Zäit sinn. Hallo, däerf ech raus? Nee? Okay. Ja. Kuck wéi lues deen ass, Mann. Get out the way, get out the way. Ah, dat ass net schlëmm, mir spullen d'Zäit jo souwisou e puer Mol haut zréck. Äh, eng aner Mask, déi mer eis besuerge kënne villäicht, ass d'Kafei-Mask. Eng Mask, déi spéider eréischt wichteg gëtt. Jo, dat ass halt, dat ass halt den Ufank. Sou wéi d'Fuussemask. Jo, genau. Äh, ech maan ëmmer de Feeler, ech mengen d'Madame Aroma sëtzt ëmmer riets an d'Buergermeeschter ass lénks. Ech mengen ëmmer de Buergermeeschter wär riets. Jo, mol enker richteg gemaach, och dat mol enker verhal. Jo, well lénks muss de eis déi ganz Diskussioun do lauschteren. Déi ass awer och cool, ech hunn déi Musek gär déi do spillt. Jo, se ass e bëssen, wéi seet een, se ass zimmlech dramatesch. Voilà, deen éischte Schrëtt vun der Kafei-Quest hu mer scho mol intus, also de Schlëssel fir déi Quest iwwerhaapt ze triggeren. Damaroma. Ah, ech gesi grad, mäi Gedrénks stoung iergendwéi am Tiefkühler, net am Frigo. Rip, se ass agefruer. Virun allem elo steet dat mat der Anju-Quest, dat weist do ëmmer nach. Ech mengen, du häss sollte froen um Nee, nee. eng Auer. Nee, nee, ech hunn de Feeler gemaach, ech sinn moies dohinner gaang an hatt huet An mer duerno nach gesot, eng Kéier. do et steet e Gurun dran, deen fir Mëtte reservéiert huet. An dat ass den Tipp, mir däerfe réischt mëttes den Check-in man. Lo klaut Mhm. eis iergend en anere Gurunen, deen eisen Numm benotzt, de Zelda klaut eis einfach eist Zëmmer. Eng Sauerei. Ëmmer déi Mee ech selwer. mengen am Fong ass et ëmgedréint, well de Link huet jo am Fong net geplangt an Unruhstadt Vakanz ze man. Also am Fong klaue mir dem Gorone säin Zëmmer wech. Mhm. Den Aarmen. An deen dee schléift meng ech herno baussen. Sëtzt de Nee, Link ja, sengem dee sëtzt an der Heldenstatus. Receptioun herno oder am Park oder sou, jo. Dee schléift dann dobaussen, den Aarmen. Wat hues A de mir lo? benotzen dat Bett net mol. Stëmmt, mir huelen nëmmen d'Suen, de Präis. Min Ja, dat wat an der 50 Rubiner Minibar oder ass. sou. Ja, mir huelen just déi 50 Rubiner, déi dra sinn. Ech mengen, et ware 50 gewiescht, oder waren et der 100? Heibann, äh, et sinn der meng ech 50, kënnen awer och 100 gewiescht sinn. Heibann ass d'Diskussioun halt, dass de Mound op d'Äerd fält an d'Soldaten, déi soen halt, mir mussen d'Stad evakuéieren an déi aner soen, Quatsch, de Mound fält net erof. An de Buergermeeschter weess natierlech net, wat man. Dat nennt een e gudde Buergermeeschter. Ja. Jo, mee déi eng soen, se hunn all dat gemat fir halt, fir dass dat halt lafe soll, also soll dat och lafen. Well halt de Mound aneschters ugesäit an d'Soldaten soen halt sou, nee et ass d'Sécherheet geet vir. An déi heite Quest kann een egal wéini ofschléissen, wann een bis d'Mask huet. Genau. Dat ass eng ganz wichteg Mask, déi mer nach brauchen. Sou, wéivill Auer hu mer et? Réischt zwou Auer. Vläicht ass de Gorone jo schonn um Wee. Ech meng, dee geet um 3 Auer an den Hotel eran. Oder steet elo an der Receptioun. Nee, mécht en net. Waart mol, ech probéieren et nach eng Kéier, mee ech mengen, et geet net méi. Jo. Rip. Bon, dann suerge mer dofir, dass mer eis Schwäert kréien. Ähm, jo, vue que dass mer Zäit hunn, ech weisen iech eng Kéier, ween Schwäert déi zwee scho geschmiedet hunn. Och fir déi am Stream, also keng Angscht. An ech weisen iech och, firwat dat esou ass. Dir hutt jo all de Stream op, ne? Mhm. Jo. Okay. Ähm. Voilà, do hu mer en. Deem säi Schwäert ass vun deenen zwee Gaburu an ech weess net wéi se heeschen, geschmiedet ginn. An dat erkennt een dorunner, dass um Schwäert an der hylianescher Schrëft déi zwee Nimm stinn vun den zwee Schmieden. Dat ass zimmlech cool. Ah, interessant. Mhm. Interesting. Mega interessant, Mann. Ech war déck geflasht, wou ech dat héieren hunn. Ech war sou, wow, krass. Déck cool. Wouhier hues de déi Info dann? Youtube-Videoen. Ah, okay. An ech hunn et och Okay, dat steet net iwwerpréift, am et Buch, oder? stëmmt wierklech. Nee, ech weess mol net, ob et am Buch steet, mee do ass d'Alphabet dran. Am Buch hues de, et gi jo verschidden hylianesch Schrëften. Jo, awer an der Zelda-Enzyklopädie, oder wéi se heescht. Mhm. Ähm, Jo, ma mal jo, all jo, de Kéiers, Hyrule Enzyklopädie Genau, heescht et. genau. all Kéiers wann eppes Interessantes vun Hyrule ziziert gëtt, gëtt e Po-, gëtt e Bild derbäi gepecht. Genau. Kréie Dat mer gëtt elo voll. d'Pinnwand. Nee, ech hunn schonn nees gelöscht. Sou. Äh, de Gorone, ass deen duerch? Weess keen. Nee. Wéi war d'Fro? Dach, do ass en! Kuck, wat deen seet, Es tut mir leid, aber ich habe kein Zimmer mehr frei, alle Betten sind belegt. Aber ich habe eine Reservierung unter dem Namen Ma de Zelda. Herr de Zelda. Ja. Hien huet eise Schlëssel, Mann. Dude! Du hues eise Schlëssel. Bon, mir hunn hei näischt méi ze Genau, gekuckt. Hie sou à la, Ey, dat ass mäi, dat ass mäin Numm. Hei ass meng Carte d'identité. Gesäis de sou eng Foto vum, Vun engem Steen. vum. Hien kuckt och genau sou wéi dee Pikachu-Meme héier. Mega äh, geschockt. Ech mengen, wa mer. Daniel, deng Missioun, maach e Meme draus. Ah, by the way, deng Fro nach eng Kéier, Chipsy. Jo, et ass eng Fläsch, eng drëtt Fläsch ginn. De Goldstaub. Ja, Tatsaach. Sou, ech huelen na, ech mengen, déi wëllen nach eng Kéier 100 Rubiner hunn. Souwäit ech weess. 100 Rubiner a Goldstaub. An da man se mer dat stäerkste Schwert, wat se jeemools gemaach hunn. An dësem Zyklus kënne mer am Fong och op d'Romani Ranch goen. Ech gi mer mol eng Bomm kafen. Et ass nach éischten Dag, dat kanns de fir d'Nuecht dann huelen. Genau. Da musse mer d'Zäit net zeréckspullen an mir gewannen souguer e bëssen Zäit. Well d'Romani Ranch Dings, déi kann sech och e bëssen zéien. Ah, dat geet relativ schnell. Dat ass net sou schwéier. Mee den zweeten Dag vun der Romani Ranch gëtt cool. Mhm. Mee. Do ass vill ze dinn am Fong. Mhm. Dat kënne mer am Fong alles man. A ween Dag ass elo dat Rennen, wou der erzielt hat virdrun? Dat ass scho fäerdeg. Ja, okay. Oh, dat mengs de d'Gorman-Rennen? D'Gorman-Renne kënnt réischt spontan, wa mer d'Päerd hunn. Déi soen dann esou, Hey, däi Päerd, dat gesäit zimmlech nice aus, wëlls de eis et net ofkafen? An da sinn se esou, sees halt nee. An si si esou, Jo gutt, dann maache mer eng Course a wa mer gewanne kréie mer d'Päerd. An ja, et sinn halt Plebs. Also deen éischten ass, dat déi éischt Ronn ass wierklech Plebs. Ech meng du kanns op se schéissen an da ginn se méi lues. Jo du kanns du kanns cheaten. Sou elo gi mer mol engem Aarbechter seng deem d'Liewe mol méi einfach man. Dee ka schonn an de Congé goen. Yes sir. Hei Jong, kuck esou geet dat. Mee bedenk wéi laang deen dorunner schafft fir dat kleng ze kréien. Deen Aarme, gell? An huet schon e Spalt drageschloen. Hie geet schon extra aus dem Wee. An elo gi mer bei d'Waifu. Am Fong, dat ass um 12 Auer owends, ne, wou dat Ganzt ugeet. Kënne mer eis elo nach umellen? Ech menge schonn. Muss mer net nach en Tutorial fir d'éischt man? War do net sou eppes? Muss do net als éischt deen ee Ballon ofschéissen, deen hatt do Mä ech opgehieft huet? mengen. Da schéiss dee mol of. Jo, besser. Eis Päerd. Epona. Ass dat net scho déi drëtt Kéier wou dat kënnt? Ja, dach. Ech menge mir hunn an all Pa an all Part do si mer bis elo op d'Romani Ranch gewiescht. Ech si gär hei, Mann. Loosst mech. Ja. E bësse Story. Dat ass och eng geil Missioun. Spacey. Lo gëtt en bësse méi spacey. It's too much space. E bëssen extrem. Space, space, space. Space Invaders. Ah, merde, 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 merde. Muss mer erëm eis MLG Skills rauspacken. Mir kréie fir näischt d'Päerd beim Preis geléint. Yes. Ja, du muss net um Päerd sinn, mee et ass halt awer eng Méiglechkeet. Ah okay, du kanns och rofklammen. Yes. Du kanns, du kanns och einfach nëmme bei der Scheun erëmbleiwen. Slowst Zäit, gees dann just nach dohinner fir dat ze maachen. Ass wahrscheinlech méi schwéier ouni Päerd wéinst der Zäit, oder net? Nö, mam Päerd ass just Movement. Jo, ech man dat awer ëmmer ouni Päerd. MLG. 37 Sekonne man, a mir hu si hunn eis zwou Minutte ginn. Net schlecht. An elo kréie mer nach d'Epona-Lidd man. Tiptop. Ah, dat ass mega schéin. Ah, ech weess. Dat ass sou Waifu. An seng Schwëster och, Mann. A wann ech géif net FBI elo ruffen. Merci. Ze spéit. Rip. Streamen awer nach. Rip Stream. Hm. Ciel iwwerhëlt dann. Da muss ech awer bis Bayern fueren. Ab elo meng ech hu mer d'Päerd ëmmer. Elo kënne mer d'Päerd ëmmer ruffen. Genau. Yes. Um zwou Auer geet et un. Dann spullen mer elo no vir, well mir hunn hei näischt ze man. Ah, elo kréie mer dat gesot mam Wecker, okay. Äh, Sian, so nach eng Kéier, du kanns. Du kanns jo fir den Owend. Nee, nach virdrun nach Toilette maachen an dann Ports direkt heihinner. Nee, Toilette kann man net maachen, mir hu kee Schlëssel. Wir brauchen de Schlëssel net, brauch just Pabeier. Nee dach, ouni de Schlëssel kënnt d'Hand net aus der Toilette. Okay. An nee, dofir ass elo och ze spéit, soss wäre mer nach een Hunderennen op gutt Gléck probéiere gaang. Dat gëtt nach eng Merde, dat ass och nach esou e Glécksspill. Do gëtt et eng Mask an d'Hënn ginn der da puer Tipps, mee dat muss net ëmmer 100 Prozent stëmmen, dat nervt elo. Oh freck. Fir 10 Rubiner, mir hunn der 130. Ah jo, mir nee, mir mussen bestëmmten Asaz ginn, oder? Mir brauchen e bestëmmten Asaz. Kritt een dann Häerzcontainer oder Ja, ja, mee mir mussen eng bestëmmt Somm verdéngen. Also et geet och duer wa mer Drëtte ginn an, nee, Zweete ginn an eisen Asaz verduebele kënnen. Mee ech weess awer net méi wéivill et wor. Wor et net iergendwéi sou eppes wéi 100 oder sou insgesamt wat s de solls gewannen? 100? Dat wär halt nees sou typesch, typesch Zelda-Quantitéit. Ab dem Gewinn von 150 Rubinen gibt es einen Sonderpreis. 150. Rip. Uff. Beeile dich und bring mir das schnellste Hündchen. Äh, ja, dann komm, hol mer de Schwaarzen hei einfach. Mir kënne souwisou net mat den Hënn schwätzen. Hallo. Oh, wéi süß. Mm, alles Luckyen. Einfach déi geheien. Mee, ech hu jo mäin Hond Net doheem hei. noman. Ech hu mäin Hond hei. Hallo. Jo. Ja, wéi vill Rubiner gi mer? 50, jo, wa mer Drëtte ginn. Nee. Nee, 50 ass ze wéineg. Ach komm, 130, man. Oder 90, 90. Jo, komm, eemol probéiere mer et. Eng Kéier YOLO. Eng Kéier YOLO an duerno probéiere mer et trotzdem nach mei YOLO-méisseg. Komm, laf! Du muss du feieren, Mann. En ass Véierten. Go, go, Mee kritt go, lo nach go, Speed go, Boost, go. Mann. E kritt, oh, en ass Drëtten. Let's go, Mann, en ass Zweet, nee, Drëtten. Blue Shell, Blue Shell. Blue Shell. Mee d'Ass virbäi, d'Ass virbäi, Oh, Mann. oh, oh, en hëlt op, en hëlt op. Komm, komm, du gëss, du gëss, Blue Shell. gëff wéinst Da Drëtten. kritt en hin, da Let's kritt en go, hin. let's go, let's go. Komm. Dodge déi Ballon, dumm Véi! Ja, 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 ze leeft, let's, d'Ass Drëtte ginn. Ofkierzen, huet Ofkierzung. Pilz, Pilz. Ass se elo wierklech spontan Drëtte Oh, ginn? oh. Oh nee, dee Blëtz! Tatsaach, Mann. Am Fong kënne mer nach eng Kéier spillen. Wéi krass, Also- direkt den Drëttplazéierte krut. Ähm, du. Iwwerhaapt sou eng Fro bei Wind Waker HD, ähm, wann s Ja. du d'Story duerch hues, Muss du eng Kéier speicheren, nee? Oder gëtt net gefrot fir ze speicheren? Du sees einfach, jo, du hues gepackt, Gléckwonsch, an dann, Du hues jo. gepackt, wéi bei all Zelda ass d'Spill fäerdeg, mee du hues de Boss quasi net gemaach. Ah, dat heescht du muss den dann, du muss quasi den nach eng Kéier déi 4 Bosser do zerklappen, bevir s du beim Ganondorf kënns, ne? Ass net dat? Ech mengen. Go, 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 go. Oh, dat do gëtt näischt. Oh, nee. Mm, Dir fält direkt no. Aus aus kritt nach klenge Boost. So goldege Pilz wär net schlecht. Ja. Wa Wandboost ass nicht Ah. schlimm. Ah, kennt Stimmt. méi no. Vergiss et. Notz de Wandschit aus, hopp. Rip 90 Nee, Suen. irgendwie sind die gro Nee, net opginn, net opginn. Anscheinend. Nach, packen et nach. Mee et ass komplett random. Ah. Also, wéi Ja. gesot, mat deenen Texter, déi d'Hënn da kënne soen, kann een et rausfannen, mee och dann ass et nach eng Wahrscheinlechkeet. Also et ass halt een do dee seet sou ech fühle mech federleicht an dat ass meeschtens dee richtegen, mee deen gëtt dann éischten oder zweeten. Jo bon, 90 Sue verspillt, scho bal wéi zu Las Vegas, easy. Ah jo, iwwerens mir hunn och kee Schwäert méi, gell? Mir rennen de ganz Oh Zäit ouni merde. Schwäert ronderëm. Ja, soulaang geupgrade gëtt. Eben. Oh. Jo. Du leefs grad mat engem Bottermesser ronderëm, well s den aneren ofginn hues. Iwwerhaapt keng Messer lafen. Mee bon, dat ass schonn ok Ah, du esou. du hues nach e puer Bengelen, oder? Ah nee, déi has de och keng méi. Puer Bengelen an e Bottermesser, genial. How to beat the final boss. Ah, kuck, hei gëtt et Mat Suen. Bengelen. Feelt nëmmen nach Steng. Steng fir an de Schleider. Nee, brauchs einfach e Mir kënnen eis Kuchen. an e Stee verwandelen. Ultimativ Waff. E Ah grousse ja, Steen. zwar. Du hues déi Mask schon. Wéi eng? Äh, fir sech an e Steen ze verwandeln. Äh, also d'Goron-Mask hat ech lo geduecht, mee déi aner Mask, nee, déi hu mer net. Ah, okay. Nee, déi kriss Tatsaach, de et gëtt réischt nach eng véiert Steenmask. Kapitel oder sou. Ah, kuck mol, do ass déi dat anert Waifu. Ah jo, mir kënnen direkt nach Eastside kucke goen. Stëmmt. Hei uewe fënnt een nämlech, mengen ech, e Bild vu Skyward Sword. Ähm. Ah stimmt, dat hunn se och bei Twilight Princess gemaach. Ah nee, dat war, nee. HD. Ah, mir si lo grad rausgehäit ginn, mee hei läit dem Genne säin Päerd um Bueden als Plüsch. Boah, ech denken, da spulle mer elo Sou mol d'Zäit Plüsch wëll ech dofir. och. Ech och, Mann. Da spulle mer elo mol op eng Auer owends. Mee Daniel, wat s de nach bei The Wind Waker kanns maachen, wann s de den Boss besiegt hues, kanns de en neie Spillstand opmaachen an wann s de déi Figure sammels, dann gëtt am Fong alles zeréckgesat, just eben de Fotoapparat behälls de an déi lescht Fotoen déi s de vum Ganon gemaach hues. Ah, okay. Well déi kanns de am Fong, wann s de de Boss besigs déi éischt Kéier, kanns de déi jo net a Figuren ëmwandele loossen. A Figuren ëmwandelen, wat war do scho méi? Ma du hues misse vun denge Géigner Fotoe maachen, da bass de bei, ech mengen et war Dragon Roost Island, do war iergendwou sou eng kleng Insel wou s de konns ragoen, well s de Stee misst wechsprengen. An do war sou e komeschen Typ hannert enger Receptioun, deen huet dann déi Foto geholl an doraus Figure gemaach. Ah, War do war war e eppes. Sammelobjet, dat huet elo näischt bewierkt, mee ech mengen et huet och zu den 100 Dat war Prozent de gehéiert. Mimitendo, oder wéi huet dee geheescht? Genau, genau, jo, sou huet e geheescht. Dat war esou cool. Jo, déi Figure waren einfach mega. Ech hätt dat déck gär op Minish Cap ze sammelen. Do war dat mengen ech och. Ah, Minish Cap, do woren et Puzzelen ze sammelen dach. Ja mee och déi kleng, oder war dat Wind Waker? Mee et war mir wéi wann dat um Gameboy och méiglech enker wor. Fir Figurinnen? Nee. Sécher net. Dach, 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 do goufen och Figuren. Well ech weess dass déi kleng Minish Monsteren do ech als Figur hat. An déi goufen et sécher net um. Dat kann net sinn, ech hu sou vill hunn ech lo och net Minish Cap gespillt gehat. Firwat kann ech mech hei net erofbeweegen? What the fuck? Hänks du oder wéi? Komescherweis jo. Ah, okay. Ah. Hatt mécht sech prett. Mhm. Kënnt e klengt Meedche sou. Ah jo stëmmt, du hues deng Kaart net kaf. Dat ass net sou schlëmm. Ja, Mir geet huet och Sue am. verspillt. Geet dat net zu 100 Prozent? Dach, maa mer och nach. Ah, Sue verspillen, okay. Ja. Ah, Sue verspillen, jo dach, dat muss leider och sinn. Sou, elo geet et lass. Den Hond billt iwwrens och Alien un. Äh. Et sinn heiansdo der, déi sinn och e bësse méi sneaky. Ja. Den Hond geet ëmmer bei deen, deen am nächste bäi ass, wann ech et richteg an Erënnerung hunn. Pass op, lo geet d'Batterie geschwë platt vu mengem 3DS. Du hues en erugehaang? Nee, hunn ech net. Ech hat dech nach extra gewarnt. Fir dat bräicht du mol en Alarm. Dat wär keng schlecht. Bon, ëmmer nach am Noutfall kann ech Start drécken. Das Titan geet jo net a Realtime Zäiten. Kënnt erëm ee vun hannen. Hond ass halt mega praktesch. Jo, gudde Jong. Dat ass dat eigentlecht Zil dovun, däerfs de se net un d'Haus Si däerfen erukomme net un déi loossen, Schein do oder? erukommen, well se eis Kéi klauen an dann Wann geet een d'Geschäft. duerchkënnt, huelen se se, hues de et verluer. D'Geschäft vun, Okay. also hei gëtt Château Romani produzéiert, déi deierst Mëllech Mhm. an Termina an jo, dat Geschäft geet halt rip, wann d'Kéi net méi do sinn. An dat klengt Marlon huet jo, also am Fong mécht dat alleng fir dat opzehaen. Jo, well d'Schwëster et net gleeft. Mhm. Hëlleft hatt grad iergendwou? Nee, oder? Nee, hatt sëtzt bei de Kéi an hofft, dass näischt geschitt. Ah, okay. Ass och besser sou vläicht. Also du kanns, et kann een dat heiten am Slow Motion lafe loossen, also mee Hunn dann gläich sinn halt gepackt. d'Geeschter och nach eng Kéier e gutt Stéck méi séier, also méi lues. Wou gees de scho méi deng Pfeiler nofarmen? Äh, an der Ech mengen, Këscht déi dofir hei muss eng. war, mee. Ech mengen du kanns och bei d'Géigner lafen, déi hunn der och. Déi droppen der, jo ech mengen sou war dat. Hoffe mer mol. Also ech Ja, du muss hues der just mol nach do zwee. Nee. Ech muss gläich eng Kéier dohinner rennen. Hëls einfach deen deen vun dohanne kënnt, schéiss en of, gees direkt asammelen. Ja déi droppen 30 Pfeiler an d'Sonn kënnt gläich rëm zréck. Mir missen et gepackt hunn. Ass en Hond. D'Sonn kënnt schon. Soubal d'Sonn Haaptsaach du kanns snipen. Jo, dat ass net schwéier. Leeft relativ gutt, wéi gesot. Deen hannert der Scheier ass zwar fies. Ass deen Jo. hannendrun? Mee deen hannert der Scheier, den Hond ass wéi gesot ëmmer nach do, dee seet da wou wat ass. Jo, zum Gléck. D'Sonn misst gläich do sinn. A wann bis d'Sonn do ass, ass et och fäerdeg schonn. Jo. Voilà. Kee Problem. Ah, elo kréie mer nach cool Missiounen hei op der Ranch, man. Dat si meng Lieblingsmissiounen. Jeeche. Besonnesch d'Verteidegung vun der Romani Ranch. An eng weider Fläsch krute mer. Sinn dat se all oder kritt een nach eng fënneft? Nee, et ginn der 7. Et ginn der 7? Yep. Wow, krass. Am Original goufen et 6 an am Remake ginn et der souguer 7. An zwou Stéck kréie mer bei enger mega nerveger Aufgab. Kann et sinn, Muer. dass dat de Zelda deen mat deene meeschte Fläschen ass? Ka gutt sinn, jo. Jo, ech mengen vun all deenen aneren ginn et ëmmer just 4. Sou, hei si mer lo mol fäerdeg. Lo kënne mer an d'Bierger goen, eist Schwäert siche goen. D'Epona wëll mat. Ah, d'Epona brauch mer awer elo nach net. Oh, wéi fies. Kënnt zwar haut nach drun, mee eréischt ganz zum Schluss vum Stream. Jo, Sneak Peek. Ah, ech spulle schon no vir. Déi, déi hallef Sekonn do. Daniel, spills du grad de Wind Waker oder wat mëss de? Nee, also ech hat eng Zäitche Wind Waker gespillt, mee da hunn ech mer geduecht gehat, ah, nee, ech si mer bal sécher, ech hunn et gemaach. Well ech hat geduecht gehat, am Save Data hues de normalerweis sou een Unzeeche fir ze soen, du hues Ah, d'Spill ech gepackt. hunn nach e Problem. Ech muss nach Suen op d'Bank siche goen. Dat weess ech mol guer net. Du brauchs deng 100. Oder du gees halt kucken, dass de halt e bësse Gléck hues an direkt Kristaller kriss. Obwuel, du gees net bei d'Bank, du gees einfach déi eng Këscht opman. Ech ginn einfach bei d'Bank. Jo, du gees souwisou herno alles offarmen, wann s du bis fir déi Quest gees. Genau. Ja, gëff mer 50. Merci. Sou, da gi mer elo eis eng richteg cool Waff sichen, Mann. Hu mer schonn e grousse Virdeel bei ville Géigner. Mhm. Sou, da is d'Elfenschwert. Und da müssen sie Wow, dat richtig mam cool. Goldsturm soen. Aber pass auf, bring mir Goldstaub, bevor dein Schwert seine Schneide einbüßt. Dann schmiede ich dir das stärkste Schwert aller Zeiten. Yes. Mir hu Goldstaub. Tischler, ouni de Goldstaub gëtt et stompeg oder geet et wierklech futti? Jo, all 100 Schléi da gëtt et, geet et futti. Iergendwann zerbrécht et an du hues et dann net méi. Ah freck. Jo. Mee du hues awer dann d'Méiglechkeet et nach eng Kéier schmieden ze loossen, oder? Jo, mee et bréngt der am Fong dann näischt, well dann lafen déi 3 Deeg of an däi Schwäert verléiers de aus dem Inventar. Mhm. Mir maan et scho sou richt, dass mer eist Schwäert net méi verléiere kënnen. Jo, kloer. Komm morgen früh zurück. Yes, dat maa mer och. So. Mir fällt och grad an, ech weess net ob dat den zweeten Dag geet, mee mir hätten eis nach e Bréif kéinte siche goen, mat der Kafeimask an Postbotenmütze siche goen. Ech ginn dat kucken an d'Stad ob dat méiglech ass. Soss gi mer op d'Lon Lon Ranch kucke wat do nach leeft. Do gëtt et normalerweis demnächst en Trajet mat der Mëllech. Jo, mee dat ass och owes. Jo. An d'Gormänner kéinte mer kucken ob se schonn op d'Päerd reagéieren. Jo, mir hunn e bëssen eppes ze man haut. Ech mengen déi Musek déi an Unruhstadt spillt gefält mer am beste vum Majora's Déi ass Mask. och genial. Jo well déi och all Kéiers ännert no all Dag. Mhm. Mee haut steet dem Anju seng Mamm mengen ech am Tresen. Doduerch kréie mer kee, jo, mir kënnen de Bréif haut net kréien. Okay. Ja, da muss mer dat eng aner Kéier man. Wat hues du fir mech? Pferdebahnrennen. Ah, okay, wann en et schonn uschwätzt, da man mer et. Déi ginn eis nämlech och eng wichteg Mask, déi mer nach brauche fir eng Sidequest, déi ech och deemnächst wëilt man. Milchstraße. An da kënne mer och d'Kaart kafen an engems. Äh, wou ass den Tingle? Do. Och. Ganz Nuecht äh, Alien bekämpft, tipptopp, keen, kee Feeler gemaach. An dann Tingle-Ballon, zack, Pfeil verschoss. Den Tingle ass einfach ze krass. Tingle, Tingle ass de richtegen Tingle fir Smash, please. Ja. Fuck Waluigi, mir brauchen Tingle. Sou, dann huele mer eist Päerd. Das ist einfach so opgetaucht, einfach opgeploppt. Stess du ugefangen an fängt schon bei dich zu rennen. Ja, springt doch nicht drüber, okay. Hi Alissa, willkommen zurück. Hallo? Ja. Ja, de Mario und Luigi. De Mario und Luigi. Just e bëssen déi falsch Faarwen. Falsch Faarwen an se gesinn zimmlech aus wéi als hätten se Flemm vum Liewen, ja. Ja, wéi giss du denken, wann deng Prinzessin ëmmer erëm entfouert gëtt? Ja, an datt ech soll wierklech däin Job verléiers, da stees de do, ah. Gëtt awer sou lues Zäit, sou. Sou, mäi Liewen ass scheiss, lo sinn ech hei scheiss Bauer ginn, Mann. Heia, heia, heia. Yes, ich, ich glaub jeder hier bei uns hat den Switch. What? Ja. Ah, déi Course verléiere mer. Dat ass wéinstens eppes wat wat Mario a Luigi kënne packe lo. Krute scho soss ni Peach wierklech am Schlass gelooss. Stattdessen ass de Pawer Mee de Problem ass, ech kann net Wo ass den Todd fir Schold? Ech kann net richteg zilen. Moment, ech muss dat anescht man. Pass dach op de Langage op. Déi sinn dach kannerfrëndlech. Wat ech? Wat? Dat ass e bëssen domm. Ich spare noch auf die Switch, na dann gutes Gelingen. Oder wart einfach nur ab bis sie eine neue Version vun der Switch präsentieren. Das würde vielleicht mehr Sinn machen. Also demnächst kommt demnächst kommt die Switch U, aber nicht weiter sagen. Psst. Switch U. Die Switch Pro. Switch U, Switch the new Switch U DS. Ja. Ech haasse Reiden an den 3DS Zeldaen. D'Steierung ass esou schwammeg a schäiss. Wéinst dem Schiebepad man. Ech rutschen do ëmmer mam Daum rof. Ha, Switch U for the win. Puh Daniel. Nee ech wollt net nach eng Kéier. Ech hunn dach guer keng Pfeiler méi. Ech sou méi Switch Fu. Ja. Da weis et lo eis. Weis dass du de Skill hues. Fir Zuschauer. Oh, Oder ja. net. Ass däi Choix. Hit or miss. Wat Hinder Jannis? Nee, net Hinder Jannis, ech sot Hit or miss. The fuck? Ah, mee dat ass sou schrecklech. An mir gewannen, mengen ech mol. Ech weess net, dee giele meng ech war bal virun eis. Ja, mir gewonnen. Oh, Tatsaach. Dat war knapp. Ja. Also déi Spréng do misse sinn, Domat hu well mer soss d'Garo-Maske. has de net gepackt. Déi ass wichteg fir méi spéit, fir iwwermuer. Also putain, mir wären sinn net capabel Prinzessin ze retten, elo packe mer mol kee kee Päerdrennen, mein Gott, dat leeft. Ech mengen, du muss mir Carré un de Krop hänken. Wéi Karriär, si hunn alles verluer. Si hu jo schonn näischt méi. Ma jo. Das hört sich schwäbisch an, okay. Wonnert mech nach ëmmer, dass se do nach ëmmer. Schwäbisch Hall. Schwäbisch Hall. Kuck, ech mengen do wous du net weider kënns, Ceborus, do hues de genau déi do Mask gebraucht, falls et déi Passage war wous du gemengt hues. Ah, ech mengen du schwätz mam Daniel, net mat mir. Ah nee, bei mir war et sou an der Wüst, also dat ass wäit ewech vun der Wüst. Jo mee déi Mask déi ass fir d'Wüst, Ja, déi Mask brauchs de fir d'Wüst. Ah ja. Well do ass eng Gard. Wou's du déi has, Daniel. An déi Gard gëtt der nëmmen den Zougang an déi Wüst mat där do Mask. Ah sou, ok, dat hunn ech nämlech nach ni gesinn. Well du muss halt kapabel sinn mat mat den Garoen halt ze schwätzen. An ouni déi Mask geet dat halt net. Kapabel sinn, hues verstan? Ja. Jo, pardon, do war ech der 12, ok. Jesus. Oder wéini war dat Spill? Kapabel fir iergendeppes. Sou, lo gi mer awer d'Genne säi Päerd kucken. An dann sou, jo, sou wëll ech schlof ginn. Et ass 10 Auer moies! Dat läit meng ech hei um Buede, genau, do läit et. Einfach dem Phantomgennen säi Päerd, man. Oh, süß. Oh, richteg. Phantomgennen. An do ass d'Epona. A puer Skizzen. An am Twilight Princess meng ech ass iergendwou op där Farm an engem Schaf e Bild vu Skyward Sword oder sou war dat. Et ass souguer am Deel wou se elo nei rausbruecht hunn an deem Shop wou am Ufank esou deier ass, do hu se souguer en Easter Egg fir Zelda U gemaach, also wat jo spéider de Breath of the Wild ginn ass. Ah sou, jo, ok. Ja, fir Switch U. Wosst ech dat war eppes. Dat ass en Hinweis, dat ass en éischten Hinweis op d'Switch U. Oh man. Mit den Schuhen aufs Bett in einem fremden Haus. Ganz Ja. klar, ganz klar erkannt. Rip. Like a Hat ja boss. niemand gesehen, Kappa. Ass sinn hei nach ëmmer Pfeiler dran? Yes. Ëmmer. Tipptopp. Sou, dann triggere mer elo och déi Missioun. Yes. Um 6 Auer owends. Okay, tipptopp. Domat ka mer eng Wann richteg emol an. gäil Mëllech sicheren goen an eng nice Mask. Ähm, Wéi vill Maske ginn déi iwwerhaapt am Ganzen? 24. Genuch. Ah, okay. Schreck. A mir brauchen se alleguer, soss kënne mer d'Spill net zu 100 Prozent duerchman. Ah, jo, dat dovun hunn ech schonn héieren. Ähm, hu mer nach eppes wëlles den zweeten Dag? D'Schwert ass gema. Bingo spillen. Muppe rennen. Bingo spillen, nee. Schönes Wetter. Ja, da has de recht. Bisschen Ja, es Regen. regnet. Bestes Wetter. Ja, klar. Ech spulle mol einfach no vir. Ech denke mir hunn näischt méi ze man. Beste Wetter. Regen. Beste Zeitpunkt. Um in drin zu bleiben und zu zocken. Beste Zeitpunkt. Naja, wenn die Sonne scheint auch. Ja, auch, ja. Wenn die Wat Welt fir untergeht auch. wat fir en Musiker. Et war 6 Auer owends, ne? Mhm. Ganz genau. Lecken ech lo grad oder leckt de Cyan? Okay, ech lecken. Verstan. Voilà, elo misst et goen. Mm. Ah, okay, et war dem Daniel seng Schold. Ja, et war meng Schold. Jo, soubal den zweete geschwat huet, stung ech do sou, ah, mm, mm, bei mir ass e Problem. Et schellt, et schellt. Mu, mu. Pun timing. Ass en do? Ja, alleguerte sinn zwar nees heibann, awer hei schwätzt mengen ech een net. Ja, nee. Hm? Äh, héiert der mech Ah. nach? Okay, Elo ja, jo. gutt. Lo ass alles Okay, gutt. okay. So, Ja, lo sinn ech ech hei, lo ass maachen, alles gutt. so, ech maache Muuu an op eemol esou disconnect een. Tudum. Okay, dat geet ze wäit, dat geet ze wäit. Disconnect. Ja, has de Problem och elo grad äh, Ja. mam, mam. Ah, okay. Ja, Ja, well ma de ech hunn Problem och hat ech sou elo och alles sou gehat. of, ech hunn alles sou ofgehackt Sou, héieren. lo kréie mer nach Ja, e voilà. bëssen Die Glotzbefleckung. Zilscreen ze gesinn. Das Wort habe ich noch nie gehört, die Glotzböbel. Dann geht das mal in, Dix in Wörterbuch nachschlagen. Äh, hab grad keins zur Hand. Du hast Google Übersetzer. Google. Wer sagt das? Glotzböbel. Du bist et wierklech. Ja. Dann wann eng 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 äh, XXX Säit opgees, weess de wieso. Ja, nee, nee, das ist so e veraalt Film. Wat ass dat? Auge auf Schwäbisch. Die 1000 Glotzböbel vom Dr. Mabuse. Si, si. Die 1000 Augen. Das heißt Auge auf Schwäbisch. Ah, okay, okay. Also, wir nennen das Google-Scher, but fine. Äh, ja. Danke für die Übersetzung. Ich habe deswegen jetzt einen Film gefunden. Den kannst du jetzt Daniel. zum nächsten Mal schauen. Wann den Daniel gleich gemutet ass, wësse mer wieso. Hey! Wieso? Die alles ass net hei. Hashtag Janis triggeren. ja. Jetzt fahren wir die Strecke hier auch, die wir, die normalerweise wir nicht betreten können. Oh, top secret. Yeah, top secret. Ja, Hm, wer kann das nur sein? typische Frage. Maschinnegewier. Ja, wa mer schonn onendlech Pfeiler hunn. Daniel macht den Piu Piu Geräischer. Ah, piu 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 piu. Piu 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 piu. Jetzt sind wir in Star Wars angekommen. Ah, die klingen doch ein bisschen anders. Like piu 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 piu. Oder sowas. Nee, nee. Besonders wenn die an Wände ran, äh, an Wände oder Boden ankrachen, dann geht wird's immer piu piu piu. Piu. Sowas in der Art, ja. Ass scho gepackt. Absolut kee Problem. Ja, easy peasy. Easy ganz game. Easy. Sou, elo hu mer eng Memberskaart an der Milchbar an der Stad. Da kënne mer 24 op 7 do erëm drénke ginn. Genau. Mega cool. Mir Dat wollt kréien ech schon ëmmer hunn. An wéi gesot, wann d'Mëllech den zweeten Dag ageliwwert ka ginn, da kënne mer Château Romani kafen. An dat ass eng relativ staark Mëllech. Déi Eng brauche mer extrem och staark nach. Mëllech. Domat kréie mer tatsächlech onendlech Magie. Krass. An dat déi 3 Deeg, bis dass mer d'Zäit zeréckspullen. Ähm. Mee de Cyan bréngt et sécher fäerdeg den Idol ze kréien. Hei Daniel, dee Kommentar ass fir dech, Zelda hat jetzt neue Soundeffekte. Yay! Piu piu piu. Oh, Nintendo hat mech angeschrieben. System dobanne brauche mer nach näischt ze man, well mir brauchen nach eng véiert Mask, ier mer hei Items rauskréien. Dat huet guer kee Sënn hei eranzekommen nach, mee dat ass d'Mëllechbar. Ech wollt grad soen, sou, jo, d'Mëllechbar, mee dat ass awer nach ze fréi, ne? Jo, et ass nach ze fréi, mee bon, och Ah, ass nach viru 10 4. Auer ass et nach net derwäert do Ja, ja. eranzegoen. A wéini ass Happy Hour do? Keine Milch vor 4. Keine Milch vor 4. De Mëlle Mëllech ass hei Alkohol an deem Spill. Wat? Mhm, Château Jo, kee Romani Wonner, ech mengen, ass du gëtt eng Milch, net fir du gëtt eng Kanner. Milchbar, du gees do owes dohinner, hm. Ech Mm. mengen net, dass Château Romani vun de Kéi ass. Ja, keng Ahnung, dat sinn anscheinend besonnesch Kéi. Kënnt den Dag ran. Ech war, do feelen, do, do sti sécher iergendwou Staangen sou op der Säit an dann danze sou, sou Kéi ronderëm, ech weess net. Das Daniel, mir si wëllen näischt vun denger si Fantasie komesch. gewuer ginn. Nee, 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 sinn einfach, nee, nee, dat Spill huet selwer scho komesch Fetischer, also ech brauch dat, dat selwer mol net ze erfannen. Bon, ech denke mir si rëm fäerdeg a mussen d'Zäit no virspullen. Ke sou Kéistripper. Also dat wat ech lo grad gesot hunn, loossen ech mol einfach am Raum stoen, dass déi Mëllech Château Romani wahrscheinlech net vu Kéi ass. Ass och besser sou. Jo. Ech zielen se iech herno wa mer am Stream fäerdeg sinn. Geso, nee, net lo, net lo. Nee, dat ass net fir, net fir Leit ënner 18. Egal wéi spéit et gëtt. Soll dat eng Uspillung sinn? Nee, sorry, ech gesinn just Krokrätzelen. Wéi, wéi eng Bretzel? Ja! Bretzel? Bretzel, ja. Käsebretzel wier elo net schlecht. Käsebretzel, mm. Mm. Am beschte frësch Ah aus oui. dem Schuewen. Oh, hallo, boah, mir leeft d'Waasser am Mond zesummen. Ech hunn domadder kee Problem, wann ech wëll, kann ech mir se einfach selwer maachen. Ah, Sou. stimmt, du, ja. Äh, Ja. Sian, äh, kann ech mol eng Kéier bei der laanscht kommen? Do ass et, eis Feenschwäert, d'Schmiergeklingel. Eng Konditioun, Kevin. Eng eenzeg Äh, wéi? Konditioun. Oh, Du muss Creme nice Schwert. mathuelen. Ah jo, ah jo, ass dobäi. Ouni Creme kënns mol net ran. Dein Welches Lieblingslied? Lied ist dein Lieblingslied? Ich höre ne, dein Lieb äh, mein Lieblingslied, aber so. Meinst du etwa das, wo du die seltene Musik bekommst? Hei sinn och nach puer Waffe vun hinnen. Huel déi Aax mat, déi ass bestëmmt gutt. Mhm, ech géif jo gär, Vum mee Zelda ech Shop, meng se ja. ginn se mer net. Ah. Die kommt zum Glück auch in mehreren Zeldas vor. Okay, ich bin auch in der Lage, die Musik komplett in den Arsch zu ziehen. Mann ey. Indem du einfach nur die Musik mit einem Basston hinter hinterher haust. Ist nicht schwierig. Man braucht nur halt den Basston dafür. Ech wollt d'Zäit elo net no vir spullen, mee okay. Schneller. Es, hier ist nicht Gotta Go Fast, Alisa. Es ist ein Walkthrough. Es ist kein Speedrun, leider. Kappa, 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 kappa. Nee, ech ginn duerch, Eric. Nee, nee, ist kee Stress. Ech géif och ni e Speedrun man vun The Legend of Zelda. Kappa, kappa, hey, kappa, kappa, hey. Er trippelt so. Sou, mir hu rëm alles gepackt. Ech iwwerleeën elo just, elo gi mer eis de Schlëssel sichen. Jo, am Fong gi mer eis de Schlëssel sichen, e Bréif huele fir de Postbote fir de leschten Dag. Mir hu jo elo d'Koumask, jo. An da kucke mer d'Garo-Mask ze kréien, mee déi kënne mer nach net kréien, déi kréie mer eréischt muer, genau. Äh, Gorman, pardon, d'Garo hu mer. Maja, da wësst mer jo direkt den wéivill Auer mer d'Zäit stellen. Hu mer d'Hotel direkt als éischt. Eric, du hast geschummelt. Jo. Ech denken, wann ech aus Kafei do kommen, sinn ech kee Goron. Verstehst du eigentlich irgendwas, wenn wir Luxemburgisch reden? Es ist ja eigentlich gebrochene, ge äh, in manchen Sachen gebrochenes Deutsch. Oder halt Ja, Luxemburgisch, Schwäbisch. ko Luxemburgisch kommt vom Moselfränkischen. Ein wenig. Na, immerhin. Man muss ni mich nicht verstehen, aber man kann die anderen verstehen. Warum muss man dich nicht verstehen? Weil man mich nicht verstehen muss. Es ist Wow. so, Wenn man will. dann hat man was zu überlegen. Stimmt. Da waarde mer elo mol bis an der Receptioun. Ween dat zu mécht an der Receptioun, ne? Hm? Ah, jo. Ween dat halt sou mécht. Jo. Erwaarden, dass een ze spéit kënnt. Da stees de rëm do mat enger Goronenfress, oh, mega geschockt, wéi dän aneren. Ah, elo op der Physik A. Guck mal, schon heavy hyped, man. Haaptsaach, Wéi mäin äh, Zëmmer ass fort. Also, oh, ech hu mer en Zëmmer reservéiert, ech wëll déi mol elo huelen, deen ass awer fort, oh. Say what? Pikachu-Meme, Guck, hä? stell dir vir, Wat du ass kënns den op däi neie Büro an Pikachu-Meme? du hues esou en Déngen einfach an denger Receptioun leien. Deen esou dra Dee kuckt. komesche Face do. Töte mich. Stéiert hatt anscheinend net. Haaptsaach hatt schreift Syrant, du hast zugenommen. Insofern sie keine zu hohe Erwartungen an unsere Gespräche hat, funktioniert's ja. We've got the key to Zimmerschlüssel. victory. Yay. An da kënnt, da kënnt deen anere ran. Wéi, do ass nach ëmmer, do ass scho rëm keen Zimmer méi do. Putain. Moment, wee bass du? Du hues mäi Schlëssel an der Hand. Da kënne mer an eis Kummer goen. An e schéine Präis kréien. E Präis, dee mer geklaut hunn. Yes. Wéi gesot, de Link hält vum Daach. Klaut anere Leit hir Suen. Ja. Äh, de Ëmmerhin Link mécht ass elo gutt. näischt vreckt. De Link ass gutt a schlecht zum gläichen Zäitpunkt. Ah Eric, du hues vergiess mat de Schong op d'Bett ze goen. Ah jo, stëmmt, ja. Ah, da maache mer dat nach, mir hu jo Zäit. Bei den Ocarinas Zäiten war, äh, Ocarina of Times Zäite war ëmmer, du misst ëmmer esou ähm, d'Vasen ëmgeheien an alles fir d'Suen. An hei trëppels einfach op d'Bette mat deng Schungen an gis einfach, voilà, esou. Voilà. Nice, nice. Awer kuck wierklech, dass all eenzel Eck besat war ass, ne? Mhm. All schéin esou. Ah, de Bréif ass do. Gutt dru reiwen. Ah. Ja, da kënnt den aarme Gorone Fanili a säi Zëmmer an da si d'Better knaschteg. Jo, voilà, sëtzt en esou, ah, Voller knaschteg Bulli. Zëmmer, gis du da alles knaschteg. Oh, erëm déi Fress, Goronenfress, du. Ähm, Ja, das Machen Bett wir wurde jetzt schon- markiert. ja, wie bei den Hunden. Lo gi mer eis Mondträne siche bis dunner leeft d'Zäit dann e bëssen. Mm. Mee dat dauert net laang do. Jo, dat ass schnell gemaach. Virun allem de Witz ass, dass deen och nach op Oracle äh, net Oracle of Seasons, mä an deem aneren. Äh, Ages of Seasons? Oracle of Ages. Ja, Déi hunn ech ni Oracle of gespillt. Ages a Seasons. Äh, Oracle of Ages Rip. gëtt et déi Toilette och. Ah sou, am Eescht? Mhm. Du vun do ass erausgeholl ginn. Ah, dat wosst ech net. Dat ass aus, aus der Geschicht geholl ginn, ähm, aus enger Gruselgeschicht, déi si an de Schoulen haten. Dass déi Leit, déi net gutt geléiert hunn, do rausgefëscht goufen an an d'Toilette eragezu goufen. An dat wor déi Hand. Krass. Net schlecht. Du fënns souguer eppes am Wikipedia driwwer. Ech menge Zelda ass och dee Franchise vun Nintendo wou déi meescht Geschichten driwwer kurséieren am Internet. Mhm. Geschichte wéi och Gerüchter an esou Saachen. Yes. Gerüchter, Fanfictions wahrscheinlech och nach. Ja Fanfictions souwisou. Ja voilà. Sou just Prinz Sidon a Link. Jo, well wann een vum Anime hier aus kuckt, ass de Link absolut nëmmen schlecht. Ja, déi schwätzt mëttlerweil, ne? War dat net esou eppes? Nee, excuse me, Princess. Oh, dat ass ja keen Anime. Oh Gott. Ja, ech erënnere mech, do gëtt et, do gëtt et awer wierklech e Manga doriwwer. Mangae ginn et vun Ja, de Spiller. Manga ginn Ja. et. Den An do schwätzt hien. Ocarina of Time. Jo, do schwätzt e ganz Ja. normal. An do huet en awer och Ja. eppes drop, net wéi am Cartoon. Ne? Ja. Esou e bëlleg amerikanesche Schäissdreck am Hannergrond. Ja, mee do, do kann een op jiddefalls soen, dass, äh, dass do d'Zelda méi ze soen hat wéi de Link. Well Ja. d'Zelda huet de Link beim Aarsch gerett. An ëmmer esou, Kréien ech lo endlech e Merci vun der Link? Excuse me, Princess. An do huet een sech beschäftegt gehat, deen huet extra no all Video, also all Kéiers wann en dat gesot huet, huet en et ëmmer ëm eng Sekonn méi laang gezunn. Oh mein Gott. Rip. Et war awer aarschwitzeg sech dat unzehéieren. Esou, du héiers nach sech mol Excuse me an iergend eng Kéier gesäis den äh, no ech weess net wéi vill Kéier Excuse God damn it. me, Princess. An iergendeng Kéier sou, God damn! Da kucken ech mer selbst iwwerhaapt un. Ja, dat, dat si sou Momenter, wou s de dech Froe stells um 3 Auer moies, Wat soll ech mir mol ukucken? Ech weess et! Dat Oh ass ee Kinder, 3 Uhr morgens! Random shit uman. Hues de Laptop raus. Dat wëlls du bei mir net wëssen, wann ech 3 Auer moies opstinn. Oder eng Kéier spontan wakereg ginn. Oh mein Gott. Spontan wakereg, ech sinn der nach op. Esou, Moment! Der Titan ass mäin Eigentum! An esou. Moment, falsch Déngens. Kucken ech sou, oh Switch, oh Octopath, oh Moment, ech muss nach e Kapitel man. An da sëtzen ech do 3 Stonnen mol drun nach ze levelen. Ja. Herrlech. Das, das wonnerbar. Ja, mee dat ass, dat ass Octopath Traveler. Das ist krass. Ja, Das bon, ist wann süß. wann du wierklech Wann s de wierklech wëlls maachen, da méchs du ee Hei de Kapitel. Zelda geet grad an den Hotel ran. Ech wäert elo eng béis Iwwerraschung kréien. Oh. Oh oh. Oh do! Do ass en! Whoops. En ass, e gëtt geprankt, man. Just a prank, bro! Just a prank, bro. Also, hei hues de de Key. Also, firwat hues du de Schlëssel? Keng Ahnung, hat kann sech keng Gesiichter mierken. Dat seet et Just a jo. prank, bro! Ah nee, dobanne kënne mer d'Zäit jo net no vir spullen. Ripperino. Bruder, muss los. Nein. Ja gut, dann äh, viel Spaß noch. Und danke dir fürs dabei sein. Um 11 Auer drech. Ich mal Zeit op 11 Auer no fir. Lo kann man jo ëmmer an den Jetzt Hotel Zeit ran. fürs Bett. Ja, den Kaffee-Quest, dat wäert sech zéien. Ja, ja. Dat ass och nach net ganz Prank. machbar. Ech, ech mengen, dass hatt mat Bruder muss los sou e Sprochwuert. Ja, ech mengen och. Ah, du bist noch da. Ja, ich bin auf Speed Ja, das kennen konzentriert. wir. Sou wéi, ey yo, wo ist mein Auto? Ja, Bruder muss los. Ich hab einen Freund, der benutzt das ständig. Da, sch äh, do schléift en, by the way. Oh, obdachlos. De Link ass en Assi. Ech verstinn net. Ah, dann kënnt déi Hand vill méi spéit réischt, okay. Bon, mir musse lo hei waarden, dass d'Anju rauskënnt. Oh, ass e Fësch. Solle mer deen aangelen? Angelen? Nee, du kanns en einfach sou fänken. Sou. Fänke mat wat? An da Pokéball? schméisse mer en an Mam d'Zopp. Sprengsaz. Oh. Hat kéinte sinn. Äh, et wor dach fir iergendeng Quest wor de Fësch dach gewiescht. Ähm. Hm. Weess ech zwar elo net. Also an Op den Unruh äh, gouf et Kichendësch kanns nix. du och drop klammen. Mam Backflip. Mhm. Hm. Hatt kënnt vu sengem Zëmmer aus erof. Ja. Putain, fir déi, fir déi ech am Betten alles besudele mat Schung an dann op Kichendësch sprange man. Mee Fucking den hell. Dreck ass jo da schonn um Bett. Dat heescht, Schong si Hm. propper, wann ech op d'Briet lafen. Da, da Auch weess en, dass et gutt hygienesch wor. Mm. Mm, ech, ech maachen nach d'Bullis Krusten drun. Ech wosst jo gar nicht, dass das ein Meme ist. Dreck scheiert de Mo. Ech menge fir d'Corona wär dat vläicht souguer nach bal eng Delikatess. Stëmmt. Ja, Du déi wous frëss et jo, weess. déi frëss jo Steng, sou vun dohier. Ha ha ha. Du kenns dech jo besser aus. Mit den Hasenohren läuft er schneller. Nein, das sieht süßer aus. Ja, mécht et och. Das schnelle Laufen ist Ech, nur ein ech wëll se, Nebeneffekt. ech wëll déi Maske och Diese nach. Maske da ist das Beste überhaupt. Nein, die ist creepy. Nein, das Face ist so. Alter! Da. Äh, die Animation haben sie aber hier bei den Treppen noch hinzugefügt. Ja, äh, op, op Nintendo 64 Slide hat einfach so Trap ruf. Echt? Ist mir noch nie aufgefallen. Komm mal schnell. Nein, das ist alles jugendfrei, keine Angst. Sie kommt mit ins Zimmer, aber nicht in das Zimmer. Sie kommt mit in die Küche, das ist auch ein Zimmer. Oh! Daniel, los es geht. Los es geht. Hallo schmeiß mal den an d'Toilette. Dat geet. Oh. Dat geet. Dat geet wierklech. Mee dat ech brauch de Bréif fir eppes anescht. Um 12 Auer wäert déi Hand do sinn. Schued dass et hei den Déngs net gëtt. Du kanns nämlech mam Toon Link kanns de mengen ech wanns de ganz oft am dréine mëss da gëtt em schlecht. Ja dat gëtt et hei Ah net. stëmmt. Mee ass dat just op den DS-Deeler oder och just op de Konsolendeeler? Nee, dat ass ëmmer bei den Toon Link Deeler, well op op Vorsatz geet dat och. Mhm. Jo. Ey! Papier! De Bréif oder d'Urkunde? D'Urkunde. Yay! Ass dat och endlech ofgeschloss, Mann. Feine Sache. Ob dat sou hygienesch ass, dat Häerz unzehuelen? Oh, waart, ech muss nach eppes. Griff ins Klo. Oh, wa mer Gléck hu kënne mer nach eppes Du brauchs man. jo just dat Häerzdeel. Ass trotzdem Dann ass onhygienesch. dann ass nëmme fir, dann ass nëmme fir ee Véirels onhygienesch. Sou. Mee da fänke mer elo scho well hallef d'Kafei-Quest un. Oder solle mer kucken, déi fir elo Den nach ass déi scho fir. fort. Nee, Sir, nee. Nee, nee, stëmmt, mir mussen nach dofir Mir brauche mer mussen Kapitel 4. dofir Ikana betriede kënnen. Mir kënnen op Ah, du muss Ikana, alles mee mir kënnen freigeschalt hunn, net oder dohinner, wéi? meng ech. Nee, mir kënnen da net dohinner. Du brauchs dofir nach en Item. Stëmmt, Hookshot. Yes. Déi net verlängere kann, Daniel. Nee. Wow. Déi ass Ech hat schon geduecht um gehat, mer eppes Maximum. anzefalen, mee mir ass näischt agefall, dofir hunn ech einfach meng Tru meng meng Trump-Kaart gezunn. Meng Nee-Kaart. Oder déi déi bekannt Unos-Kaart, déi Block Blockkaart. Sou. Hop. Nee. Wëlls de de Bréif net ageheien? Nach net. Wéi vill wor et scho méi wat een asammele misst? 5000? What? Ech weess et éierlech gesot net. Ech mengen et war 5000. Haaptsaach deen dote kann am Schlofen d'Wieder predicten. Muss jo bal, vue que dass elo wéinst eis obdachlos ass. En huet awer nach en Daach iwwert dem Kapp. Ja, ëmmerhin. Link huet trotzdem en Tell dofir. Moment, gëtt och Mario Kart 7 um 3DS nach gespillt? Oh Jesus. Ja. Ja, nächst Joer awer. Oh Merd. Daniel, hues dat nach net gelies? Dach elo grad eréischt. Ketzer, Ketzer, auf den Scheiterhaufen mit ihm! What the fuck? Ech hab et gelies! Mein Gott, looss mech mat Rou! Spit on him! Spit on him! No! Hunn ech, hunn ech d'Spill iwwerhaapt? Oh, oh dach, hunn ech! Freck! Hä, wéi hues de alles esou schnell gekuckt? Oh, ech hab mäin 3DS-Këscht hei grad niewent mer leien. Das ist absolut kee Liewen. Nee, ech sinn einfach organiséiert, da. Äh. Äh. Meng Spiller leien zu Saarbrécken. Sorry. Ja, dat, dat ass immens gutt organiséiert, muss ech zwar soen. Gutt geschafft, gutt. Dat ass sou gutt geschafft wéi mat dem Incineroar offstage mat der Up-B ze kommen. Wow. Wat wow, dat du seifst de Ratetten, also pst. Dat ass scho wahr. Ups. Mobbing. Ech fand de Sound net. Ech wëll dat drop setzen, Mann. Mengt Dir wierklech, ech benotzt zum éischte Kéier a mengem Liewen den 3D? Oh, hei ass et. Voilà. Also, Ah, ich de hab Relvo mehr ass och als nur einen 3DS, wenn es darum geht, bei der Frage. Weil Alisa fragt grad, äh, welche, welchen, also, ob, was für einen 3DS jeder von euch hat. Ähm, Äh, Moie Daniel? Relvoy. An äh, ja, Pescht am Gaang. Ah, ass nëmme Relvoy, pardon. Relvoy. Sorry fir d'Vernennen. Rolliver. Dat war ech Ech net. soe ech soe léiwer näischt dozou, wat ech normalerweis soen. Ah komm, ech soen elo einfach Ravioli. Also ich hab alle 3 DS, weil ich sammel die. Alle Farben meinst du? Ja, alle, Alle Farben. Farben! Nein, hör auf. Nein, also, ähm, keine Ahnung, äh, den DS, DSi, DSi XL, 3DS, 3DS XL. Sie fragt nur, welchen 3DS du hast. Nicht, ob du alle DS hast. Was für einen? Ich hab alle, sorry. Ja, ich hab nur den neuen 3DS halt. Ich hab nur den neuen 3DS. Den neuen 3DS Ah. XL. So. Welche hast Genau. du denn? Ja, ich hab drei. Zwei sind Schrott. Wow. Ah jo, stimmt, ech hunn och en Genial, DS. genial. Dee kann ee literally soen, deen DS, deen ech hunn, dee funktioniert wierklech zur Hallschent. Ee Bildschirm geet, deen aneren net. Ja, du, dat ass, do hunn ech awer scho besserer. Oh, wow. Ähm, Äh, bei mir ass nieweschte Bildschirm ass esou e krasse Rass dran, dass ech, dass een dee Bildschirm vläicht nëmmen nach vun 20 Prozent gesäit. Dobäi geet den Oh. L-Knäppchen net méi, den R-Knäppche geet net méi, den A-Knäppchen hunn ech mam Hallo, B-Knäppchen misse hallo. wissen, fir dass dee funktionéiere kann. Fir dass ich den Hallo, dat deet A-Knäppchen mam iwwerhaapt Häerze hunn. wéi. De B-Knäppchen hunn ech op den Y-Knäppche gewiesselt, fir dass ech e B-Knäppchen hunn. De Kreml hëlleft do och net méi. Mein, mein Sammlerherz bricht gerade in tausend Stücke. Ja, an de hëlleft och kee Ah. méi. Nee. An den Stick dovunner, do ass den, dee wäisse Stick, deen dovunner drop ass, deen ass rof an dat schwaarzt Dingens ënnendrënner ass, ass just nach den, ass just nach de Stengel drun. Dat ronnt Dingens ass och schonn ofgebrach. Oh mein Oh, das macht alles voller Nee, Absicht. Oliver, ech ginn dir net hier. Nee. Wann do enke Nee. eppes dru kënnt. Wat? Näischt, näischt, ech schwätze mam Oliver. Oh, Faarf. Äh, ich glaube, es ist, äh, es ist dunkelblau. Ah, natürlich, es ist dunkelblau. Ich habe mir das ja auch ausgesucht. Da. Ja. Ich hab den schwarzen, ich hab den dunkelroten und ich hab ne Monster Hunter Edition. Alle ganz? Welcher von denen funktioniert noch? Ja, die Monster Hunter Vermutlich die Edition. Monster Hunter Edition, Ah, genau. natürlich, natürlich. Na, das ist der letzte, den ich noch nicht benutzt habe. Die anderen beiden sind ja Schrott. Oh, nice. Monster Hunter Edition habe ich auch auf dem Turnier in Deutschland gewonnen gehabt, äh, für ein Smash Turnier. War ich Boah. Erster gewonnen. Bei 64 Leuten. Und da hat man mich laut fluchen gehört. Laut. Du Arschgesicht! Nee. Also, was ist das für eine verkackte Steuerung, ihr mit eurem Scheiß nicht Stick Jump. Family friendly. Sorry, das, das musste. Aber das, das hat man mich über das, über das ganze Turnier aus gehört. Jede Runde bin ich wahrscheinlich fast gestorben, weil ich meinen Sprung nicht hatte. Weil ich den X- oder Y-Knopf drücken musste, um zu springen. Darum sind deine 3DS-Konsolen Schrott. Melinda! Melinda! Im Ernst. Sorry, so ein Insider. Äh, Das ist, äh, das ist hier ein Trigger-Moment. eher mein Trigger-Moment. Der Ich Moment, erzähl wo dann der nur von meinem Blumentopf von letzten, was Melinda ich fertig einem wieder gemobbt. anderen auf den Kopf fällt. Äh, mein letzter DS ist der 2DS XL, also der New, äh, mit der Pokémon-Edition. Also wo der Pokéball mit dem Knopf oben drauf ist. Ähm, bist du fertig, dem Postboten die Beine abzuhacken? Muss schnell machen. Er läuft schon langsam. Ja, wollte ich auch gerade sagen, der läuft schon so behindert. ähm, äh, äh, körperlich eingeschränkt, entschuldigen. Jetzt kommt noch ein Fun Fact zu der Sache mit dem 3DS mit der Monster Hunter Edition. Ich kann Monster Hunter nicht ausstehen. Also hab ich mir, Bam, in, bam, als ich in bam. Japan war, hab ich mir einfach eine Omega Rubin Alpha Saphir, die ich drauflegen kann, äh, einfach drüber gelegt. Ah, so ein Hardcase, oder? Yep. Ja, die dunkelblaue Farbe von der neuen 3DS ist wirklich sehr schön. Deswegen habe ich mir den auch rausgesucht. Aber gibt's den nicht auch als Dragon Ball Version? Ja, aber es ist schon zu spät. Nein, im GameStop haben die den noch. In Saarbrücken. Ja, aber ich komme mir nicht noch einen. Ach so, dafür ist es zu spät, meinst du? Äh, weil ich schon einen hab. Ich hab das nämlich äh, in Trier war so eine so eine Aktion gewesen, äh, wo du einfach deinen alten äh, deinen alten 3DS mitnimmst und ein Spiel deiner Wahl, den du nicht mehr brauchst. Und äh, ja, wenn du den da eintauschst, da bekommst du einen nagelneuen 3DS XL, äh, Okay, ja, nice. den ich mir raussuchen konnte. Und das war eben die dunkelblaue, die ich mir genommen habe. Also ich glaube, von all, äh, von all den Handhelds, die ich habe, ist nur einer, der ist am, der immer noch funktioniert ohne Probleme. Ach echt, Okay, bei dir? nicht ohne Probleme, aber der hat einen Wackelkontakter. Aber er Ah, funktioniert natürlich. noch tadellos. Ah, Okay. Und das ist der äh, SP. Oh, Der SP hat bei mir gefühlt über 2000 Stunden. ist noch ganz. Ja, da geht der Bildschirm noch, da gehen die Knöpfe noch, nur der L-Knopf hat ist nicht mehr so gerade so, dass er auf jeden Knopf, äh, jedes Mal, wenn ich drauf drücke, noch triggert. Das ist manchmal problematisch, wenn du die alten Spiele spielst und äh, da dir die Möglichkeit gibt zwischen groß und äh, klein, also breit und nicht breiten Bildschirm. Da kannst du bei den alten konntest da extra Hm. äh, auswählen. Ja, aber das Problem hatte ich auch mit meinem 3DS wegen der Mii-Parade, wo man ja immer, wenn gesprochen wird, mit dem Knopf oder bei Animal Crossing auch, wenn man äh, nach vorne spulen konnte mit dem L-Knopf oder dem R-Knopf, glaube ich. Der hat dann auch irgendwann angefangen, ein bisschen zu blocken. Sou, lo kënnt e bësse Story. Yay, Oh, sorry. Dat gëtt awer réischt iwwermuer erëm méi interessant, mee mir man e klengen Deel vun der Cover Quest, well mer un eng Mask kënne kommen, déi mer kéinte gebrauchen. Fir en aneren Deel. Mhm. Falls se komplett machbar ass, mee normalerweis schonn. D'Cover Quest huet nämlech puer Ausgäng, puer Endings an muss een e puer Endings och duerchspillen. Yep. Weist du se all oder? Jo natierlech. Nee, du muss Ah, cool. se alleguer weisen. Mega cool. Och och Okay. den äh, Depri man ech vläicht, mee de leschten Dag réischt. Ja, den ass net, de, net den angenehmsten. Den ass relativ traureg. Okay, da leet ja Schnappscher Schmolbrett. Äh, ech hunn zwee Päck dabei, geet dat duer? Jo, dat kéint duer, kéint eventuell duergoen. Oder et ass sou wéi an der enger Mario Kart Ronn, wou ech mech, wou ech sou krass misst laachen, dass ech mech agerullt hunn. Ah, lo geet et, Oh, ok. damn. Et ass eng Kéier, wou s mech nëmme, wou ech mech meng ech bal mute misst, well ech mech freck gelaacht hunn. Oder souguer vum Streamer, also deen en opgeholl huet, einfach komplett sou zesummegerullt hunn. An si mech einfach gemute hunn dee Moment kuerz. Bis ech eng Kéier sou geschri, no enger Ronn sou, an hues dech nach calméiert? An dono hunn ech eng Kéier bal missen ufänken. Da schalten han mei Mario Kart 7 an, gesinn ech se, oh merde keen Inkling, ah komm Yoshi. Really? Big uff. Boah, ech hun meng éischt Course gefuer a boom éischten! Easy game. Obwohl du diese Erwachsenengebräuche nicht so ganz verstehst. Bitte, ech hun nëmmen 1210. Fuck. An de Ben ass och do. Wierklech? Ah, wéi ass mat 3DS Detail? Hei ass och e klengt Easter Egg. Ben Stär. Nämlech gëtt et e Rob Moment, am ech. Kuriositéitenladen. Oh, ech, ech mengen ech hunn. Ah, ech kann lo net opschreiwen. Hei kanns du Ech halt mengen och ech hunn. Fun Facts kucken, Easter Eggs. Oh, déi cool. Mm. Dee verkeeft en net. Dat ass awer net d'Originalfaarf. Dat ass déi japanesch, oder? Ah, déi japanesch ass déi gro, oder? Nee, dat ass déi. Ech kann der d'Faarf net soen, sorry. Famicom, dach, dat doen ass déi japanesch vun der Famicom. Dat elft. Ech hunn näischt gesot. Ech hunn näischt gesot. Konnichiwa. Konnichiwa. Ohayo gozaimasu. Ich rede kein Ramen. Ich rede kein Ramen. Omelette. Watashi wa Kevin desu. Jeez. Jetzt kommt's. Genki desu ka? Hi. Genki desu. Desu ne. Äh, Ramen, Ramen, äh. Ramen, Ramen, Nintendo, Ramen. Ramen, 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 äh, Nintendo. Frühlingsrollen, äh. Hi, hi, hi. Daijobe, daijobe. Ah, Ja, kick, Nintendo. kick mol een den Daniel raus, wann ech klifft. No, you. Sony! Kawasaki! Ora, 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 ora. Genki desu. Ora, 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 ora! Omae wa mo shinderu. Arigato. Nani? Mir si grad sou krass vum Thema ofkomm. Ja, richteg Genki krass. desu, arigato. Yamero! Jame. Ech hu keng Ahnung méi wéi mer grad op dat Thema komm sinn. Ma d'Alissa huet Japanesch an den Chat geschriwwen. Ja, ech mengen do huet alles ugefaangen. Hm. Freck, Weep-Phase ass elo eriwwer. Alarm! Alarm! Jo, mee am Anfang ass es du, hm, okay, wéi soll ech op, wéi soll ech op Japanesch schwätzen? Oh, ech soen einfach Auto, d'Autosmarken. Ja, voilà. Autosmarken oder Iessensgerichter, Ramen, äh. Nico. Nico. Fleesch. Udon. Ja. Udon, ja. Dat ass top. Udon. Halt op iwwer Iessen ze schwätzen, iwwer japanescht Iessen, Mann. Sushi. Sushi. Net, ech war net, ech war net. Du sitzt ofgelies. Oh, Sake, dat wär mol eppes Guddes, Mann. Alissa, hör auf zu spoilern. Ach nee, doch, das ist ein Spoiler. Du spoilerst grad einen Part von mir. Du spoilerst grad einen Part bei mir bei Paper Mario. Onigiri! Aber eins haben wir noch nicht durchgehabt. Und zwar Kawaii. Ah. Kawaii. Okay. Chine! Oh, passend. Oh, ja, voilà. Ah, nee, ech, ech muss de Video rëmfannen, dee ech eng Kéier fonnt hat. Oh, Erënners dech nach, nein. Camille? Sou een, dee sech gefilmt huet um Spigel, wou ze seet sou, jo, sou héiert sech meng Stëmm un, engem Dag nom Ah Anime. jo, ah jo. An dann esou eng Woch, zwou Wochen an dann op Japanesch eng Kéier 3 Wochen a mega krass geschwat esou. Dat war sou gutt. Sou, sou has da vun Dag zu Dag gëtt d'Stëmm ëmmer méi, méi kawaii, méi hell Ja, an sou sou an dann méi dee hell. leschten Dag sou mega donkel. Sou mega dark and shit. Jo, well ech muss de Video mol erëmfannen. Ech kucke mol, ob ech en nach. Ah dach, hei ass en. Äh. Heiansdo froen ech mech, wéi mer eigentlech alleguerten ëmmer erëm op esou Saache kommen. Ech hunn der den Hashtag Memes um Discord gepost. Kënns du kucken. Nein! Für Splatoon bin ich immer zu haben. Ja, ich auch. Aber er cheatet. Nein, du verlierst. Wäert dat sinn. Oh, natierlech. Boah, wat eng dreckeg Land. Ah jo, ma jo. Ach so, stimmt, du musst ja nach op déi Ah, sparen. ja, du musst ja nach den, die Switch kaufen, ja. ja. Äh, auf jeden Fall, du wirst hier allgemein äh, hast du immer Leute, die gerne mal Mario Kart oder Splatoon spielen. Also, wenn du irgendwann äh, Oder Bock Smash. hast oder so. Smash! So, Nebensache. Pardon, Sian, kannst weiter schwätzen. Kannst, äh, kannst du äh, kannst ja vielleicht zu uns auf dem Discord kommen. Äh, kannst ja dann trotzdem mit den Leuten schreiben, auch wenn du vielleicht noch keine Switch hast. Wäre mal nur so eine spontane Idee. Hm. Ah. Ne, okay. Der ist noch nicht drin. Mir hu kee Dat Bot ass um kee Link. Discord. Dat ass, ja. Ech Mee hat geduecht, déi wär, déi wär eng Kéier zäitweileg dra gewiescht. E Bot? Ah, ech, Hat mer ech noch wosst nie. net, dass et De e Bot Bot op fi- YouTube gëtt. Also, Nee, mir hunn e Bot Doch, um scho scho Discord-Channel, länger. awer net um YouTube-Channel. Ech hat geduecht, Ah. mir YouTube hätten gëtt een, awer och e Bot. deen An dra jo, post. Streamlabs funktionéiert och op YouTube mëttlerweil. ah sou, okay, Mä gutt ze du wëssen. kanns de Link awer einfach hei um Server als Sofortanleitung an den Chat posten. Ja. Dat misst goen. Äh, Serv äh, Leute einladen. Und da kann ich einfach äh, Einladungslink Leute kopieren. einladen, Einladungslink kopieren, ja. Ungefähr so misst dat sinn. Solange mal lo net dat blockéiert. Aber am ersten Tag hat's ja funktioniert. Englisch ist cool. Es ist zwar blöd, Das, das kommt aufs Buch an, also welches Buch es ist. solange es n- irgendwas Interessantes ist, geht's noch. Ich muss nichts sagen zu meinen Noten im Englischen, aber ich habe trotzdem ziemlich gutes Englisch drauf. Für das, für die Noten, die ich eigentlich in der Schule hatte, war, ist mein Englisch definitiv besser als meine Punktezahl. Meine Gesamtnote hat sich, hat sich sogar durchs Abi verbessert im Englischen. Ja. Default Inner Stars. Ach, kenne ich nicht. Ja, ja, ist halt immer ein Unterschied. Äh, Deutschland, Luxemburg und Ja, andere klar, Länder, die klar. haben all- andere Präferenzen von Büchern. Das stimmt. Ah, es gibt einen Film dazu. Ja, ich glaube, ich habe sogar Daniel, noch, ich, wirklich? Ja, was? ich glaube sogar, ich habe Ah. den Film auf Französisch hier. Den habe Äh, ich irgendwann, äh, als ich bei den Kleidermännern gearbeitet habe, hat irgendjemand so eine ganze Tüte da mit äh, alten PlayStation-Spielen, Xbox-Spielen und äh, alten DVD, hatte da einfach mal daneben die, neben die Kiste hingestellt. Hab ich mitgenommen. Der Film ist kitschig. Ja, dann weißt du ja schon, was drin passiert. Dann weißt, du musst ja nur noch das, der, der, das, die Hälfte des Buches lesen. Good Es job. kommt auf den Lehrer an, ob Ah, was für siehst, Detailfragen der stellt. Ja, deshalb hab ich gesagt, er, sie braucht nur noch die Hälfte des Buches zu lesen. Ach das so, okay. okay. Entschuldigung, ich habe zur Hälfte zugehört. Also ein US-amerikanisches Filmdrama, ja, natürlich ist es kitschig. Was? Ja, Drama ist kitschig? Really? Ja. Hues du déi koreanesch mol gesinn? Holy shit. Nee. Puh. Puh. Awer wierklech, dat ass, dat ass äh, Big Uff, gell? Ech soen et. Mhm. Kim Jong-un trifft auf die Frau seines Lebens. Nummer 10. Was? Frau Nummer 10 seines Lebens. Ich hab gedacht, jetzt wären wir jetzt schon bei Playboy angekommen. Wenn du jetzt schon Frau Nummer 10 sagst. Äh, net ganz. Well äh, Frau Nummer 10 denkt nicht, denkt nicht immer an Playboy, okay, den ale Mann, den ass scho well bei äh, Fra Nummer 46. Ja, na gut, Kim Jong-un hat da nicht so viel Glück. Ja, der, der, der macht ja auch schließlich die Fotos. Sou, lo kréie mer zwee interessant Ech Items. just fir Bommestëmmung geduecht. Eemol d'Fuchsmaske, déi mer brauche fir e Quiz. An eemol normalerweis d'Eilpost, genau. Nee, dat, dat war déi éischt Mask, déi s de bei Ocarina of Time kriss, net d'Huesemask. Nee, Do Ja, war déi stëmmt. éischt. Wat ass dat dann? Wat? Keng Ahnung. Eilpost. Ah, dat ass en Item, wat een lo un d'Madame Aroma ausliwwert an da kréie mer d'Postbotenmütze. Ah. Dat ass säi leschten Optrag ier d'Welt ënnergeet. Dann trëppels de och immens lues wéi déi Postbote do an der Stad, oder? Äh, nee, also mir däerfen dann och d'Bréifkëschten opman an an der Stad gëtt et an enger Bréifkëscht en Häerz. An dat ass Krass, random, da wou dat kann man ass. scho Bréiwer erausschmuggelen. Ja, ja. Nice. Mee dat anert wär e coolen Nieweneffekt gewiescht. Bildung, Bildung ist das schönste Geschenk. Sou, ähm. Doch nicht dieses Buch, what the fuck. Ey, ich wollt philosophisch sinn, lo looss mech. Ech muss Das just halbe eppes Leben opmaachen. scheiß ins Loch und nicht daneben. Da gab es noch mehr Sprüche. Aber ich glaube, das sind, das sind der Sprüche, die sind mal wieder nicht für äh, YouTube gedacht. Oh, bei der Doppelpass sinn ech eng mega Info an, an déi Blummekiwwel ragebackt an ech sinn net méi rauskomm. Das ist doch ganz einfach. Saven an aus, äh, an aus dem Spiel raus. Ech hat net gespeichert, ech konnt alles frësch maachen. Oh wow. Merci, merci. Okay, ech hunn nach op ee Klatscher gewaart. Really? Ass e bësse spéit ukomm, sorry. Gouf vun engem, gouf, gouf vun engem, vun engem Postbote geliwwert aus, aus Zelda. Ass e Ja, bëssen ja, kann, kann ech verstoen. Seng Bréifer sinn zwar ëmmer pünktlech ukomm, mee esou séier wéi hien sech beweegt, verstinn ech firwat en ni seng Kleedung ausdeet. Dat ass vläicht just, dass ech schonn säit engem gutt gefëllten engem Dag schonn ënnerwee gewiescht, fir einfach mat Zäiten do ze sinn. Ah Mann. Bei, bei Phantom Hourglass, do huet e souguer Flilleken. Ja, Ween keine huet Ahnung. Flilleken? An de Postbot, deen huet Flilleken. Ah. Gesäit mega komesch aus. Ja, mee Da flitt e jo lues, what the fuck? Ja, Slow Motion. Weess de wéi d'Flilleke sou am Slow Motion sou rausginn an dann hops de ganze bësse sou an da fänkt e mat fléien an da an dat an déi déi Aktioun alleng dauert scho 5 Minutten bis e mol bis e ufänkt mat fléien. Dat wier et. An dann dee dee Soundeffekt wann e fortfléit. Weess de. Mach, mach mal elo Oh, déi den Theo. Quest oder wëlls de just waarden fir Sad Ending? Nee, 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 mir maachen nach zwou Quests an ech iwwerleeë grad, ob mer eng drëtt kënne maachen, mee dofir hu mer nach, feelt eis nach eppes. Moment, ech komme gläich rëm. Bist jetzt schlafen oder sagst du eine gute Nacht, weil der andere gesagt hat, er ist nur kurz weg? Hauptsache die Smileys stimmen. Du bist K.O. Du musst jetzt lesen und dann schlafen. Einschlafen. Okay, gute Nacht, danke fürs Zuschauen. Wir machen auch jo. nicht mehr so lang. Es ist jetzt nur noch so Kleinigkeiten von Quests abfegen. Tschö, tschö, hau die rein und bis zum nächsten Mal. Bis dann. Oh, tschüss. Oh, hab ich noch fast, fast verpasst. Warte mal, können wir hier schon. Nee, noch nicht. Okay, back. WB. Ja, WB. WB. Der Lisa ass lo fort. Oh. Er hat muss Schade. lesen an der Pen. Ah ja, ist och richtig. Och wanns de Beno fucks, dat mécht en net méi séier. Ech meng souguer ech am Géigendeel. An hie soll dee séierst Postbote vu ganz Termina sinn. En ass och den eenzegen. Dat ass de Ja, Problem. voilà, voilà. Mee e kritt jo elo Konkurrenz. Am nächsten Zäitzyklus huet e Konkurrenz. Da si mir de Bréifdréier. Da si mir d'Post. Stëmmt, da kënnt alles 10 Deeg éischter un. Dat ass sou wéi äh, Souguer d'Rechnung. wann s de Amazon oder Amazon Prime. Stëmmt. Huet kee vun iech dee Meme gesi mat der, mat der Post? Mat deene verschiddene Mat der Kategorien? Post. Jo, wou esou Bestellung, so jo, zum Beispill, jo, är Bestellung, déi ass iergendwou a kënnt iergendwann iergendwou un, mir kënnen iech net genau soe wann. Oder eng aner esou, jo, wéi eng Post, mir hu keng Post vun iech. An da kënnt herno esou zum Schluss Amazon Prime esou, jo, är Post läit schonn prett an ärer, an ärer Wunneng. Den Chat gesäit een deen eigentlech nach wann de Video online ass oder verschwënnt deen dann? Nee den Chat gesäit een meist nach. Ech menge mol. Nee dass de bleift oder nee dass de verschwënnt? Deen gesäit een nach, dee bleift. Hä Moment. Entweder oder an d'Äntwert ass nee. Also de Sänger moies keng Saus online, jiddweree Post pennt sténkt. souwisou. Post sténkt. Oh, meng Oueren! Dat war däitlech. Ech ka just soen, wann ech giff dat loossen. Ech hunn ech hunn d'Kopfhörer schonn op 200 Prozent stinn. Ech Deet mer héieren leed, alles gutt. deet, deet mer leed, mee d'Post sténkt. Sot mer just wann den Déng erëm do ass. Bei mir ass et rëm do. Et leeft Ja. nees. Ah, okay, dann ass gutt. Sou. Äh. Äh, stëmmt, nee, wat man ech? Ech Idiot. Mir hunn déi aner Quest gemaach. Herno man mer déi Quest nach eng Kéier, mee da gi mir perséinlech d'Eilpost of. Ah, okay. Lo, Ah, well mer jo verschidden d'Bréiftréier Endings. mat. Ja, ja, mir hunn jo dem Bréiftréier lo de Bréif iwwerreecht an de Metz bleift elo hei stoen a gëtt eis seng Mutz. Hab dat just zweemol mat där Fra geschwat an hie war ëmmer nach net baussen. Jo, mee hie bleift stoe wann s du ufänks mat schwätzen. Sou. Pscht. Voilà. We got He's it. so slow. That is impossible. A lo leeft en. Leeft elo endlech normalen Tempo oder ëmmer nach E slow-mo? leeft schnell lues. Et En leeft iwwerdreift mat e Speed bëssen. dës Kéier. Quicksilver. Sou, ähm. Lo Ech hunn gi mer d'Gefill, nach. hie leeft lo méi lues. Sorry. He's using the Ey, wrong mir hunn leg. instant d'Häerzdeel fonnt. What the fuck? Dat ass jo gutt gaang. Besser wéi geduecht. Besser Nice. wéi geduecht. Mat den Häerze geet am Fong och scho gutt virun. 9 Stéck hu mer bis elo. Jo, Ass et sinn maximum ëmmer erëm 10 20? 20 ëmmer. Also déi eenzeg Fäll wou et Nee, méi Breath of the ass. Wild net. Mee Breath of the Wild war speziell. Breath of the Wild konns de mat 3 Liewen trotzdem 20 Liewen hunn. Du hues einfach am Ufank alles an d'Stamina geklaakt an dono hues de just nach gekuckt, wann s de iwwerhaapt eppes ze vill has, hues dat an d'Häerz era geklaakt. Well du konns de Rescht iwwer d'Iessen der op 20 Häerz erop pushen. Jo, dat stëmmt. Stamina konns de zwar och, awer dat wor, do hues de aner Saache gebraucht. D'Häerzer wore méi einfach mm. ze pushe wéi d'Stamina. Well d'Stamina hues de eng Kéier verbraucht, da wor se och verbraucht. Jo. Jo, ech hu meng Stamina och als éischt erhéicht. Hunn ech iergendwéi méi logesch empfonnt. Als méi logesch empfonnt. Full Charge! Do ass en. Sou, lo gëtt et e klengt Quiz, lo kënnt der matroden. Dir stellt eis lo meng ech 10 Froen vun 30 Varianten. An déi sinn net ohne. Also verschiddener Déi sinn. sinn richteg nerveg. Beantworte dies. Wähle eine deiner drei Antworten. Wie heißt der Bürgermeister von Unruhstadt? Dottor, géif ech soen. Wat sot dir? Moment, ähm. Ja, mir hunn d'Äntwert nach net. Ah, elo hunn ech, gesinn ech et. Äh, oh freck. Babur, Kagur oder Dottor? Oh, ech soe mol Kasch, Babur. Sou. Okay. An da muss ech leider dem Eric komplett vertrauen, well dat weess ech guer net. Äh, An du Cyan? Ech géif soen C, Kagur wéi C, Cyan oder wéi? Nee, vergiess et. Okay, also Dottor Das denkt misst normalerweis mich richteg so sinn. un en Frigo. Un e Frigo. Bon, Dotor ass richteg. Nice. Wie viele Briefkästen gibt es in Unruhstadt? 4, 5, 6. Oh, freck. War mol, et gëtt een beim. Hier? Ee virum Kafei sengem Haus, een beim Hotel bei der Mëllechbar, sinn der zwee. Beim Agang? Sot net Agang, well ween Agang? Naja, ja. Also, Äh, ähm. ma do wou s de d'Häerzdeel geholl hues. Ah, dat ass uewen, zwee an deem Beräich. Dann hu mer dee beim Kafei sengem Haus. Ah, bei der, bei der Auer selwer steet nach e Bréifkëscht. 4. Missten der 4 si, jo. Seet jidderee 4? Moment, ech iwwer, ech sinn nach net mol ganz sécher. Ech iwwerleeën och grad. Daniel enthält Ech sech. sinn, Wou sinn déi? wou, jo, nee, do hal ech mech eraus, ech weess et net. Ech wëll elo net d'Schold drun herno sinn, deen eng falsch Äntwert gëtt. Kriss sou oder sou d'Schold drun. Jo, dofir äntweren ech einfach net. Da komme mer wéinstens virun an ech kréien awer Schold. Maja. Also, mir hunn Ech beim géif och so. Buergermeeschter, Buergermeeschter, Kafei, Tower, Tower. Ok, do wou mer d'Häerzdeel kruten. Dann ass an deem Beräich, ass do nach eng Bréifkëscht? Jo, ënne beim Déngen, beim Schützengraben. Et sinn der dann 5. 5, Et sinn der 5. 5. Yes! Zu welchem Volk gehört Mikau? Ah, d'Sora. Ja. Wëll nach ee roden, Sora. Deko, Goronen oder Sora? Nee, nee, Sora. Nee, dat ass eindeuteg. Dat ass zwar schon e Spoiler, mee screw Ja. it, Ja, schon, jo. mir si Boss. Welchen Namen gibt dir Romani, das Mädchen auf der Ranch? Grashüpfer. Grashüpfer, yay! Welche Waffe setzt Romani, das Mädchen auf der Ranch, während des Trainings ein? Ah, ihr wisst, wen d'Waifu ass, Bogen. An do hu mer eise Präis, en Häerzdeel! An lo kann mer de ganze Spaass nach eng Kéier man. Sou, deen ass och ofgeschloss. Dee gesi mer och ni méi. Jo, deen huet just eng Kéier hei, hei hues de schwéier Froen, lo geet weider. Genau. Ah jo, an jo dach, mir si fäerdeg fir haut. Lo musse mer d'Zäit nach eng Kéier zeréckspullen. Well mol, dann kënne mer dat, nee mir kënnen dat nach net man, nee ok, mir man elo d'Kafer-Quest nach eng Kéier, just dass mer dës Kéier d'Eilpost perséinlech laanscht bréngen, well dann kréie mer vun der Madame Aurora och iergendeppes, mee ech weess net méi wat. Muss se kucken. Mee ech weisen iech lo nach eppes. An zwar d'Anju, wat se jo entschloss huet op de Kafei ze waarde bis zum Schluss. Problem ass, de Kafei ass am Gaang seng Mask, seng Hochzäitsmask rëm ze gewannen, mee vue que dass mir net do sinn, ass en an an engem Prisong agespaart ginn, well mir hie misst zu zwee eng Dier opman. An dat krut en alleng halt net hin. Mee dat gesi mer alles ja. nach. Ja, an doduerch kënnt de Kafei net. An d'Anjo sëtzt hei a waart a waart a waart. Hei ass souguer d'Hochzäitskleed, well déi zwee sollten eigentlech sech Oh. bestueden haut. Mee de Kafei ass halt verschwonnen, well en, iwwerens hei ass Su, Suen, well en an e Kand verwandelt ginn ass vum Horrorkit an en schummt sech sech ze weisen. Du kanns hei awer nach d'Këscht opman. An nach eng Kéier Suen oftaxen. Jo, hatt sëtzt lo hei an. Hatt sëtzt lo do an du klaus em d'Suen. Jo, bah, d'Welt geet souwisou ënner. Op Et brauch et souwisou net méi. Mee op jiddefalls bleift hatt lo hei sëtzen. A wann ee lo nach méi spéit kënnt, dann fänkt et souguer u mat kräischen, also richteg traureg. An hatt waart do einfach. Dat ass déi sad Story. Sou, a mir sinn am Fong fir haut fäerdeg. Mir ginn op d'Bank an da spulle mer d'Zäit erëm zeréck. Lo gi mer bei d'Bank nach eng Kéier d'Suen, déi mer ofkasséiert hu vun de Plaze wou mer et geklaut hunn. Majo. Déi Suen, déi d'Ehe finanzéiere sollten. D'Hochzäitsrees. D'Hochzäitsrees, ja. Rip Hochzäitsrees. Voilà. An do kann man de ganze Spaß nach enker man. Lo ass Zäit fir Ronn 2. Mee dës Kéier kënne mer all déi ganz Post eigentlech selwer maachen, wa mer wéilten. Ah, mir si méi schnell fäerdeg wéi dat mam Bréifdréier elo. Oh Wunder. Alles ass méi séier wéi dat mam Bréifdréier. Mm. Déi wou net jiddwereen op dems méi lues gëtt wéi de Bréifdréier. Et gëtt just eng Quest déi ass méi nerveg wéi déi Quest do. Dat ass d'Fräschequest. Ah jo, dat gëtt nach sackeg, mee bon, dat kréie mer och hin. Jo, Den Jippelcher war awer witzeg. D'Jippelcher, jo, dat ass och eng angenehm Quest. Dat ass näischt Schwéieres, léisst sech relativ séier maachen. Ah, ech hunn d'Vill schonn, wou den Eric sech opgereegt huet, dass se nach 10 Joer brauche bis se erwuesse ginn. Ah jo, mee come on, den Troll. Jo, den leschten Trollschippelchen. Rapp of. Mm. Ah lol, déi Kéi hir Käpp wackele wann een do widder rennt. Ah, cool. Dat ass och by the way och eng Fro. Si froen tatsächlech wéi vill Kéi an der Stad sinn. Déi kleng Kéi do, dat ass esou eng krank Fro. Ech mengen et sinn der 10, oder? Et war iergendwéi an deem Dréi. Ech loossen et mol eng Kéier séier duerchchecken, ne? 10. Sinn et 10? Jo. Okay. How many tiny cow figurines are there in Clock Town? Äntwert 10. Hm. De Schlüssel ass fir déi Quest net sou wichteg, mee dir wësst jo, Suen. Mhm. Here comes the money! Den Framensch kuckt och zimmlech ugestrengt un. Esou, hm, wéi soll ech meng Performance maachen? Dat ass e wichtegt Thema. Jo, mee alles, also esou schwéier gesäit dat net aus, wat déi maachen. Oh, dies. Ah, de Postbote. Da méi séier wéi virdrun. Komm, géi! Du muss schaffen, du muss nach Bréiwer ageheien. Net schwätzen, merci. Nee, ech wëll net mat der schwätzen. Géi weider. Du bass ze lues. Kënnt och geschwënn de Zelda rëm fir d'Zëmmer. Mee am Fong ass all dat heite wat geschitt, also am Fong alles wär ouni déi Saach mam Horrorkit, wär dat heiten alles ausserhalb vun der Geschicht wou de Link net géif liewen, wéi alles verlaf wär hei. Well wär de Link net komm gewiescht, wär och de Horrorkit net komm. Yes. Mä bon, dann wären och natierlech all déi gutt Saachen do elo net geschitt. Dat ass gutt a schlecht gläichzäiteg. It's the horror. Mir elo 1000 Suen. Ah, mir hunn 1000 Suen! Nice. Mir kréien, wow, mir kréien Zënsen nëmmen. Ech hu gemengt dofir géif ee méi Nee, bei kréien. 5000 kréie mer d'Häerzdeel wahrscheinlech. Hm, oh freck. Also nach 4 mol Das, souvill Suen asammelen. dat ass jo nach e gutt Stéck dann. Dat ass nach e gutt Stéck. Jo, dowéinst gëtt halt herno esou gekuckt, ok, do kréien ech 100, do kréien ech 100, do kréien ech 100. Dass de all Kéiers, oder wéi ech et halt am léifsten man, ëmmer bei dee Kueb ginn, killen, akasséieren, nees dohinner ginn, killen. Well e jo ëmmer erëm respawnt, wann s du an eng nei Screen gees. Ass fannen ech bal déi séierst Method. Wësst der wat nach méi traureg ass? Wësst der wou d'Anjo den zweeten Dag higeet? Ech mengen do hat ech eng Kéier Video zou gesinn, mee erziel mol. Ma dir wësst jo wou de Café elo gewunnt wunnt ne? Mhm. Ma d'Anjo hatt huet halt den zweeten Dag Congé an hatt geet halt dann do op déi Bänk sëtzen wou dee Museker sëtzt. Ja, An do stëmmt. kräischt hatt halt. An am Fong sinn se déck no beieneen. Mega sad, gell? Oh. Ëmmerhin, dat ass jo deen Typ, deen och schliisslech Song of Storms ofgespillt huet. Mhm. Ass och ee vun den beschte Lidder aus dem ganze Zelda-Universum. Et si vill Lidder, déi gutt sinn. Sou wéi d'Hyrule Field Musek ass och gutt. Dat souwisou. Dat ass halt e Klassiker. Mm, dat stëmmt. Nur für Angestellte. Dees d'Mask un, ech si lo agestallt. Op wat bass du agestallt? Äh, wat bass du? Der neie Kach? Däin Numm ass Kafei. Fuck! Ja. Gutt, dass net iwwer dech fale kann. Awer hatt kann gutt pushen, ouni dass de Link seng Féiss muss hiewe méi. Mann, déi ginn all guer esou lues an deem Spill. Oh, ëmmerhin nach ëmmer méi séier wéi de Postbot. Dat stëmmt. Ih, do ass en Insekt. Dat ass, dat ass wierklech eng Leeschtung, esou lues ze sinn. Moment. Do hat ech eng Kéier e Fall gehat, wou gesot gouf. Hien huet gesot, e geet just joggen ëm de Block. Ech hu mer esou geduecht, ok, ass an 10 Minutten zréck. Mhm. Ech sutz do an ech wor am véierte Kapitel vum Paper Mario, wou e rëmkomm ass. Dat ass den typesche Paper Mario Humor. En ass iwwer zwou Stonne fort gewiescht, fir ëm de Block ze lafen. Ech hunn. Looss mech roden, et war net grad e grousse Block. Nee, nee. Wou kann, wou kann ech e passend Beispill maachen, wou der kennt? Wësst der, wou dat, wou d'Adem an der Stad ass? Ja. Ja. Wësst der, wou d'Gare ass? Ah, da mellt den Daniel sech rëm. Nee! Ja. Weess ech och, jo. Déi zwou Plazen rechen ongeféier d'Halschent vun där Streck ass do ëm de Block gewiescht. An dofir huet hien zwou Stonne gebraucht. Putain. Wéi lues ass hie gejoggt? Ass e sou séier gelaf wéi deen een, oh aus wéi engem Komödie wor dat scho méi, wou deen ee mega breede wor, keng Ahnung wéi et. Keng Ahnung. Sou, de Bréif ass agehäit. Da sprange mer elo op 3 Auer. A lo reent et rëm. Jo, de Witz derbäi ass, ëmmer wann et reent, kënnt Song of Storms. Dann misst normalerweis den Typ do stinn an dat Lidd spillen. Gëtt souguer en Text dovunner. Jo? Mhm. Also et huet sech eng Kéier beschäftegt dovunner Lyrics opzeschreiwen. Mm, awer awer net déi äh, wéi äh, wéi heescht dat? Äh, Songs äh, which Texas you never knew oder wéi heescht dee deen Dingens? Nee, nee, en huet dat selwer gemaach. Net dovun, ah okay. En huet wierklech Turn around, turn around to the glory sound. An de Rescht vum Text hunn ech leider vergiess, well ech deen ni laang genuch gelauschtert hunn. Passt. Rullt se sech ëm d'Batman. Jo, muss sech jo schon aggravéieren. Here was Link. Entweder de Geron ass sou knaschteg oder d'Bett ass sou stëbseg. Esou, ech muss mech korrigéieren. Hei wor de Zelda. De der Zelda. Muer gëtt et nerveg, muer kënnt eng schrecklech Welt. Oh, et kënnt d'Waasserwelt. Hm. Oh, rip. Wüst? Nee, Nee, d'Wüst ass d'Waasserwelt. chill. D'Wüst, Waasser, okay. d'Wüst ass wahnsinneg geil. Wüst ass interessant allgemeng. Mhm. D'Basis, wéi et opgebaut ass. Waasser kann ech mech guer näischt méi drun erënneren, ausser esou, oh, do muss ech dee befreien, fäerdeg. Dat ass vill, ne? Bei der wor eng creepy Mask am Hannergrond stoen, hänken, wéi och ëmmer. Du hues e bëssen déi falsch Moderatioun gehat. By the way, déi dee Bandit, dee mer déi éischt Nuecht festgeholl hunn, wa mer dee géifen dës Kéier festhuelen an hei déi Quest man, da géif näischt geschéien, well de Bandit ni an säi Versteck kënnt mat den geklaute Saachen. Jep. Ja, du kanns ni beides gläichzäiteg maachen. Jo, dat heescht du muss d'Bom iwwerfale loosse wann s d'Kafei Quest wëlls man. Respektiv du spuers einfach virun. Mir mussen de Bandit och nach eng Kéier fänken, well mir brauchen nach eng Mask. Mee wéi gesot, mir brauchen Geld fir déi Mask, dofir kënne mer se elo nach net kréien. Sou. Da soe mer dem Rob nach gutt Nuecht. An da ass iergendeen Disconnect. Ja, dat war kuerz Capture Card. Gutt Nuecht, Rob. Et ass just Capture Card. De wichtegste Ganz Punkt normal. fir ze connecten. Ja, nee, dat war einfach ganz kuerz, also do ass kee Bild fortgaangen oder sou. Ja. Sou, lo den Unhänger fir d'Anju. Kanns de deen dem Anju egal wou ginn, oder? Am Hotel. Hatt, mëttes ass hatt nämlech zréck an der Receptioun. Esou. Nëmme moies ass hatt am Congé an geet op déi Plaz do. Ech froe mech wat fir e Massaker wär wann s de alleguerten Sou, hatt déi déi weess hei wären Bescheed. hitte kéints. Uff. Dat wier witzeg. Nee nee, mir fänken, denkt einfach nëmmen un d'Logik vun Undertale. Wou wou s de maache kanns wat s de wëlls. Ah jo. Da kënnt wierklech en Dark Link. Mhm. Du kanns einfach zrëckspullen, dann ass jo näischt geschitt. Ausser d'Erfahrung, déi de Link gedroe huet. Stëmmt. Sou. Sou Click Adventures sinn och béis, wou s de kanns alles mat allem sou kombinéieren an dann iergendwelch Kommentarer kommen. Denken zum Beispill grad un Edna bricht aus, bricht aus, kennt der dee vun iech? Ja. Dat ass mega cool. Du kanns wierklech alles mat allem kombinéieren an da gëtt dat ëmmer sou, also dat Meedche wat s de spills gëtt dann ëmmer zu allem sou Kommentar of. Sou, do ass d'Eilpost. De Sakon ass de Bandit, mee Ikana ka mer net hin. Also hei ka mer d'Quest net weiterman. De Sakon, Moment, ass deen aus Naruto fortgelaf? Kënnt dat bei Dragon Ball Z vir? Nee, nee. Dat ass de One Punch Man. Bon, ech maache mech zwar elo hei ewech. Yes. Schéngt nun immens Okay. midd ze ginn. Merci fir d'Derbäi sinn awer. Jo, Merci, dass du dech dann. iwwerriede gelooss hues, Daniel. Wat? Merci, dass du dech iwwerriede gelooss hues. Jo, jo, ass gär geschitt. Jo, et war awer méi flott, wéi ech geduecht hat. Jo, je méi Leit et sinn, desto méi spontan Iddie kriss de. Et ass sou. Bon, ok. Bon, da gutt Nuecht, he. Jo, gutt Ja, Nuecht. Nuecht. Ah, Jakon heescht dee bei Dragon Ball Z, wou ech gemengt hunn. Net Sakon. Sakon ass nämlech aus Naruto gewiescht, ee vun de 4, déi de Sasuke entféiert hunn. Ja, ja, stëmmt. Jo, mee bei Dragon Ball Z, deen heescht Jakon mat engem Ah ja, Y. Chateau Romani kréie mer vun hir. Dat ass meng Ah. Online-Fläsch, oder? Äh, jo, ech mengen. An ech drénken se direkt, well éischtens, mir brauchen se souwisou net, an zweetens, mir brauchen se souwisou net. Mee sou kann ech iech mol weisen, wat dat fir eng Mëllech ass. Déi kascht 200 Rubine, wann déi ausgeliwwert gëtt an an der Bar ze kafe gëtt. Pas mal. Pas mal. Ähm, ech kucke gläich, dat misst awer, jo, ass och eng nei Fläsch. Wa mer déi lo drénken, gëtt eis Anzeig blo. A mir kënnen esou vill zaubere wéi mer wëllen. Jo gutt, mir hu keng Feiler, mee d'Auge der Wahrheit zum Beispill, Dir gesitt, déi Bar déi geet net méi erof. Wow, krass. Oh yes. Wat mir elo nach man, mir kucke lo nach bei de Schwäert-Dojo ran, well do gëtt nach eppes Witzeges ze gesi wann de Weltennergang ass. Dorunner kann ech mech net och okay, ech hunn einfach ze vill vu Majora's Mask, well ech ze vill aner Spiller am Kapp hunn. A well ech d'Spill selwer net méi hunn. Also net méi hunn, ech hunn beim Kolleg duerchgespillt. Wéi verschidden aner Spiller. Nintendo 64 oder och um 3DS? Äh, Nintendo 64. Ah, okay. Sou. Muss bis bei de Weltennergang kommen. Da gi mer och Dungeon enke kucken. Ech mengen da kräischt et och. Dann ass et sad. Very sad. Äh, spulle mer mol op 12 Auer. Sou, de Countdown leeft. A wa mer elo hei eraginn, ass de Schwertmeister net méi do an um Schëld steet, Bin auf Urlaub, bitte suchen Sie auf keinen Fall nach mir. Well d'Sa Schiss krut a weess wou et sech verstoppt, hei hannen an deem geheime Raum. Ich habe solche Angst, ich werde damit nicht fertig, ich will nicht sterben. Ja. An hei gëtt nach déck vill Suen. Häuschen Elend. Häuschen Elend. Voilà, dat ass eisen Strongman vun der Stad. Mhm. Um Dag vum Weltennergang. Sou sinn se. Lo gi Jo, mer mee nach et sinn Dungeon meeschtens kucken. déi, déi vill, déi, déi vill Mus Muskelen hunn a sou, déi ginn herno kleng bäi, wann wierklech Stressituatioune sinn. Jo, warscheinlech wann ee sech dann op seng kierperlech Stäerkt verléisst an an eng Situatioun geréit, wou ee mat där Stäerkt net weider kënnt, da verzweifelt ee scho mol. Ëmmer Sou. dertëschent späicheren. Ëmmer Always. dertëschent späicheren. An och kee Schëld liese, please. Merci. An am beschten net widder d'Dier knuppen. Ganz, by the way, d'ganz Famill ass op der Romani Ranch virum Weltennergang geflücht, just d'Anjo ass hei bliwwen. Oh. Da stierft déi ganz alleng. Mhm. Ok, et schéint net méi ze kräischen. Dach, normalerweis mécht et dat awer nach. Haaptsaach nach eng Kéier 100 Rubine klauen. Majo. Vläicht kräischt et elo, wann d'Rubine fort sinn. Bon, op jiddefalls iergendwann fänkt et u mat kräischen. Jo, vläicht spull nach e bësse méi no vir. Lo gi mer awer e bësse risky, hä? Nee, dat ass kee Stress. Du weess, dass de net am Gebai kanns no Ah vir jo, spullen. stëmmt. Ups. Ech hunn elo just well se Stéieren hunn, dass de d'Musek no vir gespillt hues. Du kanns jo ëmmer nach alles ofliwweren an dann nach en Game Over, falls se géif kommen. Bombere bleiwen zwar och an der Stad. Jo. Bomber! Bomberman. Bomberman vu Smash. Na. Ja, ech weess, gëtt eng Figur. Helfer Trophäe. Ja, anscheinend ass et Stronk am 3DS-Deel. Gutt, dann halt net. Op jeden Fall ass et ganz, ganz vill traureg. Oder nee, kuck vläicht iwwert de Spalt. Äh, jo, mee do gesi mer jo net ran, oder? Dach, du kanns normalerweis raluussen. Ass mer nach sou spontan do Mee als. do, do steet nëmmen eppes, mee ech mengen, et kann een net richteg duerchkucken. Dat ass mol Mee kee ech. Spalt, lel. Dat ass nëmmen Tapéit, Hm. déi of ass. Okay. Am Fong Gewicht. soll mer nach. En Trip op d'Romani Ranch man. Jo, jo, wieso net? Natierlech als éischt d'Suen ofbankéieren an ofspäicheren. Okay. Naja, dat kanns du nach kuerz virdru maachen. Jo, aber Gym der Zeit kann man sowieso iwwerall spillen, also dat ass nach net sou de Problem. Jo stëmmt, de Banquier bleift och bis déi lescht Minutt. Vläicht kritt en nach e puer Suren. Dee kritt souguer de Mound als éischt op de Kapp geknallt. Deen ass, deen ass, déi Persoun ass wierklech déi éischt Persoun déi eppes kritt. Ech mengen all Dausender kréien ech, kréie mer elo 10, 5 Prozent oder sou. 0,5 Prozent. Wow. Jo, mir hunn 1000 Kristaller erageliwwert. An mir krute 5 Rubiner. Vun der Rechnung hier ass dat 0,5 Prozent. Jo. Déi meescht sinn heihinner geflücht, well se mengen halt nëmmen d'Stad ass bedrot an net net d'ganz Welt. Ech mengen déi sëtzen alleguer heibannen. Ok, do komme mer net méi ran. Ah nee, ok, anscheinend kann een se net kucke goen. Mee ech weess, dass d'Rollstullfra zum Beispill an deem Haus do sëtzt. Vill anerer sinn och hei iergendwou. De Postbote kann een och am Termina Field nach gesinn an iergendwann verschwënnt en einfach während e leeft. Ah kuck, wat eng Vakanzefoto, Mann. Vakanzefoto vum Mound. Moment, ech mengen do ass e Kanns du als Thumbnail huelen, ne? Als Thumbnail, Mann. Ech mengen en huet do Spläiter am Zant, kann een en fotograféieren? Et war sou an engem Zant, du gesäit, mengt gesäit sou aus wéi wann do sou e Stéck raushänkt. Ihh. Huet vun der enger Vue halt sou ausgesinn. Also leschte Snack geholl op der et rofkraacht. Wat seet hien nach? Der Weg ist nun wieder frei. Dat ass seng eenzeg Wow. Suerg. A wat soen eigentlech d'Gorman-Bridder? Ech war nach ni bei déi beim Weltënnergang. Jo, virun allem de Witz derbäi ass, Ah, déi hien si huet guer sech net méi do. Okay. hien huet sech vun enger Plaz op déi aner eriwwergezunn. Iert wou e fäerdeg wor mam Schaffe wor e lénks, dono net méi. Bon, leschten Deel fir haut, mir gi lo d'Grand Bay nach e bëssen ukucken, First Impression man. An da muer geet et do weiter. Ah meng schéin Foto vum Mound gëtt och gelöscht rip. Nein. Ech mengen du kanns herno och deng Fläsche sortéieren, oder bleift dat sou? Ech ka meng Fläsche sortéieren. D'Inventar kanns de gestalte wéi s de wëlls. Hm, well halt déi eng Fläschen relativ wäit hanne gestallt goufen. Jo, dat ass halt do Huet wou dat jo grad grad Plaz gestéiert. ass. Jo, mech stéiert dat am Fong och ëmmer, gell. Ech raumen dat och normal aus. Fläsche si bei mir am Fong ëmmer hei ënnen, bis op eng, déi net do rapasst. Oder zwou. An by the way, dat ass och nach eppes Witzeges, nämlech ginn et hei Star Fox Masken och. Ja? Mhm. Ja. Du hues jo am Fong schon de Slippy hu mer jo schon. Mir hunn de Fox, de Falco, de Slippy an de Peppy. An de Pig-Déngens, ech weess awer net wéi deen heescht. De Pigma. Pigma, ja. Deen ass net schwéier. Hei, De Fox, Wolf feelt. Peppy, de Slippy, de Falco. An den Pigma. Pigma. Fréier woren déi an enger Rei, also hei kann een d'Maske jo sortéiere wéi ee wëll, mee fréier hat all Mask seng fest Plaz a vun do kënnt dat Easter Egg, well do war et Fox, Falco, Peppy, Slippy, Pigma. Déi cool. Einfach e kleng Fun Fact. Sou, wat mir lo nach man ass Grand Bay besichen. Peppy, long time no see! Du Bär. Du Bauer! Haaptsaach du mat dat gläich. Autsch, meng Oueren. Vielen Dank. Sou, mir brauchen Epona fir do riwwer ze sprangen. Ja, mam Goron bis du hinner goen an so okay Goron ech brauch lo net lo brauch ech Epona an da päifs de réischt wann s de schonn do bass. A X Y A X Y Moment dat doten erënnert mech bal un déi Combo déi et am Rückkehr des Königs fir de Gamecube gouf. Do gouf et eng Combo déi huet AXR oder YYEXY geheescht. Dat woren sou ze Comboen halt déi sou woren. Okay. Do hues de halt sou A wor den éischten Ugrëff gewicht, X hues de op de Buedel geheit a mat R hues de en dann direkt gekillt wann en um Buedel lung. Nice. An du kunns du fancy Custom Combos bréngen. Déi woren och ganz witzeg. Voilà, a mir sinn an der Grand Bay. Grand Bay. Op der Smash Bros Stage, by the way. Ah jo, stëmmt. Hei kënnt déi hier. D'Schildkröt selwer, déi gesi mer och nach muer. Mee déi ass just halt de Moment nach net do. Wou ech d'éischt Kéier Smash Bros Melee gespillt hunn, do hat ech nach keen vun deene Zelda-Deeler gespillt, do hunn ech einfach iwwerhaapt näischt dovunner kannt. Jo, ech hunn d'Zelda-Deeler gespillt, awer d'Saach wor, ech konnt mech un dee vun Majora's Mask net méi erënneren. Ah jo, ass jo bal Well dat ech, ech selwecht hunn dann. Melee schonn duerchgehat an dono hunn ech iergendwann, vill méi spéit, hunn ech dann iergendwann Majora's Mask beim Kolleg duerchgespillt. Mhm. Mä bon, dat si lo 17 Joer hier oder sou, wou ech d'Spill als lescht ugepak hat. 17? Jo, kéint hinhauen. Ech misst eigentlech sou simultan hei mat der N64 matspillen. Jo bon, wann s de genau weess wat s de wéi wëlls maachen, da kanns de theoretesch gesinn och vill méi an engem Dag rakréien. Ladies and Gentlemen, mir sinn um Zil. Yay! D'Statue ass aktivéiert, dat heescht mir kënnen eis elo ëmmer heihinner teleportéieren. Hei gëtt et nach vill ze man. Ganz vill. Ah, an vill nerveg Questen, ech haassen et elo schonn. Yes! Positiv denken. Yes, yes, mir packen dat schonn iergendwéi. Mee et gëtt nerveg, hin an Voilà. hier, schwamme, Waasser, rop, rof, d'Steierung ass fir ze katzen am Schwammen. An ähm, Och mam, mam, jo. och mam Sora, jo. Jo, Sora, genau. Ähm, jo. Mee dat alles muer mat weitere Quests. Muer gi mer eis déi zwee lescht Fläsche sichen, plus quasi Bal all Mask. Ja, dat sinn just D'Spannenhaiser maache mer muer. déi nach feelen dann. An dat wor et. Jo. Ja, et Gutt. si meng just nach 3, 4 Masken oder sou déi herno feelen, wa mer de Kapitel 3 fäerdeg hunn. Gutt, dann soen ech Merci fir d'Nokucken an Merci un Äerch zwee fir vun 3 Ufank un fir derbäi den ze sinn. drëtten deen nach fort wor, dee scho well fort ass. Jo, dem, jo genau, dem Chipsy Jo, soe mer natierlech och Chipsy, Merci. jo. Och Merci un Jo, d'Alyssa. Merci och. Jo, Ech hoffen kee et war awer Problem. ganz funny. An villäicht sidd der jo muer och rëm derbäi. Variéiert wéi et bei mir viru geet. Yes. Jo, Allez. ech muss och kucken. Jo, war cool. Jo, jee nodeem wéi séier et op der anerer Plaz fäerdeg ass, sinn ech vläicht zur Zäit do, aneschters méi spéit. Ok, majo da wënschen ech jidderengem eng gutt Nuecht a bis dann. Bis dann Jo, an bis ciao. dann, Äddi.